i o le fua. Ina ia tātou o se whai whātasi ei wha mole lava. Whaafonga le mailanga o le ola le malu. Ia le la tau mwhai atu i le. Ele umi le intro wha mole lui al fua. E nā le lua ia tuma to ina lea o swa ilo le vigal fua. Ia, te sauna. Slow low ta ina pe alua ile mea. Ia, leo. Bak. Pese na family mona ni fua malol pese se lau tol val ya ta tu le si pese le au mai ele fua ton a fio mai male ya konto ina ya ona panga solo to ilole ai manu ya tele la volta po inga yo foile te inga ta ma se lo fina luenga Se roia tu le poiole au fia i le kai au lo molei fu mai e o tatu ainga fa tua i le tua sa mo tas moia da tatu ta fo ya tu le tua
riso ia te tātou. Ai aua nei toi tāu fia o tau I le amo le polonga. Ua mamaru le mea nei. Aua ua tau nuku lava lau fionga le alie. Se mea iai se toa lua po se toa tolu I lau suafa. E iai whatasi ma lau fio. O mātou la ngona ina lo mamaru ma lau paia. Ai pangalea. Mātou lava o te ngata whatau waa ma le ato atua. Le ala leo mātou moai puru nau nau ina ai. Le fisoa soania lo nganga na te wha malama I o mātou te ngata. Na ia mātou a watu ai nei tāpua inga I le nganga ma le wha maoni. Ia I watu I le vi inga o lo suafa. Mātou whatonga mamate le ala I lo suafa Yesu. Amen. Na le lalo. Leri ele tuae le whai mea mwhai. Au ngā ruenga ele lei mātou te ofo ai. Eo mai atu no vi I ate oe. Le pese le whakasā, numero 5, tātou te pepese ai. 5 le vi ingo le tua, tātou te pepese ai.
Si leo le faitau le fai po se fulu ma le tolu. Si e whangata mai le fai po e loa se fulu ma le ono. Ka le tia mata po e lima. Se faitau wina le fai po mua. Si leo le faitau le fai po se fulu ma le tolu. Se iau le fai ungo le mata po e lima. Whaafonga ia, whawhionga pa ia, alo tātou utua. O le nei, iau tautu mau, i le saulo tonga, ua whaasaulo to mai ai ke riso ia te i tātou. Ai aua nei toi tau fia o tau i le amo o le polonga. A wale au soe, o wala wina o tau i le saulo tonga. Tau lava ina nei a vea le saulo tonga, maava noa mo le tino. A iau tau au auna le tasi, i le alofa. Wawa ato ato le tu la fono malava i le upo e tasi. O le nei, i e alofa atu i le lua te tua oi. Ia pei o oe lava i a te oi. Ai a whai tō te whei tai. Ma whi ai nai, i o tō ina nei wha umatia o tō i a te o tō. O te whai atu, i o tō sāwa vali i la le anganga. Ona le whaia lea e o tō. O le tuina nau o le tino. A wā o le tino o tuina nau lea e te te atu i le anganga. O tuina nau fo i le anganga e te te atu i le tino. Fo te nai fo ia mea. O le mea lea tō te le whai ei. Mea tō te loto i ei. Ai a whai e taitaina o tau i le anganga. O le nofo o tau i le tūla fono. O i loa tino fo inga aluenga le tino, o mea whape nei, o le whaita anga, o le ame o le anga, o le mata itu, o le ifo itu pua, o le whaitonga fiti, whaatau la itu, o le whiita ngai, o le whemisai, o le losi vale, o le lotoa, o le whinau vale, o le whevaya inga, o māsenga, o le mataua, o le onanga, o le pōula, ma mea whapena, o te mua i tau watu nei ia te outou. Pei ona au whai atu ana mua. O e whai a mea whapena, e le whai le mālo o le atua mo lātou tofi. A o le fua o le anganga o le alofa, o le oli, o le file mu, o le onosai, o le mata alofa, o le anga le lei, o le whamaoni, o le anga malu, ma le a miu mama. E le whātua la whono ina mea whapena. A o eo ia ke riso, whāsāta warina e i la tau le tinu. Ma ona manao, ma ona tu ina nau. A whai o tau wola i le anganga, i tātou sāwa vali fōi i le anganga. A ona i a vea i tātou ma e mita vali. Aua na i whelu iai. Aua na i whelosia. E whamanui tele mai le atua. I le whaita wina. Ma le whalongolongo i ana awhionga pa ia. Ma ia tū mautu pēa ia te ia. Le vinga nei masu se ia o le whāwa vaulawa. Amen. O le atātou pe pese i le atua. I le pese se lau se fulu ma le lua.
tātou maha, tātou I whumatara. I owa aue rea tu pa ia, le tua le tamā le alo, ma le ngangsa. E owa le tua o Sapaota o le pa ia oe o Israelu. E owa saloma o oe o le tua o lo mātou file mu. E owa I rai o oe o le tua na au maile ne ia wanoa. Whai ai ona mātou whātasia I le nei asu fōu. E fō ina e whapopo I aso lo mātou wola. Mātou te tai, e u whainga ruenga ngā rurue. Ta māmati nā, te au lava I siau pito I titi. Mātou o mai lava ma le nganga whiawhia, ma le loto whaftai. Se sula lo rofa ma lo ang le lei mfasanga e o mātou mata whare nganga. E mo mori atu le tauranga o le vi inga, o le whaftai, mo le whamanu ia te oero mātou tua manu malo. O le atua na e te pena awanoa le lei, whai e ono poto lau whanau. I se whamoe moe e tā ua, mātou te toi tō mānatu ai lo walofa na e a fua ai le ola, sao loto, mō lo atunu o sa moa moana tangata. Whaftai le atua, ono le awanoa umwhai fui ono mātou whatasi manisi o mātou usu, tua whawhine, nai whanau. Ta māmati nā mātou te vala I le teile wasu. E o se awanoa umwhai ono mātou whiofofta I le lofa oe lo mātou utu. Whaftai te le lava I lo wanga le lei. Whaftai au whamunu yanga I lo mātou wola I so se awala. E mai se o le ola tului ma le malosi o e fua ina ia I mātou le aso ma le aso. O ia mea uma mātou te mori maua I lo walofa e tu I le noa. Wa o la vole tau tai le lei e te tu le foi o le mātou wholaunga. O na wholau rei langi mālau whanau le manuia ma le while mū mai a te oi. Mālo pule whaftai whasoa I lo mātou wola. Mātou la ngona lava ma le loto whaftai lo walofa ma lo wanga le lei. Whaftai ono lo wangang pa ia o le nganga whasosoani. O le nganga le musuia o mātou loto I teimi whaingata. E maise lava I teimi e tau au solo muli ai lo mātou wola whare whatu tua. E musu lo nganga while mui o mātou loto o mātou langona lea o lo mātou whatau waa I luma o lau sila whanga. Whaftai te le lava lo mātou utu. Whaftai o au mātou whamanatu whatasi. Mo lau atunu o Samoa. Le limas furmole iwa tau sanga o le sao tonga na e fua ina I o mātou tangata. E whaima whamanatu I lo mātou wola. O I mātou o ni au na fia o ngā mo o e marau whinangari. O le nganga o le fia whaftai. Tau ia se mei longa ai. Lo mātou o nganga fia whaftai o no whamanu ianga ma sili wa e te pena mo lo mātou wola. Ai ora mātou whaftai siri ona o le tauranga na e saunia. E au ala ilo ma liu ke riso. O whailea ma whaola tanga mo I mātou lau whanau. O le nā fwoi le tauranga mātou te o atu ai au ruma. I le nei tae au ma le loto whamau lalo. Ma mātou whapeane leri ia o I mātou lava o tangata se maanga sala I lau sirwha. E mātou te atu I lalo le pou le sa tauro le tauranga mā e ana e te pena mo I mātou. E wala le soifua ke riso se sa mai. Whama māma whama ngalo le I whonga rau whana. I o mātou whare tonu mani o mātou se I tautua ina o lau whi au ma lau ngā ruenga. E le ngata fui leo le tautua ina o a inga. Ma nuu mai kalesia le li ia whai o mātou whatara le I lo mātou warawina.
Mātou manatu whātau waa. Mo mātou le whātua tua. Wa vele māla o le maua le saolo tonga i o mātou tangata. Mātou te whātua tua e lava matotoe le toto o ke risu. Marona maliu e whamama. Ma whama ngalo ai le i whonga ana whana. I o mātou se i le wā manisu o mātou uso a tangata. Siri musa i mātou o na whātupo mā seinga. Neli ie whama ngalo le i whonga ana whana. Oi foi o ita ma fia faifua I mātou mo rātou whili le ie o atu iai lau whama ngalo. A ia sili o na sausawina I mātou le toto le tamai mā moe le wāwhenga I mo oero mātou utu. Ua mātou o mai lava I o ruma I le nei tae ao le li ie. Mātou whanau no manu I lau a fio mai et. Ufitia mea uma. Mātou iei le nei tāpo inga mātou mo mia lava le mana o rau a ngang pa ia. O le ngang o le saolotonga. Mātou te tāpua iei ma le saoloto ia te oe. Mwhaia mea uma tusa ma rau whina ngara. O āfo fuanga. Lava sina whātātia le li ia o le nei aso. Ia awari tia mea uma I lau wanga le lei. O oe o le tautai le lei e te oto ia te oe le au pe au o la mātou fora. Wharolongo ai matangi. Ma malu ai le vasa o whaingatā ma whawhita uli o lo mātou olo. Se ia e rofa lo mātou atua. Whama malu o awanga le lei wha moe moenga o le nei aso. Mātou whamanatu fo'i. I saolo tonga o mātou atu nu o Samoa na sise e le tanga vai o le manu maro e whamamalu mea uma ina ua e au ai lo mātou atu. Au ai o I mea uma lava leri. Mātou te manatua ai fo'i. Se o mātou atu nu o Samoa leri ie. O atu I ai lo wanga le lei. Me sia lo mātou olai fina wa inga ma manatu o tangata. Mātou te mo mia lau file mū leri. O ani o lātou manatu manila ngona e le whapito manuia tasi la mātou te tālo leri I. Paulava lo mātou whanau na unga I e iai lau file mū isi o mātou atunu. Nei feala sao fia e leri o le neila rolangi. Ai mātou te whato tua mo mātou taritonu e lava mātou toe lau a rofa e marutia ai se o mātou atunu. O ani fuafuanga Datou foi o e tō fia e wala mai ai lo fina ngalo e maua ai le file mua Samoa le ali ie o atu I ai lo nganga whaola ma lo nganga o le saolotonga. A wana I o mātou tangata o Samoa. Maua e Samoa ma lo mātou tofi le file mu moni mai ate. Mātou te taro foi iai wha moe moenga o lo nuu mai mātou le nei asu. Ia awari tia mea umaneri. Staimi foi mātou whalongolongo I lo whetalai mai e awala I lau au auna lo mātou ta maa whare nganga. Aruma le mana lo whinangara. Le upo le poto, ma le upo le malama. Tō whasi lau tau o whare nganga. Ai o mātou whalongo le poto, mātou te whalongo ma whaia lau whinangara. Umona mātou whaia o ia mea umona nā tira valeo mātou tangata whatau waa I le pou o lau sātau. Ai fo I atu revi inga I te oero mātou tu. Whaia mai ale nei whamoe moe le ali ie, turi muri au ina I mātou e rau a rofa tūno. So inga I rungo ala tere wawave ma so se mea le ali ie, ia iai lau wanga le lei, wheo inga lau whana. Mātou maua whatasi le lotolo, whearo whani, ma le lotolo whetu whai, mātou te whesosoni ai e o mo mia lau whesosoni. Ora mātou te taro rea. Tasi mele tele o mātou manaunga lilo le ali ia le tangata lava ia. Whaia iai lo whina ngalo ai leo mātou lotu. La mātou te talo rea e mātou te whia te talo le te talo na ea o au ilo au so o au lātou te talo i whapea.
lo mātou te mai o lila. Ia pa ia lo. E o mai lo ma. Whai alo whina. Mai ea te mātou. Yesu e mātou. Tau Yesu. Anu ea te mātou. E whina.
malama Yesu i le mātou pōngsa. Ni ia malama ua fionga o mātou tautala i ai. Maua le ngā whatia lo mātou vai. Wa ngana lo nganga. Ia mari e foi. I la ua fio upo o mātou ngutu. Ma whauwhaunga o mātou lotu. Le ri lo mātou papa. Ma le na titongi o laina i mātou. Amen. A le whaiese whamawhana whananga whale nganga. Tārsa ngātui tua le tātou mkuka malatou pisa. Whamura mole tātou lotu me le whai. Tu me nase umar lotu. Whale velave da nganga o tangata tāpuai. Tāo ina pisa ma pa oro tātou tāpuai inga. Wale usoe wa wala uina o tau i Saolotonga. Tau lava ina ne a vere Saolotonga ma wanoa mo le tino. Ai au tau au auna le tasi i le alofa. Saoloto i le alofa. Saoloto i le alofa. Le tō tau whamatala ina, te imi o lo tātou whetua inga ma le sa ili malo tupu. Sa ili ngā malo sa ili le toto, sa ili le malosi. Ngā laio na maua malo tō tonu o Samoa. Whamoe sa iri ngā malo, ia ua nei toi nofo to i lalo ma nofo polonga o tātou tangata. Lea foi tātou te whamanatu ina pēa i lea tausanga ma lea tausanga. Le toto masaa o tātou mātua. Le toto o lo tangi mai ele. Ona ole alofa ina nei o pule e sea lo tau soi fua ma lo tātou wola. O no wholava ma whau. Mai mau pēr no whapea o lo tātou iai pēr i laro New Zealand. Ai ase whai ngō fia o le ola. Whai ngō fia wheo a inga. Wheo ngō fia mea uma ma le te mau a inga. Ai ese fōri whātou whala inga nei te maa. Nā laiona o lātou sa ili malo. O whai eile mau e pe o na lau iloa. Ina ia oni o tātou toi ola polonga. Oni o tātou ola i lalo nisi pule anga. Wa pule e se ailo so i fua mo lo ola. A hoi ni tātou tau tala ma wa aire tuspa ia. I le meta o le Saolotonga. Pai maisi o ta maa o oka sa ua o ngai. E tolu a Saolotonga te tele o whaamatala i le tuspa ia. O lo whaalia ai le alofa o le tua. Po o le e soto. Saolotonga mai le polonga i ai kupito. Le alawa e whaima whaamanatu e le tua i lona nu. I autou manatua. Na au maia o tau mai ai kupito i le mea na o tau nofo polonga ai. O tātou Saoloto ma Saoloto i sala elu i le alofa o le tua. Lua, o le Saolotonga i na ua ave papirindia i le tāwheanga. E whina ngalo ai le tua e toi whaafo i lona nuu i na ua uma o na hawa o ina. Ma hawa ina. I lo lātou furi tua pēa i lona alofa. O le lona tōru o wha Saolotonga. Saolotonga le tau tala i ai Paulo. I le tusi nei Galatia.
Ma toe whamanatu ai le ekalesia I Kalatia. Le saolo tonga na te pena e le tua. I lona lava alofa tuno tele. Na polonga Kalatia ia teimi. Sasa seitia inisio mbalosi manisio pulenga. Lo pumoni ele ai. Alo polonga lo tautala iai Paulo. O le whainga tai ta ngata onu ese. O na avea ma ta ngata o le malo le atua. O na o tu la fono whai utaia. O lo la tu o tau sisia pe iai. E pe o le peritome. Tau mua ma le lua o le tusia Kalatia. O lo wha matala ai e le apostolo. Lona tu langa I le avea ma apostolo ma ave fe aua ke riso. Fai unga le mta upo e lua e tau mta upo e wha. Lo tau talai Paulo I le tau ami o tonu wina o le tangata I le whatua tua. Ai le unga ruenga o le tu la fono e pe o le wha mamafa pēr le au I utaia. Me le lo fai mai e Paulo I le fai upu mua le mta upo e lima. Ai aua nei to e tau fia o tou I le amo le polonga. O lo wha sino le amo le polonga I tu la fono o lo wha mamafa pēr. Ma manatu I utaia a le tau sia le tu la fono ia. E le ma fai o no fai la tou ma wha andau le tua ma maua le wha o le tanga. E mese lawa le tūlanga le o le peritomeina. Fai upu e lua o le fai upu e sfuma le lua whambai Paulo. Le ale au ngā le peritome I le tino e le peritomeina le loto. O le peritome sili o na tāua. O le peritome o le loto I nei a fulitua I le leanga. Ma aua nei to e whapolonga ina ta ngata I le anga sala. A ia whapeona sa o loto mai le tūlafono. A wao le tūlafono. O se a venga mamafa I le ta ngata na te tausia. Mai le whaola ina. Le ta ngata I le tausio le tūlafono. A wai ei teimi e soli ai le ta ngata. Pe tausi nisi, a e soli nisi. O lona lava wha I unga o le wha salaina. A o wha manino e Paulo I a Kalatia. Ua wha sa o lotoina o tau e ke riso I lona lofa tūno tele. E ala I lona soifua na ofo ina mai. Le mele, I au tau ola I le lofa tūnoa. Ola I le nganga o le lofa tūnoa. Nei au tātou sa o loto mai e le tau singa o ia mea. Ne wha malau e Paulo I le. Fua o le nganga I te tau o na ola I te ngata sa o loto. O le alofa. O le oli. O le file mū. O le onu sai. O le mata alofa. O le angale lei. O le wha maoni. E le wha atu la fonoina. Mea wha pena. O le tātou wola I fua I o le nganga. O le wha ari atu lea. O I tātou o te ngata. Ua wha sa o loto ina. Wha sa o loto ngai. Pe on tātou I loa I toia fiafe. I sumo I le toia fiafi. O I sumo on so I le fiafe o pitolu. Ena si tia Jesu le ipu mo fai mai. O le ipu o le whenga inga fauda toto. Ua wha malingi ina. Mo le wha sa o loto ina o tau. Uno wha mo ma whau whau upo le tātou. Vi o le sa o loto ngā. Le foi mai inisio foi tau fa ai nas tu o lo wangi ngi ai o le fa ai longa o Yesu na maliu mosa moa va vai fetue lima fetu o tatu tanga vai tatu lo foi ata o lo ai el mele o 5 star o le mea ki to silio na lei le fa tu la ngai mo fale tali malo a fai mai o 5 star hotel o winga o matua top hotel lava so se me ave ia fe tu lima o se matua
mea sili o na le lei. E whamaia o tātou mātua ni tu sialo tātou vi. Wa ai ina whetu e lima. Lai angi angi ai o le whaai longa o Yesu na maliu. Theo iai a whaai longa. Lua tolu i ona ao. Whaai lona pale. E lima i lona i tū. O manua na whaasau loto i nai tātou. Wa ai ai. Wa ai ai na whetu ua whai. Ma pina wha mau o le lofa tu noa o le tua. Na ia alanga ai. Whai nei mo oe. Ina ia o tātou sa o loto. Mai le polonga o le angisala. Sa moa mna ainga whātua tua i le nei aso. E ui lava ua tua na i atu le aso mua o iuni. Au tātou whamanatu ai le sa o lotonga o Samoa. Au lau tō whālea wa fua ai le nei aso. Nei a vere nei aso malolo Australia. Tātou te whamanatu ai le sa o lotonga. Ua whaasa o loto i nai tātou e Yesu. Mai le polonga o le angisala. Ina ia whapenao na tātou whea ngai pēr mai ai lona mamalu. Pe au tātou wola ina fua o le nganga. I le nei ola o tātou wola ina. Tālofa ia Samoa mra tātou nofo te talo ai tau malele. Wāra upura Paulona, whaile kalesia. Tau lava ina ne a vere sa o tonga Mava noa mo le tino. Ia lau wha mai polo tau lava ina ne a vere sa o tonga ma mea wha malia i o tātou manao. Ne a vere sa o tonga ma mea wha tino ai o tātou lava manao. Ai ngalo ai le alofa wha le tua e ola isi. Au tātou te talo leo le whai nei, aisea. O au nao na pāsese le suafa o le tua. Ma peia fōringa mai wa whaere suafa o le tua ma whala se e pāsese i mea olo i le loto o le tuina nau fia sili ma le whaambau alunga. A wale fua mai fua o le nganga. E ilo aile tangata ua whaasa o loto ina moni. O le tātou te talo leo o tātou o te talo ai ma tui le muri papanga. Ia lofa le kua ia o lo fina wale. Ma le aise loto maua lalo e wha so ai le lofa wha le kua. Ine ia susuru atu lo na nganga. Ma ia aise te ime ma whai ai o lo wha so ai le lofa o le anga malu o le wha maoni. Ma le ami o mama. Ina ia manuia Samoa mo na tangata. Ma ia pūlea i le lofa me uma. E manuia ai le atu nuu. Na e tangi mai i le ele toto tātou mātua na sa ili le sa orotonga. E leen mō na o i la tōu. Arewa ai mamau i sa o loto tangata uma. Uanei. Sa o a Paulo. Ina ne a vere sa orotonga ma mea wha mbalie ai tu ina naunga o le tangata mō na manao. E le a vere sa o le tonga e fua mai ai le lofa wha le tua i le nganga. O le tātou te talo lea, ma le lui fo i lea, e a inga o le wha tua i le tua sa moa o tasi. Tātou te nofo te talo ai pēa, ma talo sia lo tātou o tunu. Ne ia wha pēnao na maua le sa o le tonga moni. O le ola wharo whani, wharo lo whai, te tausia i mo le loto maua lalo. E leo le tausiri o le tangata. Mo lona lava le lei ma lona ata mai. Ai whātua tua na i le sao le tunga moni. Na sa ili e le lei mo i tātou. Mai e le pese se lau tō le sifuru ma le valu le whakasa. E lo ta mai o whaafitai. O sini lava lo wa lofa mai. O whaia ia ma tangata sa o loto. O ai au nei. A se whina ngalo e o ai o whaia ia u. Ma tangata sa o loto. Tā wha manua i nei. Tātou mai tātou whaafitai le tua. Ma le loto ma wa lalo o manatu mai le tua ia i tātou.
o fo ina mai lona soifua pa ia se i ona whaasao loto i tātou mai le polonga o le angasala. Ai o tātou ta uatu le nasa o le tonga i ala i lo soifua mo lo ola. Tātou te au auna ma whaau ngā mo le atua mo lona whina ngalo. Wha moe moe o le nei asu. Ai ngor whaatua i le atua sa mo o tasi mai o lango lango iai. Aua ne whaapolonga ina i tātou. I le masalo salo o le loto le talitonu. O lo o fio mai, o lo su mai, mo lo tala au mai. O le whailoa o le alofa e lango ai tau mo whaina. Ina ia tupu pēr le whina ngalo le atua. O whaasa o loto ina i ona lavara. Whaafita auri ua tupu mai. I se o tātou ua tunu. Le asol nei, pei ona mau. O lo o whai ai wha masinonga. O lo o sa ili pēr. I le tū la fono. Le tū langa o le malo o vaenga wha upu whai. Tātou wha no manu i le tua. I auru fia e rona nganga. I le ngate i vaenga e rua wha upu whai. A o le surufanga o Samoa i le wha misnonga. Ina ia wheta laia i le tua. I lona whina ngalo a mea tonu. E o maia whai unga te tau. Mo le sa o lo tonga o lo tātou o tunu. Whai fwoi mo fua tau o lunga. Wha manatu i ai tātou. Tātou te leo toi polonga i dana sala. Ua uma o no wha saolo to ina i tātou. E ke riso. E ala i lona lava soi fua. Mai upo a paulo. Ia o tautu mau i saolo tonga. O wha saolo loto mai ai ke riso i ai tātou. Ai awani i toi tāo fia i tātou. I le amo o le polonga o le angisala. Ia manuia le whamanatuina. O le tūtoa tasi mo le saolo tonga o Samoa. Pe o no tātou whamanatuina i le neias. E loko mai o whaaftai. O siri lava lo wa lofa mai. O whaia ia o matamba whai. Tā whamanua i nei. Se lau tōru sifu walu pese. Tātou te pese.
tonga. Ola tau au ina mai e fionga te a kontoina, ia le tanga vai, ia ona whaileo le fionga le te fono, tātu ainga nei, ia msui e sisi na e le tanga vai, ia o tātu pulai wha alo pe a tau au ina nei, na usul tātu pesele a tolu sela uri mas fulua pesele whakasa, ia o whio mai te a kontoina, o moli mai le tanga vai, ia ma wha mawina i le pau nei, ia ona mai alea, ia ona tālo leo le vi o le saulotonga, ia mau tātou pese whata siai. So menise tutu mai tātou fua i eire. Ma ton. Lala pe lalo tātou usu ia le. Le tua manae, sida sila alofa mai. Ila malo sa moa, fa malu mai ai. O lo mana, saunga le muai. Ia tau au ina mai, ia le tātou tanga vai ilu manei. Sila
whawhitai le tua. Molo mātou whaasa o loto ina. E ono mātou whamanatu i le nei aso. A o maia i mātou. Ina ia le a vea le sa o lotonga. Māla e whaamalie ai i mātou lava. A ia mātou sa o loto i le lofa. E pe ona e alofa mai ai i ai mātou. Ia i lunga o Samoa umalava. I le nei whaapotonga ma le nei ainga ma le lalulangi atoa. Le manuia, le file mō, le alofa tele o la uafio le atua le tamai. Le anga le leisi siki ese o Yesu ke riso lo mātou wa lei ma le whaola. Ma futaina pēr i mātou e loura vanganga pa ia. Nei maso umai o i le whaavavau lava. Amen. Ya mele tufatese wao mesi tatu patse wale teina ole tapoinga le tao suel tumafatonu lona wa filfilia ya wale famwe mole so ya vai vala utfoi mal fanalo le pe mo lunga niso le fainga luenga o lala maitua e vala watu mlenganga whanalo e leo na suma i luma le laulau nei ua mai ona tāpena wala utono whanga pai ono whainga luenga mwhalitua ia oaise vai whia ua le maua le mātu vai le leo na suma i luma nei le mea ono iai lau whainga luenga vane le lala mai ono tātu toma whantono pai ono whainga luenga mwhalitua Leile suma il munei fale tua o le whainga luenga me se foi o nisi o le whainga luenga ia me se foi o tatu tama matutua ma tina matutua le ona le avano le tala luma nei ia e suma ia au matala mai au wale tatu whamu moi le nei yaso Ya. Mangaku a o ka penga mali e mai le maluor kaiao. Ai ve ia le kula ile ava me falo alokele. E ala ile ko fa ka kala le fionga le kai fongo. Kalinga ya la vea malu le lau a fongo. E fa leo ai se nganga o le nge yaso markako la rof sikfa o leo o mai o nga ukukur selefu masasa vai o malo inga o mai o nga bomoli le fa sao ya manguvau a o la palapa sao kako bomoli le kua Malakako whakadikari ngā kimu e kongi makaua. A wale nge yaso mre whamu e moe. Wasula le langi ula o le kaua fiafi. A wakaringa e fia whalongolongo e pe upu e whai i isa la whai.
Inga ua seu I whale mua lo kaku ka maa whale nganga ko inga whakongu. Maka pui le kapu o kupo. A walo kaku waka pui me le kua. Le kaulanga ua mamori le whaka o le vi inga ua mori I le kua. A wa ioe le karikongu ma se vai vai. Foe whae le kauri soi fua mo lo kaku wola e au sange le ku vai. Pe anga le whakongu fo lau le alofa o le kua e peo nga pa ui ai le saunguanga ma le kangoa whalo alo. A wale fe au momori o le nge yasu. Kauia ingo mako wha pe aku, ma le nganga whalo alo kele, a ma loko wha. Ma lore ua wha mau kakala, e ala le manga vanga wha le nganga. Faku ai mangu, ma koko ai se sau malu. A wale soi fua o sa mo poko. E ui ai ingo kako wha mau ia whaau ngua ia kungu mau. Upua le whainga ruenga e sisi are wha malama ma kilo ai. Peo nga sau ngua ia ilika kako kamari ika au. Le soi fuanga masaa o le koko nga leu kuwa. A wasi sa lo konga o Samoa. Nyei maaka au. Kawienga mako whape aku. Ia lofa ngia le akua le kofa. Le usunga ka mawhiwhi au whakongu. Ia uku mai le langi le kofa whale nganga. Wae mboli ai le whea. Masa ili ai le nganga a wakai au mamangu o Samoa. Me se foi o lou au wa whiwhiri e linge yaso. Le usunga le li whewhi au sa whonga inga ia whiongo paia le akua. Ma lofa ko koe whiau mangaluenga. Me se o le usunga le li whewhi au. Sa fai ma kako o se kaulanga e momori le whaasao, le whawhekai, ma le whaamangu, ma le whangekanga. Ma lo le sairi ma lo I le akua. Pumongi e le koe kau make whaiwa le so. Wa kakala ma la lafo I le kai le loko afa loa le ainga kau kai. A wale whi au le so. Ia, kau ia o se pua ulare vi inga o le akua ringe kai au. Ya ma ya kele peso go inga ya manga ko le kapenga bele ka ko maluka yao ya ko ia ngba ko fa pe aku sa mo poko ele manga fa ka udi mai so mako vai maluka wavi pa yo ku malo afio anga malalfanga o kapu afungua ma ele asa ele ngafa ka udi me ka ia ngba ko fa pe aku malanga fa lo afio mai makala mai o au ai ma lo le so fu manguia ma lo le langi mama ma lo le foi mua I le akua wa fu ai on kaku la ruf sil fai le yaso ya o le aso le fio le aso le oli inga ua kako ya I le nge yaso ka ua o le ngaka o se ko fa sa ka ilo ma ka va ai ya wale ko vala o mai o se kako vaenga I Samoa ya o se kai au fai ma fa mangaku ya uskadia ya wale sisi inga o le fu o le salo kongo o Samoa ya Uia fa pupu fa pesa ma ko kala ngi umi ya e fa ya lofa wa fa mo le so ya le wa ka benga Amerika ko maluka yao ya e pe o ma fa I lo aku le fa mo ngi yaso ya ole a fa kadikari ya kulava ile laulau ya ngai mai ya wa le fa mo winga o lo suafa ya e me se ole a lava le ko inga anga e ka penga ya le fa mo le so ya ole aka oko pe le ko fa wa kasi ai ya le ka ko fa me le so ya ole au fa ya tuil fa mangalo wa longo fa tuil le fa o le so inga o matu telia lo feta lai mai mo mato fa vitaya lofa Faftai lo wanga le tua. O le famo e mole ne yaso. Ma tute la fo ia te oi. O le aso matu mo fai se vai e fatino ai. Tau o se tau langa mo oe ma le famo e moe o wasi o matu o tunu I Samoa. Matu sa uni talia le fo ile nei tai au.
fua le tino e mau ai so matou fasilinga malos tau ia no matou ai no feinu mana tua lau whaalotanga Yesu. Amen e mamene. Kadigo le maluka yao ya ole fako ake le afo le val di kai sia so le nga sa wor ka ko kamai por ka ko fongo ya ka ke pongia ngei mo ka ko weva ngei ka ngai fo ngi ya so malo ro le o ga fu so ko feo ai lu na wala ke wala be angi se si le wala ole ma ngai ngei ka ko weva ai fa ele ka la ka viksa vai fo ngai ka ko vivi ai ai Olo kele lava le maau malang le nei e wale maluka yao ya foi fa polea fai maria le kalingo le maluka yao angene ai olo fai ngarenga le sua ko fa kongo mai se malu ba fukanga le yaso Foi le vaveo, se va ngarka ka ilo ku ia kakau fa ku ava vean. Mai ka ku karikarie nei mo ka ku siva vakas. Ole kai minge yo lo ngor ka ku lau ya e fa kau mai ai lau ka penanga ole ke yasu. Ya veo ya kule makukala ke sola
small axe, sharp and ready to cut you down. Ready, sharpened to cut you down. Yep, y'all know the name. DJ, hey. Ya, me maria pele karingo sua le marukayao. Weye le maga kua e afalor se fulu. Afalor se fulu ya wa kako walo fia lo ile nge yaso. Si mai alele o nga kali sua pa yo lo fenga luenga falikua. Mai se le mawulunga nge yaso. Ya o nga sa ngile se safa o kile ku fa yo la nga kaukai. This 21st and 22nd Ya me se foi kala ave foi ma ele aso makango fiore nge yaso wa kako falongolongo e kapenganga le sunga le kako kala au sunga le feifi au ya fa kele foi faiva me se le longa so akau le sunga le feifi au ya inga wa faria foi kalenga le fenga duenga ya waringa yaso mal fa mo vi ele li olo ele o kafi o finu mau wala nga fenga luenga kofi o la ko feiva ya le lava e faria kalengi manga va me alofa le kua o le ngaka o le vala winga il fa mo nga luenga ya fa pe foi feiva makalengi ka musika ya wai voi se loko ka usaili se la ko feia onga fa so kai mangusu ya sunga le feifi au markala au ua usala ya e pea yangi so walo e kaungofie le e fa onga ilo walo ma ya wale so soangi le au fenga wenga e lopo fare kuanga ora wari ia ro ma mika ru mo ka ku
Awore pole se la kusio ka ku whakabai sui longa la ei. Ya o ga suma ile makala mai au. Ya ka ku maka whakas. Ile mai funya maka ile o ako kingo va ape o ga yel fa mo le so. Walo ka ku whakamava le pai o le whenga luenga. Ya piang vap sa mako kala fai maria le karingo le malu kai au. Awore va la ke le koko. Que le pua que el panqueque ya le me fia ko fia mo mi ko kulu yai ya ora pole ya fa fo ile suar kia ko inga mal furkua mal malole la fianga ya wale fa mo le so ya le ma au malanga le mo ya uku e fa ya oi me siri mang malo ya lama wale ko kwa ban fa mo nga ruenga mai se kofi ngai pe o nu ai ma kofi ai lo kio ngai ka ko inga ya me se foi mor se fier ngai yaso lo fa mo ngai yaso o lo live sa ai sa mor ka ko fa mo moi o lo mai mo me ai sa mo ma le la lo langi akwa war ka ko fa mo le so ya fa mo moi fa fia mo ka pela fia ya awale ka ko ma fa ngai yaso fa kai foi ngai ia so manolo ya wakako feilo ai mo kako ka fao mo kako wela ko sila mai sila ku lo fenga luenga mfalikua ya mo kako va ai ya o papenga o ko for lau mo sa afi fia ya la ile ngale le yo le di embes for kako faili ya oyo nisi o fa mo o la laka mai o lo kausua ngi fa ile fa fia ya fai ponga mas fangau mai o fa mo nga se karesia po se kanga luenga ya fa so kai mai ka ko ka kai fa ili ka mai ki o mo ka mai ki mai sala fai ya sa au ko la sala fai fai me ma fai ya ka mai ki o mo ya ma lo le fa kai ya wo fo mai ngi so swang ka ua si o so ngai war ka ko fa mo le so ya vi le kuai o mai le ku lo nga le ye fa kingo mo ka penga ai fa mo wa lo ka ko baba ya ku sa mo o lo le ba gol fulo e fa tu si e fo kingo ma ka fa pa o si ba ngor ko ma o lunga Mole silfia ole kala ingor ka ko fa moe ya ole ama ka be pia ye pa ye mo lunga ole ofenga wenga ya ka wa nga fala wa kur ka ko risi bo bu e fa sa ngi mai ai ya ai fai ma ye pel ka ingor manu ka yau ole kala ingor fa moe ole so ya ole a kala inga le sunga le li fai au ya revenue au sala sunga ya ngu usala male faltua male paia le karesia male malu le pulenga male malu le makanga luenga ya leo le atala ina lo ia le fa mo le so ya le wa maua le ya ngafa le sunga li fiau ya ole kama faleaka ya awala le fu ko mai foi fale aka ka ule se le so ya malo ya mai so le farkua ya me fio mai le fionga le par mil sa fa pico ya le wa fai mas yo for ka ko malo ya o ai umala lo ko fanga o fale aka sa mo akwa ya le ka wonga ole kala inga le famo mo nge yaso ya wale sunga ngo sala mal farkua ya nga so mai le male sunga ya Reverend Tualangi ya o kamba o kwal mkamkangi kwai me ya so me ya ia ma nga ya salangi ya le fu ika ala nga ka ala e fe me ka ala lako kaulanga soifua
malolo fiunga ngafkasi le yang le ya umar sunga kwa langi so maile ma le fkalenga ya kaiko ya o nga ye me fia malanga eisi ko inga le kaiko ya ia nga waso sofa kaiko le vale o finga venga malo kaiko ya mia ka ko si pe upu fa ko le akuang sa mo wakasi fa kasi ka ko malo le ya umba ya le fkalenga ya kaiko so maile le sunga ya ngabosua umar sunga ya ngabosua mal faltua mal kalisia ya so mai le sunga ya semo ya mal faltua ya o le paia ngala ufinga luenga leo la sumeo le sunga ya sumeo leota fa malu lul paia lo ufinga luenga pe fa foi usala le fa leino de suafa wat paia lo sunga de fefau le sunga ya sumeo leota e de sumeo foi de fa le iku ese sumeo foi fa le iku ese foi sumeo filifilia le tua faima ave fe awol talalele ya ole vanga ngana ufenga lwenga vanga ko inga malolo mang malolo ya kai ko le i kongole ole vasenga ufenga lwenga ya pe u fapse makukala ya mai ale karinga maluka ya ole ka ko lisimo morenga wale fakingo inga male kala inga lo ia ole famo mole so male falo alo kele ya lo vongo perka ku lau e fa kau mai ai lo suafa ya ba lo ingoa ya wale fa mo le so ya pe on fa sa makukala ya se ko su mai su ka ku ka fa ko ya le ya le ka ku pa o fa kasi ya o la a ko fa kasi kingo le va o le ya so pe yo ya ka ku fa mo pe on fa sa makukala ya awole vave umi ka ko waso se ka ko weva ke o foi au se de fia eva ngai wa ka ko uma forfa mo ngai aso le ko ka ko fe lo vo le fu o le ka usanga ai ka sia ya ka kalo mo fa mo sa mo ngai va yaso a ko ngore a mo ba se ka ya wa lo ka ko loko ko kinga ma lo ko ngofo ka kalo ya wa se ma lo ka ko ngu sa mo ya me foi fa filo e pele fiunga ke fongo lo fklenga lo vea e dio le ku ya malu le lau ngai se sunga le felo kusio le lau me foi ke ulo le lau ya malonga ofisa malu ya malo yo ko foi va lo filima ya le ku o ka ko filo ai foi ya va mai ka ko mafkanga malu pa yo lo fenga luenga ya ole ko ke folau mongia ile ka o venga ma le foi o ka ko mafkanga ngai la lango el famo bo Samoa me foi fa felo el kako kiwi live ya pe mo fa yaku ya fa te tele ile suga ile tanto puerta mo le faltua ya o talame ao ya awale fa laulo ingo kako fa mo boy ya wale sila ka po mai ya Samoa ya mo ya kele fa mo le so ya taluai o foi fakako fa mo pe sa yele tofa sa ka oko ka ko fongo ya siva ile korsela
Ya kusi pepa el selau mal no selau. O ya kusi lo suwa fa el selau mal no selau. Ya awaso fa penge. Ya si dia ya si ele o se fiangi wani. A o beka wa. O akako ko fe loi o le ase me kiki ke foai. O le special mako e kale si me kisi. Singa me kiki ke foai. E kalia ma fa manguia. O le me siringa kaua. Ma upo le kungu peng fe mai kako kama pakele Samoa kako ke fe loa I ulu ngafa kako ke fe so kai malau ulu sila fa I ulu ngafa yo le ase me fai ya kako fia vakas yo mo kako sisiva vakas ya pe yo ko fa lo le o pore pe lima suka la pe suka la usiva kako sisiva oso le be kako de fasa Ya, mengaku lela kaku amakaia le wa ole kulanga I kongo kaku mau kange. Umbarol ko inga fa kongo ki a kongo ko inga loa ya logo inga. Ya le usa ngo mai ko inga le ko le ki a kongo inga. Ya la aluku le ko inga ka suilo ngala ya makapenga mai. Ya wale fa mo le so au mengaku ya la fokoia la usunga le lifefe au mo le fatkua. Nu ausala Harry ya wale kakala inga lo ya ole fa mo le so mal fa lo fa kai ya asolisiva se un mai kako sisiva fa kasi lisiva ai kumu mai kako I o ma ya kere ya uma le sunga ya ngo ausala kalanga kako fa mo ya alo mai ku le sunga ya tualangi ya onga so mel malfkelenga ya kaiko fatalo fatu ele suafa keriso le ao le karesia ele mamalu Samoa o poto mo lo tatu wainga atalo fa foi le laulau ya ai mesele tai fono mo le laulau fo fonga le aso ya mesele se lilia ai tatu uma fatalo fa foi tatu tomato ina wi lava ile tau mai ya malforitua ya mai se foi ya te akolo toina songa fa fa ngainga malforitua tapa au mainga tama foi mainga matama le malula vale ya pure matumua itu au mala tawa ainga le tai mala va foluti o sau te tele ya le o se sema le yaso o le tato wa lo fa pe lava le upo le yaso ya fa sa loto tato ele tua ele fa ingofie le ala le ele fa ingofie pa tato toma natu ya ile ola langa o le ola o le metu ile tua o mala mai Samoa e wilava ina tato matitiva e ele upu fa Samoa e masani o le tautala ia I mafitala ia tu la fale e sili lava o tato motiva sangai o tato o lofa fe alfai o le talamoni le talalea o fate ia o le nei aso o au se fai au e fai le longa o la utala le fai so o ai tangata fai le longa o fai au e o lava le nu o te sawai ma to te nu ma tia ma tanu moa ya ai mai se foi inisio se mato nu o lo nei e le longa le nu le vai nganga au ti le tio le dus pa ia e mau le nu le ia I upo le profeta e masanyo na fai a oe pete le ema e farata e titi oe iafe o yuta fa penane no lea oe loa vai nganga I le lotu e a inga uma matou
Oi, au tu lai e fai le siva le nei. Ia langa e whainga tā o au te no fotane. O te no fotane. I lo tofanga. Le tene lo tofanga lea ma te no nofo. Ia o au ia o le vainganga. Ia ma le vaiusu. Te mititi vaiusu. O le alanga aia mātou o le ipo. Le ala lea. Ma le tungane. Le ala lea. Ina i lava si o uso o Wayne. Whamu ina. Ia po le atu nuu foi. I le wafu le tau whai i. Ia whawhetai tele o mausa taimi. Ia o le o tari mai ale atua e mo i lava e le i see le tato waa. Ia le awa amata na se see. E whape na ana se see. Ia ma see see atua i lava. Ia o le tala lea ma le whaaloalo. Whawhetai mo le amanoa e le tu titia. Wau no whape sa ue whaista mai siva. Ia wa tau le afe ia te au e septe le elang o te mativa. Ia o te mativa. Ia la amata lau siva le afe. Ma lau whawhetai. Ala se mea tau te au maia. Suga li whiwhiau. Ia tu oe ave mo masalo e lau ase tutongi o se silo ia. Ia e tā mai le pesele au te whaalo alo ai si o tō lua. O ana nei mutanga nei mo so tō lua. Ave tei tele. Ave tai. Ai na sa paras. Ia tā mai le pesele ala. Ma lau whawhetai. Tau longa le sunga le whiwhiau. Ia, sunga ia matalo mai au. Lunga le ia so tatou ia iuni fatasi. Wa le sau longa ma le talaina o le whamu mo le so. Le ato ma le ngafa. Ya, tatou rupe whalele. There, que kiu wai wasa loa. Ya, awe. Allez. Ah ouais, yep. Et voilà, oh là là, ah oui. Malo le lo sa noa malo foi sa sai le sua le fefeau mal fatua ya wale talaina no ia fa mo le so mai so ni maulungo le tanto mafutanga le yaso ya ole avango ngai le sua le fefeau ya tualangi ya wale sa noa le fa mo le so. Ya, fafta ya tule. Pura se manga mula no ne ainga. Ya, lenga o lele o fatanga ina ni la unga o tula ya tu male faro aro va tule. Suol te ma tui fa tonu le. Fa te mar ni fa moi. Ya, ele o se la unga o chinga. Ya por to manga vo. Ya, o pe ona maria yu por tu no oi. Ele a o tangata i roa o la. Ya o show fa fa vata vai. O tsau mai lo tfanga masalan fradi. Ya ele fio anga so va pito i hagi salva rasi. Tangata mo lo va na te mo rasi fa nga mea sa mo. Ya o vo el fradi. Sala la ngafa mo lo no fo ya fradi. Ya ole ani sa finu vaoi wa ya tule ngaftasi ngom tuam sa tale abo ya
ole te si nai tu ole nei fai fai fata wa ya ta alama na tasima ala me vele ko siva ya la ya olo wa inga fale kirsian o ole fakasa ya o te fai fai motis oni metotisi umara o ifa mole ya tatu siva la fai o se tu pe o ta tiela tanga le la tala tatu siva le lima sela ya fa tome tatu ma lo fa ftai kaile sa wanga lo su ma fifiau ya wal fa mo le so ya ka ko wai nga fa ko kua ya su mai o kan mai au ka ko wai yuli le sa wanga le su ma fifiau ma lo fa ftai la nga le ale nei ale pa unga foi mua e penga foi que se maria ka kuva oui ya ya vai ficar bem ao ainda saca ele ava por aí sa pengui bao ya subai yuri sa wanga le ku palele wa lele wa ku bakile fa boy wa ka ko para dia sa bo ya la ofio kaiko ya la ofio sao ya fio meia pokala meia au wale fa mo ringe yaso ya momonga fa malulu wako nga lewa kolosia meia le vale o sunga fa fengainga ya momonga o fa kulo wako e au ka fanga le sunga ko inga ya me se foi la fenga ren pa ya le ko ya me se le pa yo sa mo poco o ke sa ngure manga se sa vai o mo sa mo la o sa le piccolo kama ale aso le o le o sa le piccolo kinga se yo fa ku kusa me ma lo va kai lo film o le aso la ngai ya o ma ua ma le fionga ya kanga loa kama lo le sa fa ime ko ila o mai ku ma kingai i ngule fanga malu o ma sivala e ka wala ile sunga foi pule a mese ya le afion al ki a konkoyen ya se wa muli uso le masta le we isa wa langa lenga makua afua ya le sui fon kala ye sa le ya sa wan ka e umila kala pe o mau kala mo mo e fua la usa wan ile se le ya o le mako siva la le o mako Sofia Mose ma le fionga ya ka ulanga ka ngalo ma e ka wala ile fionga ki a konko inga o ilalo le afe kon se la ulima sfuka la malo lo kai le sa wa kai ko foi le fionga ya ka ngalo ya wale fa mo le so ya fio mai o kana mai au ka ko siva fakas ya malo lo mai le sau wanga le fionga ya kai ko
Me se foi o le fio ga kangalo le kai pa ili o le so. Awe, yo, tu. Yo, sa me como que mo le moku yo, awe. Lalo, awe. Yo, awe. Alo, vaftai. Mai se pat tele wale sau noanga le fionga ya kaiko. Ya pe foi le fionga ya kangaloa. Ya wale fa mo le yaso. Ya, ngawa ko fa mangaku si mai makaku siva lai pe nga fa yaku lai live sa morga ko fa moi. Ya lo maka mai lava ya fionga li pandemia male wang fa fai ya mesio sa mo ako li lalo langi ya leo lo live sa o ye ka ko fa moi yo mai ka ko siva fa kasi mai ka ko fia fa kasi ya ole sa wange le sunga ya ngamusua ya ole ka ko musika yo le fakongo musika ka ko fa au le sunga ya mangosua ya wale fa mo le so hello ya fata lofa ile mawalunga le neiman suo le sunga tomato ina ya fa pe foi lo foi ngaluenga ya le mago lungo Samoa ata lo foi lo to lo lau ya o mau e tu pito le sisai ai tu pito le sifo a matalal tala a mate sifo e tu pito le nu e sau e lo mano mea ia pole boss e sau mai le fioanga awala ia o matua o lona tama le sa fe au I fale alu por na suruia ia le teine leana valo ia ina malo ol melal na e sa wai al teine le mate fewa le tu mat fai bui po pa man mele o tupe uma ia ave fa il fai bui o te sau mai manua le meo so e aile la o la utala na fai mato wai o te tu mai sasa e fai mala e sului ai oe ai ese tai me te tala il ta fe ngai ngai le tua ia ave le la e fai mala e sului ai oe te ma fan ai ia ia le la fai siva ia su mai tato siva fatas amatal siva lima se lau tala malo faftai ai Saurora suma di vecchiao ya supaya bicara me au lo fionga per tua wale saurora le yaso ya samo bot foto ya tulai bai tato ya yuri patas wale saurora suma le fionga per tua male kalesia yo yo
ya sau wanga e sunga le lipe fiau lupe fanele wal fala ngapulu yale la awu ngabukasi wale kokor leura kapan bukele tawi Adie hey ho malo le sau no malo sa aftai sa ngafatu sale le sunga le fifia uma le faltua ya o le sunga ya sumeo leota ya mal faltua ya o lo rua sau noanga le nei mai sunga sumeo fa sauri mai le sunga ya ngalu ali loi ya fa sauri mai tu le sunga le fifiau e fa talo fatu ia tatu maftanga nei tu la Faftai foi mo le avnoa ia o lo ingo su meu leota o lo tomao so me lo tofanga o lo to lua ia o le fale la tai o le mato sivala nei ma nisi nei o tai mai fale la tai o tanu moa fia ali ma pito lua ia le mato sivala nei amate le tasi le afeta la ma lo faftai sunga le fifia mo faltua ya alwe fa markuro salomo bangele sunga le ya con coiga ya sunga yo kan mai au marka ko muy falla kai ya ko mai yuni sa wanga ka ko makua bangele fior ma ko Sumai kalau mai au ka sio vakas yo sau noi sunga le fifiau mal faltua e me se foi ai uli el tatu mafutanga ile ne yaso ya lau sunga ngaloli loi ya sumai o lo vanol nei ya me se foi fa loli me tua fetawi mal mau keneti ya pe mai ale siva le koinga makua ya faftai molo of no tu lava maleava mal fa lo nei tai au fa tal fatu le talanga atola ilu manei sunga fa fenga mo la to faltu fa talo fa foi le tu le fio le tai fono mal la tu la wa fono ya o le suyo le tato maftanga nei diu sa welese ya tu lai fa siva ya wa sa mai oi o le tinao le ainga i ya no ana ma ya o watu la o sa mai tu ele pata sa mai lunga ya lu lalo ye pole watu lunga ya lu lalo le me la vetas ai a watu la ke lu ko e kongi mo mo fala wa i salu faka mo wa le ga ku ya so salu fatalo nei ya male tinada ai ba o ko se furu ka mai ko lua ma o se furu male lua o te tamu sanga atu le o fainga luenga le tu o se kwa ko akele o la we kalesia pe su mai lafo sa se ne ma mai unita ya pe so le ma mai ma ke loku ya oi so mai ma tala mai ya
tolu se lau tala na Ma amata lo siva ma lo fa tai fa. Falo lava ia sau lo musika. Tai ngano li loi ma lo le. Pato ton le yaso. Ya. Kamai ki mai kwa, ya kamai ko yo na mama. Ya, kwa faila ma kwa uriuri. Ya, subaya ka kusiba. Yo. Sasa, malo faaftai loi, ya, fitawi male mau keneti, ya olo wa no nei, a mai a fitawi o mau, ya no so mai le male fionga ya nanai, ya a umare fionga ya nanai, so mai tua sa mo Filipo, pea mai ya, pea mai nanai ulungia Filipo, ya so mai le tua o Samoa Filipo urungia ya ole fukalenga masinga lupe ya olo wavangori ya fafsetela mola no ya momo no fatulo watu paia malu au ono paia le tua ya mais se foi tupu matamali teinane ya paia lasi Samoa porto ya mane fortele le tupu Pia sa nota itu, ala cici, ya tafolana di cici tupe, ya morsi de fia ya, wow keneti masina lupe, o mato nuo, o le fanga, safatoa, ya o mato inga ya pola o te le fanga lue, esa ya sau ma ngatai vai, ya. Fa malulu aku se ser kala. Ya au o tenafo o sawi le tui se vai. O mato foi pula ya le fionga ya la uri el male toa. Ma lo fa aftai. Ya o fa le fo melele ngari telo a inga ya. Tele foi pula o le ai. O la wala nei siva ya mo wale. Ole afionga I savapito io ole ainga leo masina lupe io tinale ole fionga savapito ya sta mal mau ia ole tasi vaenga io smato ole usole ya masina lupe makesi masina lupe ia ele ngata foi leo ole fionga ya baele apa ia le awa mai matavai ia ai masai ia ole fionga ya la uri mari toa ia le la papupu anita le anga la titi vol tupe ia na le lima se la uri la matal matoit ma lo fa aftai ia tai le ma au ia au ia ila le tu otane o mai ya sumai kala mai au ai nga sama di ko mai sa kupwa malu parkolu ya mai se pakua ya fe muki ba bakwa ya ai yuri ka si malgai
Tele la ufionga nai tau mo mau keneti masina rupe tai de sasanga va sambo tai le nei va tai le lofa o le sasanga la so nei o le fionga ya nai ungia Filippo ya na so le mo sambo Filippo ungia ya tato siwa yo la so mai ya la ufionga nai ungia ya lo va no la ia e makai whalakai leo ka kia leo ka kia ia ngalo e whaman kula sa halonga le e sunga whakungko inga ia si meonga ia maise le whionga le kia kungko inga langa ke le whalakai ia lua e leo kulai mai le whasia whalakai le au kumalosia elango la ufai pule polo kausonga ole aking uwei ola wa uunga ele aking uwa le HPP le aise waf ole aku kumba ole kungange male ipoi iva yusum vainga le siku ola kolua ole HPP foi ole vaenga la le kamu ele ngango le sko ale silo makon makongu keta moen suta ponat ya esa pipi foia de kausanga lo ko le kumai ile va funki ole sila mele ku pun mai wa ko fuma wa mel pop Fale. Fast room number 1. Our poor backyard. HPP. Wow, funky. Yeah. Family asala senganga. Ya waso yo ofia fianga. Ya mese ole aya yuli il kako fa mo le sunga la fa ngalwenga fa maya so fa fa yang osa o va nganga ilo ile luk a le simbenga ilo va nganga Stanley Kauli e ya ngu osa ole au pa muku wai lo ai va nganga a ole wali o kama ya familia pasala sengang ale amakala wipu ile lima selau kala
Ya Samo Filipo Lungia, ona so maele ma fepuleai se mau, ya por tereng ho ya san euro. Na so maele ma luman vai se inde tawasa. Yo sa anga yo le fa sor mai, ya. Ma no ya Samo. Dai. Testing 2 1. Tema lo noa, lo noa Samoa Filipo Lungia. Ase koso la anga Lungia. Ase kope akua. Yeah, sorry. Foi. Il a fait Barcelau, Barcelona Iva, asa suli mo maki. Engelangi, Shamangi, USA Samoa ngakai. Apio Samoa mlako va kau la kau po ai take over inga Samoa. O se lau golsful mo kupu kausanga kaluai. Ma se lau mo golsful ka feoki ai. Ma kau ele kua o aperamo sa ako ma ya kopo de kua Israelu e fua lea. Le kau mo Samoa. Ma sola le vai kase ingelang. Inga ua umale se lau golsful kausanga. Ai sau fa lilo le sia ku malako kanga kupe. Fai le dio marka malo e sau mele pa. Here's the deal. Fapea. Ile se lau ko se furu ka usanga le lungai. E o wakuai. O le nganga Samoa le ka ke ngangai will be no longer Samoan language. By sending the student from Samoa to Sainga and learn le nganga Sainga. I o waku se lau ko se furu ka usanga le lungai po le se lau furu. O penko ma Samoa will be turned I penka Sainga. So si Samoa life I mga facing alone. E sa umare fangua e currency ele lo. That's dangerous. Of Amela, if I may le Safa Pito, like Palmio Samoa, go kikia, why made fast. Go kiki, why my yokoya. So it's a time for us to stand up, to fight for the next 100 years, for the next generation, life I might. And Melia, Gaukulai mai, of Alaka, or lay le fale le mau, the pay by muscle. You know, Lele Mamle Ua, Une, Mulawese. O le falela, o le koko, o Samoa masai. Mele o ke wala waku, faleka uma, ko e sukasi me runga I. Sau lima kala, ale, sau peka kusipa. Kulai mai, o le amakala usiva I le Afrikala. Ai ke wala waku, so faleka la ve kong fale mai ai vai moso. Mai ai vai moso e kau yo I kwa mua, sainga pui pa, kau I kwa pao, kau la longea, mai ka kusipa. And that's it. Come to dance. Thank you. Malo wafkai. Ya, sawia. Venga ko ya yuli fakas. Uataunu umale manuya lomfa amore. Awe. Hey!
Malo le Samoa, alo Samoa. Ya, au sauni mai le ftelenga pulea i se mau, ia po le fionga ia pulea i se mau, ia Samoa, ta wa ina o whapito au ngafaso matu whatauwa. Whamalulum whalalulalo ina ia whaingas finangalo, ia ona taulo le pua manafo mai, pe ona wheatu matu tale te muosola, ia e manu le so, tātou te fia e wa umi, ia e manu ai le nei aso i tātou whamoe, ia o ani tātou launga, ia se i kūla i mai, lorka whainga malo, ia ka kua furi lora i e whaika ko launga, ia o keimi ei, ia o lo suafa e taua, ia whaitasi mara usosoani, ia marekako la lango whakasi, ia marekako fia whakasi, whamoe le so, ia e malo le, sa saaga i lau sunga Samoa, whaftai le anga le lei, ia lau whionga puleai, ia maupuo le wasa le aula man whakufunganga li e lua, ia o lau sau mwanga ni ngei, whale kufunga e alofa koe kua ka mai, ia ke dorko inga le kumu le alofa muki vale. Masalo ule ale ko vaya fala o ko ni vaya ko kaya. Ai ule ko kaya ia fa mangoloa. Wow. Ai fo ile ai nga sa mo. Ai mo ga u fa ku do wa. Awa pa i o Samo mari ai kaya. O pa i a Samo o fu la bla. E u ia nga Pasalo ha mokua. Au ai longa ko sivi mamonga malunga. E ko ai ai au la. Ka penga suma la penga luega. Idinge ya. Wa ola ko ia fa ko kai le so. La penga luega au pa io Samo. Yang ungu ya ku ia fa kinga ka sala pa ia Samo. Pule mo ku mo mai ku au mala ka wa inga kai mal wa foki. La ngua kuia. Ahora fa pupu se leu. La kai ko kele foi e por ka ko was. O le me fi fa manging. O au ro ngo pula. O kisau mai pula se va o kisau me saleu. Ai o le ngu foi le male ku maloria. Ya, ele ka bo se diro ya ko. O le ku maloria malo ai ka ko kako wae ngol fas le afioma ya kuan o le sui pale mbia le al maku kumano o le ala le al sa e fi fa mala ke mangaku ai lo ngoi le wa fa ka bo ko mai maku kumano pa ya sa le au ma le lo mo la ma pu ma le kwat va ku ngaka ma le usoi a kai ngange fo pa le ainga sa kuan lo la ke vanga vai vale mal malu ya sanuan o ke mangaku ele o lava o mai ele anga o hasu ke o hasu malu lo a o le o sa e fai se i por mago ku malo ele anga mago ku malo le anga malo wa ka ku wa o le ala le o mi ko chou bo se por la tiki por ke le ale me ka u dia o malo ka ku wa ya ko magatu le ya Malo take ana waku le wo wa ku lo wa fingene wa kwa ka mai ya la sa wi si ver ka ku kai le wa fi o mai sa le au malu ya san mulia aya yang i samulang sa le au mo fi fengila ku o mai ale ipu ke le ipu ma o awale ba fa fai ya ma fa la Malo take it. One of the film today. Ya, sale aura le awa, sala momo, sabo aqua ya, mai ka ko ya yuli, ka ko siwa bakas.
Lalo. Lalo, se va a bailar el equipo. Hey, ho! Malo, baftai. Yaile. Abu moringi yaso. Ya ole ko mai kai ngarenga sa ku ke siwar ko inga. Ya ole mai kai nga makfai poi pokayao. Ole la figure ko inga le sare aula. Ya ole bonone ile ainga salvalasi ya etawala ile sunga ile ni faipule ya magele se kati olo tu lai mai matu mai foi walu tatu tu malo ya malo watu balfalo ya siva ainga salvalasi yo le ainga paia ya lo wa ngor ngai faftai mo le amno tu mai nei vai ngaso fongal tatu waso ngaya le unwenga ole me taua ia te ole nei aso tu faftai suma le fafenga i upu ia sa au mai o sa vali sa pa umai il temini a walu mato fale e tupu pe ia te au le upu fola por sa vali na fumaina i suma le fafenga faftai mo le upu fola ile nei vai mo le aso e tu sai o me o lo tu lai mai tono le tatu no o le mato tu malo ia ile to tau fam tala ina o le tu malo fa sale le anga nu me la lua sale la balu iva vai fai ia malalo malava o fa pengol nu ne o iva ia auto sisila ia lo le tu langa pe un silia wa to filau ia lo na iva le sunga la ina sa amali e toa e de ia le o la inga salvalas yo tamatonu le fasino ele inga salvalas yo la fionga ya mangele mama tortia ya waile tau au yo o le pita tau ta tu te mamla mai e fa pengol nei no iva ya le ala le ma to tio mai e faile ma to si vai tau walatu ile suyo le nei tu malo e to su limo do tau sanga o manu malo ya lo fa solo le tenei ya fa misinonga ya o fa ngai so ifongo lo tato ya nei vai taimi e yai le lei e yai le anga ia e fa penga ia tangata e fa penga sa umanatu le nei nu i tapa au lo yai le nei nu o iva ma le nei nu o lo malava ia ai to malu ma la ma to o tu langa me fa penei e fa le tua ia o le lava wa mai fonga le malo ma fu ai sia ia ono tato so i fuanga lo fa pena ono fa pele o te vala watu le neva e ngaraso e lo mato tu malo ma le nu o iva ia e afio mai e afeta la le mato tu pe wa te lo le se tongi le e mo wai tongi pe o sau le lo ia wa fa mo ne yaso ia no fa pele ia afio mai alo le afio nga to filau lo afio nga foi to mato lo i ia e sa si vol tato tu malo po le nei nu o iva ia man wia ne yaso mo fa moi
tele le pai ora ainga salvalasi aftai le tau ainga le ni fai pule ia tātou wha moe moe le tue manui ai wha masinonga le tātou sui pole pato tue le tua sa mo tas ia ora so mai ai ma le sa saanga le le whianga ia ro manu wae se ine tau asa ia no so mai le me toro papa so mai me tau ma potasi peleti ia tātou sa saanga ia la wha soro mai ia ro whianga ro manu wae ia ro wa noa nei aftai Ya, tano falava le malu tato fast group nei foi aso. Ya pento tanga mai. O tamara vale o mai. Ai a olo sale longa. O nule e fa mai ko kamaka. Ai a olo me fai kupe. Ya wa pale o mai kamaka. Ya, ate ya no fa ya tu pon tanga mo muara. Pe o to tasi lava. O te fai lava le taulanga tinale no mativa. Pena alitas ni sene pe lua sene asa ave mal loto atoa ia o te loto tele lava wale fe mai ia fanga malu o le masta ale la kokama ale ko ke si la fielele ina ua fale tonu ia tu lama o fainga malu ave ese kula e pala o papale ale fasi lunga le wafu sale lo la kwa makamua fa akuna o papa sama sa o le ba ampasi mete wa ia la ya, dai poi nga, on poi nga paloka, ya ele masta la se masta makamua, awa foi, ke fa ko masta makamua, awa foi ole ke kupe le armalo le minska kupe, ya eu ia mak ainga, ya ainga ke ku ale fast, okay lor poi nga paloka mua le o mako ese mai HAPP mako ainga. Ya, lelo fa ko e masta makamua wasaki. Wale wa ko e fia ya le mako wakamba le ngaku. E u ya lanka dia fa masingonga. A fa mo ya ka ko kalo fa kasi la manguia me umar fa kasi me le li. Ya, okay. Wala unga ko ila ni la vasiva o ke fa kai I se kasi o mako kausonga le ya fiu I iva ma la lava. E so ka yo mako so kaka. Ya va cair la sosa mai caipo por caco vipo caco uma sa moya I que le fa ko usa sale longa ma fea cau que ainga uma lava o mai pa kasi siva ole a makainga la siva le lima kala que le fa ya ko que le pela kiki ngai ke wa mai na kala ai ku kele ale wa pa ya a makalima kala mai uma me ngai ko kanga fa e caco ya ora u kala len ngai ku ya ai afio mai lo kako siva fa kasi kako lango fa kasi ngai fa moe fa kai kele akulava ngai mo ku ima mai ya manguia ku fa uma wale alo aku mo fa moe ngal kako fa e oi foi fa masi mo ku lava kakalo fa kasi ba ma ko mi manguia makula e mai le pas for life no dai whianga no mana vai, aftai le. Sa aga fa sa mo fa aftai le rofa. Mo ni lava oi. E usa alu foi le. Ta alu atamba o le uso. E pe na e sa no. E ta tono manuia fa mo mo ta tu sui. Ole si vala so e nei o le whianga ia tau lo papa. E ona so mai ele ma pautasi peleki.
e fionga a te ulo papa ia na so mema fionga a te ulo papa ponisiana taef sala sui vai ole asa anga le o iai ia na so mai lema potasi peleti Ua matamuli le tamale aina sa festival nga wale kusala vai mili. Ia sala ia mai pela wale tma ke siva alela siva ia ai ala matama siva masia tama ile afitala e sapota e ka amoi oi e watu tama spesala Nalo vaptai Nanga le warfa memor ne yasu No have take out papa, mori sau noanga. Ya. Le sunga ya potasi peleti, ya o lau sau noanga nei malutu au non nei. A mai a potasi peleti ya fa sauni mai tua le fionga ngafkasi lau. Kalenga kaala fui mono. Ya a mai ya taala ya so mai leo alo ma marfa u ngaf. Ai. Rame que uba ia wa tu la nei male fa alo lava iluma ole atua fia ele tele ni upoletina ai o te fa tele lava ele fa tono au se sunga le fa tono mata o fia me o mani nei aso ilo tala no mai ilo tato fa mo le nego ia Ola ole me foi na o mo e fa pea a se la ta la le tagat yo awal tu sila na siva ya ao to foi mai no sila o te le ele tato fono le a le siva le ne o ta ma fai ai mato o te va aia tina no fufua uma la ole ai ni ala to tani e fa pena foi mata ba o te le foi tama no fufua o te tali tonu la e ole bele la titi lava fai baile o pole tusi o ti bela titi o ti bela titi na ya o tu kata yo ko ta mama ti la fai la pato siva le tene dia up o se pare tato tai o le tene up ele lava o tene que o tu bele Malo fa tele sau no kan tatu tina matua ya fio mai makala mai au ka ko ya yuli fakas wa le sau no kan tatu tina ida ya po tasi peleti ya awi yeah.
Se utoa au mai se patele wa sau noanga tatu tina matua tina ya Pautasi Peleti malo ni sau noanga fatina aftai lava de sa o wa ai lava ita ma sa fai le mau ya soia yoi ole baulea sa o wa e ole tau fetuli o avlia sa o wale tale i o le bato o lo tama ai ai le mau le ta o ya to ko fola e fia la ta ga le o vai te ia e vale si fulu valo o tau sa ya na love after ya mai se pati mole so le so fo se tatu tina vale sul valto sanga tasi ne utina o tatu falongolongo sa loto lo toi le tau mo fainga o le salu tonga vi ia le tua ia ngi koi u kai mangi koi singa nga ke fau winga lo kaku kai au ya fa tai tele ta Pautasi mo le sau noanga matango fie te o tina matua ya lo fionga fui mono mal faltua ya Anastasia ya po ana ole la mo tu mua por saurea kana ya por le faltua le sunga ko inga faka malo lo mang malo ya lo fionga nga Pautasi lo wa no nei mal falo ya malo faftai le o ve ma fonga nias ye talwai no le mo ese foi le falolongo mar fa fonga le so ye le toe anga e foi se fam talanga se si tu ya e pao ese nias ya la pa tase toal fo el mera fa la lili allo malielo pasa mo ilo samila numana wa e fia tu ilea pese ile tauranga uatuana I ole tuvasa e fita ia I malea va fata Samoa amuia oe uataunu manuia lofa moe hey hello ya salo le anga o uma fai uma le kula fogo ngi me malawa pe no ya ile tatu nga me yas ya la biltonu le fio maina pe no ya le so mo no fa mo Take. Ya ole silver nei. Salo telo tamala telo ta watina. Ya pil tina ole pai ole ainga. Ole pau foi le ole ainga. Sa ole la. So se ma telo ia avertina ole ainga le o fa formai. E ta ua watina. Pe o tato wa ye ya o ye ho nismo tu. Itina a tina. O fa ma popo. Le telo me ela no pio. Ole vave oltina e vave oltina pio lo ai a fai maria folo paula watwai e sa fo ya ol masiva nei wow o salani falalili oltina o tenor mau o vai maso ya fa pela ya sawia
tenho mau, e te sasa. Ia o yuli, ia pefa e fimaia lo fioga tonu. E te sasa. Ia yuli para lili ia manuia te lenga le aso, faftai. Malo lo fioga ngafkas. Ora amata le. Sa wanga baka mo fie. Ora amata le mai le onu se lau tara. Malo faftai langa le lei. Faftai le maau. Faftai ko yu wan fa ngole so. Ya, fio mai lo, fio kon fatua. Sa wale, sa sana fio kon ngafkas. Ya, pada diri masalagi bukai yukulai lai me umanga, na mai ka kusio fakas. Mai boso makamuku, mai kamuku maripea, ya. Malo sa noa fionga le John Fontua ya ana male fionga ngafkasi laftang tala ya o siva le la soai o alo mafanau tama fanau angata ivai ya me fioi le fionga le la ulu mapsua ya por alo mafanau mapsua mapsone ya po alo foi mafanau wala pua ya po tama fanau ngata ivai ya lo fkrenki kia ya ife mai fainka o langa o fe lu kuala mavai kausi koko saat muyanga ya tia ule le ava mali minga hotele tsa wai o te tula ia ile nganga loto mawalalu ya muona ufa pe atu tulo le tu ya tulo le ngana o le ua fa fofonga o le siva tamafang nawa ngate vai ya wa ile wa usa ngate vai wa ul manasi lo no winga o lupe fa lele ya ole fayava ya ele kukusa umala fayava ai fayala le siba e fia faila sa talai e fa tawa ya tia langa le wasa ngole fofonga le aso ya foi so na faia se talai man walia e foi se finangal ala faina la talai fa tawa ya uia ia onga ele ilama sa uma futa ilo tama na o ola mai ai de la langi ne onai e maliulo tama pe ai le tolu le fa ta usana le ilama na se taimi o te mai tawayo na folinga ai ina ua o a mata na mala malama i le winga o le olanga ma soifuanga no fa longo le o lau mātou o le ngā o lok tama o samu le ngā o lok tama o lau mātou fai mai samu manki ia o le ngā wāngai fai ngoai mātou o vesiri le lok tina mam o la ele mea la ina lau lok tama manki e fōlinga i manki lok tama ia e fai mai le tala longa tua le ai o no lok tama e pei umao na wingo se manki Kau tu la le winga lautan. Mol manukia u pe girsi usi ai tasol mai oltino.
pena la winga o lo tama. Ese langa kama I me fai le sipikongo. Ese foi lan tama I me fai le sipitono. O winga na o lo tama. A fualana o fai le tala. Teiloa. O le matua to atero o manuki le te vai tuai. Tu laua ele la vele au fai ngaluenga. Ya wale. O le fofonga o le aso o le sile manuki le te ese anga kai vai ese ya ele e foi manuki o le si foi tu ai ele no te malu lo manuki e foi manuki o le foi tu ai ya o le winga la le tala ya po manase po ngatai vai po fea te susuma ai ya o le wa fau fantasy tatu ainga o le ainga fast tai ua o maina eu tu fa fine ia fai mai o te sau fai se matou siva ia ta wala le ua fa fonga ia o le siva tama mal fa nau a walo matama fa nau mai ngatai bai ia sila fia ia sa rusio matou tama le o le la ulu ia o le tama o le nu fa o le o ngatai bai o le sa le palota ia peitai ia le I fa manuia ina tai ia a o le ua susu mai ia matala mai ao o alo matama whanau ngatai vai ele umalifia lango ona talu ai o la mua pea ia le la ulu le whamau popoina o le tātou vaenga fast ia pei ona iai ia tulanga o loo boli mawina I lau tau sila ma whafonga atu mea lo tuku Samoa ia o le ala lea ia leo mai e whaile siva ia o mai e a matala le siva ia ele milionga kala o ia e afetala a matai le siva alo va chai mala watu male falo o crei que ia manau matai vai vai o kapau fionga de la ulu van fa mo le so malo le lango ia na kai vai na sama ya ko marca ko malo vai ayuri kako siva vagas Mele mo fa ya vale le. Lalo. Alo le sau no le faltua ya neta ya me foi le faututanga trenga titia ya kerenga ide ya ole sivanei le suma ya pari fui mono ya mai pari fui mono fa sauni meitua ya fale alili numero 3 fa sauni meitua fale alili numero 3 ya pe mai ya siva pari fui mono Momona patuna watu ili yo malu sunga mato ina fatonu amesele yo la fanga wenga
me se foi le pe o Samoa. Yo na tupu mo na. Ia ele tele foi se leo o mama ia ma se o tolua. Ile nganga tasi leo tatu pene nei manu. Tatu mai lango le famo me o tatu ai na fas. Have take. An famo me foi le ma talo ia. Manuia ia. Tau whainga tatu ai na fas. Wa o te ia salo e lo tangata me sa o no lo na ngwa. O sapali ima salani. O fui mo no voa. La le sao. Sa no fui mo no. Ya o tasila foi fale on mato ai ngai. Salani. Ya o fui mo no voa. Ya mato mo te pia le meia ai sa tu funga e pia na le mau te ai o mama e la la se me o mama fa ia lang lang fa mo pas ya ma tu tuone ya o fio ga taro le pa le fa mo pas yo fui mono la sina se le no ma pa ya fa ta se ma so sonia na ainga mo fo le ma tu ti nei ya wale tato fa moi aftai te le no na lo aftai ya tau do ga nei sua ya pari ya por o ku e mango por su kumua ya wan fa moi ko yo yo ga ya kasi yo ya ole avano nei fale alili numero tasi fale alili numero tasi ya lewa sumai le sunga le ya wao ya por fitelenge ya pau ya so mai tua loi Anastasia ya maya ya fale alili numero tasi ya fama lo fa aftaide fonga tanto wasul nei tayao o foi sa no nei itu malo vai on tanto maftanga pe afai sa ola fa longo ya wa tanto woile ile ala tas o mai alfenga pa lota tanto teleto yo ni sui le o tanto woe avesse so soani a wal tongi no tanto loia no winga tasi ala wala tanto teo ngai okay mato tu malo ile pitole ta o fale alili numertas ya leo lo tula ima ya ile la fionga ya to lupe ya la fo wa fidia be minsta ya olon feltua le lo fai matato felotus o tula ya tula ndeta ya fa malu watu o mato suia la wala le entu sa tangata pesiva tangata ia a o mato o mai nei tuletas ina ia fa pupu tanto waso okay ole a fionga ngaftas por fonga tanto maftanga ya ole wa mato mai face so fatasia male fitalenga ya tabe veu ya fa perfoile faltua ya suitupe alo yai ya male fata va tu la yantu le o mato mai face fa malu dua tu nis fale alili ole bo start of sota inga a fai lava e su mai ma mani mai ma fio mai e o tatu temil nei
Tātou whai whatasi tātou wipu e pupu ai tātou waso. O le amata tātou wipu I le awhi se lau tala. Ma lo, teile. Lo whukilenga pou. Ya, yo hai kan mai au. Kako ngu salangi. Ya, po le manu da inga sakai le awa. Kako siva le ngei. Sau noa I tō whantua, me se foi o le whatelenga I le sunga le lia wao, po le whatelenga pō, ia walfa mo mole so. Ia, na wanoa nei, ia lau sunga po le whantua, ia Loi Anastasia, ia o loa wanoa nei, a o whaonoli mei tua, ia tautua le nei, futi male ainga, ia male whaololo. Ia whafta ia tu le whonga le aso mo le awanoa. Ia tonu ai e whonu tau silsila mai I nei whoringa le nei aso. Ia e tal tonu le whamoe moe. Ia o aso whapenei. Ia ele whailonga ina tūlanga o le alofa ma le fisosoani. Ia mai o le utina pe o na whonga ina le nei aso. Ia o Anastasia. Mai o le umatau malanga mai ma le tofa ia loli. Ai mai se o le whaletua ia tau talaso. Ia a tonu tau te sila fia le suafa le o tau talaso. Ia o lo suafa I foi ia le masta o le fast. Le fionga le ia la auli al mali e toa. O le mana ia le o le tu malo mai oi. Nganga I fomaunga. Ia mai o te. Ia te aula le ava ma le falo alo. O te wala awatu ma le falo alo le tofa ia loli. E fio mai e sa sai la matou siva. Ona oia le sau le tu malo le o le sau le sitoa manu le o le fas le fionga le ya olo le a ese Filipo se ti Apollo ya ai olo ne foi tangata malo ya olo sau I le tu malo le sau le mana ya le o Samoa le wana fatuina le tu malo o ya le fas ya mai se o si o tu tinama I le tu le fa o I lava nisi o mai ile tu palauli mai le tasi lua tolu fae o lava ile se fulu. Ia o lo suma ia le afionga le ia leo talaki. Ia suma I tatou siva mtatou sasal ne yasu. Ia mai ole amata matou siva lima salau tala faftai. Na lo faftai ia sau noanga. Tua ia sunga ia loli. No talenga loli. Mane paio le ainga. Ah, tato ia yuri fatas. Samoa, mai ka kusiva. Awe. Taile tauso no mai se mai patpati e fai lo le tato fifi tele walfa mo ne yaso ma lo sai ma lo fo le tawa tai ya
o le sunga ia tautua le lei fitu ia male ainga ia o lo tu ia le fatua ia tautua le lei ia mo le avano nei e mo ana o fatalo fatu la fainga luenga pa ia le atua fa pea le mamalu o sa mo poto ai fa fitai o fa sa o mai lo ingoa a wa lo ingoa o fitu na o fa na le fio anga o le pea lo sama a le matau wipu o le hol nei mal fa sale fa le tulo sa sili ele matau pese ile taula mal taula nga tupe o te mana tu ala le fai upo le matau pese sa fa pele fai upo o le matau pese na usa pele ia sa wau o ma o le alofa ia fa lava mai ele atua ia o fa mai moena le aso nei o lo i tu malo e ui ana o sawa te le ta ora o tu malo ale ata pe a tonu e baba ai mai ai wa o teini a lo toa o le toa pe o tama malo fa o lo o te sauma ia le pata i le matam tangi i le tu pa i lunga pala ai e tolu sui o le heta pipi ana o Samoa o te tu lai tatau ai malo after fitu petai e maua lunga lo fia i le tu pa i lalo sa iai sui o le fast o le sui la nai ala i le ipunei malo no fa e ui ai na le tu lai mai le afionga ya tau in ili o te leiloni si ono swafa i le afio anga wa maile i alanga i fai fole pito si o tina ya maile e ui ala wa o le tu pa i lunga a lewa o fia tu pa i lalo tau in ili ia o lo i ngoa matai o tau tua le lei fitu a tau tua oe o le matau siva tolu matau si o uso matua o awele ona lua matamai taila le la titi ia le matau tatau ainga le fast i Samoa i tumalo e luas fulmaleono ia o le sosoani ne tonga e tolo ia ia pea upo le pese le hola Simeona sa wau maa le mativa ia fa lava le atua o le a matau siva i le lua afetala malo fa tai nei malo le saunoanga fa lalo ya kenge fai bema fai kenge o le makangi oi suia ya tako siva ai yuli le saunoanga le Soma ya fitu so mas pat sele le sau noanga le tatu tina matu ya fitu ya malo foi le sau noanga fa loalo ye sa wale upu e fai tina e awan ina ina watina malo le fa e fa time fa mo le so ya la uftelenga ta ufte Nico male pa yo le ainga
lau telenga tau fite e niko, ma le pai o le ainga, ia o lau tau awa no le nei. Ia a maea, ia tau fite po maua mai. Ia, sau e tua ia le au le siva lea le fast supported. Le au support le fasta, ale fast ia le wa fio mel fatkua. Ia wa le fa moe ma la ku na lango ringe yaso. Ia o le pule o le kako fare aiga ngai singi. Faftaya tu lava mo le avanoa. Ia. O lo ingopa o lo swafa o Perisa Vincent. Mo le ato ele o silafia ia lo swafa. Ia a ole ne te wangalo. Ole sivale a taufite niko mai satapuala. Ia e mato e fo ise famora lunga ona ole fai pule mele tumalo le ia fai fo sina pi o la titi ia. Ai faftaya te lava pale ia. O a te sau mai saina I faleata. Ia o le ala mo kei I ma le uso lea o patina puni mai samatau. Ia lai kula ia patina ia o le tau sila o tau fete e niko mai satapuala o le sio uso la o le foi ia le sio uso lea o Charlene li se sio. Ia ma le fetalainga ia le ala I tamomoa tu lipe mai fale la tai ia ona ia uso ia o le ala fai le mako siva ai le I fai ala mako siva e ai manesi kusal siva le mako e lua o siva ia la fai o le siva mua lenga ale siva lona lua e ai le grupa wa ia ma si uso lai tua o tupe sui tupe alo ia e ma fa awol ma to fal faingal menga o tangata ia lon sambua ai lango ia ma ua I me al faste fai ia lea lana fao o malato tol se lau tala ia ma ua masu Ma lo faf tai le anga le lei ma sui tupe alo ia e au mai ko ngol kako fast supporter group e fisosoani ele tato so na tupe le fai le aso nei tol se lau tala le lato me alo falentu ina mai ia ma ua masu tupe ma te o mai fao o mai le ele tato maftanga ile aso nei ai fa na maile moni mai alo fa anga o tafite e niko le tato maftanga o lo wai mai lava o ia e peta ia ne yo lo ia fo ini tu ngia fale ainga wa laina na le o mai ia ni aso nei ia le ala mato o mai mana yo uso ia patina puni mua vai mai samatau ia o Charlene ma tulipe le ala tangulo mai fale latai ia e fa o mal mako me alo fa ia mako siva ia mako nga make o mai fa mako siva se fa dia le mako fulale le nge nga fa wanga o wanga fa ilo o flenge ia o sawa fa ilo ka usala le aso nge ole akolinge e kumu selengi na akolinge ole ala wa ai ke ukusi wa papa ke ukusi wale o fie kupe wakele kupenge ia ole siva la mato e wala mai atafte eni ko ia matal mato siva ile lua afe fase lautala ma lo faftai mais patele wale ole still to see le au mai la o multicultural fast supporter ale Baxter Healthcare Company in Westmead e tolu se lautala ma lo faftai ole tu fata singa la ole siva le tai sai di malo siva ko le aso nge e lua fe fitu se lau ya mai se patele o te vala au atu ai malo u faa alo lava ile afionga ya sala e valu mai saina fale ata e su mai e te saa ile mako siva le afai ia malfetalenga ia le ala itanga mo tu lipe ia afifio mai ia le lua floa le o saungia tai lava mo lo o no ya ma lo faftai ia mais patele mo le sala ma dia foi fa lo vale fa mo le so i tapelanga mai so sai di malo ya le wa mai le tau sala le tau po le
Malo le so noa, fa tsa sa. Malo fo don sai, malo le lava pale. Wa le fa mo bol ya su pa yo lo fenga luenga. Ya me se foi sa mo poto. Ya o le sivale la soai, o le sivale le tamai ya fanga fua. Maletina ya sieni. Ya vala o trai mal fa lo lo telinga tu pola. Ya o lo ava no fa aulo le nei. Ya wale fa mo le nei yaso. Au fa doli mai tua le sunga ya le lofi ma le lofi ayo mata ya male ainga le o firo mala ingo firo ya fa sa doli mai tua pe mai ya pola. Ya o te manatu o lewa se lilia nei Iurungalu e tapa au te maitai ale ala taua. Mo ulu foi ulu la au. Le lupe o le seunga na i le fongatia. Ai o te leine puina la le vai trofia na ia moa. Mo suatia le tuli. Te ia pa ia le pa na i folanga e pe o le mawaenga na i pulotu. Ia e mua ia o na ufatu lo. Mo ufae te fi malie lupe o le fongatia. Le pa ia o Samoa o le au le toe au te laina i lave ma le filifili. O te fatu lo wai pa ia lau whainga alwenga, mo li toe ina, whatonu, ia e maise Samoa o poto, ia po tata wainga le fast, ma lo le soifua ma le langi mama, e wau tula i atu. O seo si tina matua lea, te sawa si ani whamun mole. O lo tina lea o avalus furu lua tau sanga, le matua. Ia maise patele, seo tatu tina matua. Ia wale o matua le o lona nua si umu ia e tau si ali le toe ina nai no ia whangafua tupu ola le ainga whansama i le ulmuenga tuai po malao le wawau ia taluana no fo le ulmuenga to iwa lana whanau ai le toe o alai si umu e oi o na mamalu o tala e pā lutu i loa tu i si umu ia lo mtua lea. Ia o tulai atu. O lana siva lea. Ia o tina fo i o le toina whatonu lale. Simeona. Ia lo mtua lea. O mamai al tina o Simeona. Tei le tina ia sieni. Aotala wau. O lana mea lofa lea mo le fast. Ma lana siva lea. E afe lima se lau. Ma lo whaftai. Ia, tamelo stato pese. Siva. Sei le telenga tuola. Ya. Ia walo ko iva. Mari ya teo de buena. Ya, le foi o le. Ia wa, manainga sa ku. Ya, yo mai makala mai au ka ku ya yoli. Sa mwanga ka ku ya makua. Sieni fanga kua tu pola. Sauya. Yo. Awe. Yo.
malo fa tai. Tai lo te legi pola mi fo tatu tina matua ya sieni. Ya vi ya foi le tua wa tatu fei loa ile ne yaso vava ya tu. A o le mau lunga lo soifua. Ya malo le fa mo le so. Ya le sunga ya le lofi ayo mata. Ai fa sa ununi mai tua ya sa foto. Le au fino. Yeah, God is good. All the time. All the time. God is good. Le yale tu yale tatu te una yai. Fatalo fatu le la blaule mai le paiela silasi sunga pa penga. Pa peola tu fatua. Mai ser ma vese ese o Samoa. Paiela vai o tatu watu nu ole ale o Yesu mtalanga lo tina. Le me ale o to e to tama ia le palmia ne to simia. Io te fale ngaina la 0% le pero vese mangulo le tunu. Ia ale ala lo tu lai. Le tai e fi fa ia le famile ngali le tua. Mana ia le puna o mtawina le sunga le fa ngaina ya simeona le tai au. Fe mai fa pe fu ole ngango le lofa. O mama le tai au. Fa ta waina le upo le tua. Fe mai o fu ole ngango le lofa. O tato man le tai au no tato ainga le fast. Fa pe na e telefono matu ainga le fast, telefono matu ainga le HRPP. Fa mai le upo fa pe ainga fa pe fa ta u lo loto le tai au. E au le pe to me ina tato tono tato loto. O na tali mai le tua. O wa pe to me ina tato loto. Fa pe na le tato wa ia le fa lia le mano le tua. E tali fa lia le fainga malo Samoa. Pe ona vevesi ai. Ai o Samoa o le ainga e tasi tato. E nei la tai au. Na ma ua masio uso le ma ua. Tele na vai lunga Facebook. O le tele ai o kanta wa ainga fast le nei Cindy. Au ma mai mala uso. O ma ua. Bate o mai le nuku le lufi. Bate o mai le anua ma. Ai mata vai atu ngata i me palota. O le tu mai ai tangata o le HRPP. Vai le lo tolua. O lai fai fala tonga le fast. Fatu an polo tolua. Ma ua mate o e sapo le fast. Ai le totala lo tolua. Fa valo tolua. E sa mai le nuku le salangi fale alili o lo tolua fui mono. Le au mai tau mata iau le. O le tele i o la fui mono. O fatu le matu ainga. Pe ia wa tau mua. Ma fai fa malosi lo ile pawatina. Pule la oe. Pe fast pe HRPP. Ai osol me tai au ne le fasa. Na lo fa tai. Na matala le masiva. Masi au so le tai au. Le lo fi. Fa ya so fa me ya ai. Ya o male le tai au. O sa wa fa siva wa inga o mala wa tato le fast. Ya vi ia le tua. O le masiva le tai au lu afetala. Ma lo fa tai la le lei. Ya. Pafkai sau wana seu kakia. Ya, me se foi a war filufi para sau fainga. Ya me se pio na kasi. Ai na sacar aba ya, vaya ka ko vai yuli pa kasi. Faftai sau nuanga sau sia. Faftai li sa faftai sau noa. Ma lo foi langa le lei man fai langa le nei yaso. Ya, aingai satu aingai sa fotu le au firo. Ya o lo toa vano nei au fa alo me ia tua. Ia le sunga ya tofilau a mosa. Tofilau a mosa fa sa mai tua. Ia fa perfoi ia leo ma Maria tua o le toina lea
fonga le aso mo le matou a noa ia samuai ui lava o na ale o se fam talanga i o to paia ai ta di tonu ai le ai se me to se ai o no le ale o ia se fam talanga ai o le a fana tinati se matou tala ta wia ina o fatu lou i le paia o le ai sa le bi i le afio o anga le tua i le susu o le toi na tonu ia e mai se foi pa ia e fa fengainga ma o lato faltua ai o le mato siva e ta wala i le suita va i le mato suita va o le tu malo o nganga i fo manga numel tas o i le ftainga ia unga venasi o fida o si mato siva e polo ai me asi mito ina matawa na mato alu lo fangia ia tautua nga ia lango malo si le tato vaenga fa fai e ui lava ina wale tau lau tato fa moi ia ona ua malo si tele le meole o le tatala atu pa falawa ai o se mai lo se lau lunga ia ai ile po ai mana il palota ia wow ina le ia le po o fea luai ta vale a vatu tanga ala sa male no se lau ia o le ala na fa maria mau sto ina wale o mitana se si o malo si tele le HRRP e fa ilo atu o le si leo fa si langa tau o le HRPP was we are nailo lato wingoa ile HRRP wale o toe Human Right Protection Party were human right rejected party. Ya ai o si mata o tau fainga ya o se tau fainga vai le au ya ile feonga ya tupai matuna o le sa o le ainga sa ngai sa fot ya o le a tau faia tu le nei ainga o le na o le afeta la si mata o feso ya se tata vai ngai Ciao, ainga ya upila. Ole si le fili numela tasio tu la epa. Ole tangata ai totolua. Ole ngole ainga le e mai ikalia. Ya on fa solo mai ale kawa i fale alupo. O filo umame nga. Ya orda ko si vargai. Ya, tai. Ya, tatu ai sa foto sumai o tara mai ao. Ai yuri tatu siva. Malo va tai la lei va tai le poai. Yo. Wan ha bor na yaso. Siva. Yo. Awe. Ale. Malo faftai le sau ranga i ai ngā whiro i tatu ainge sa fotu. Ia malo foi langa le lei. Ia, na wano le sunga ya tō whilau a mosa. Au whaasauni mai tua ia leo mamari. Ia o leori mai tua le sunga le li whiwhiau. Ia whalani tō whilau mai whalualo. Ia whaftai le whonga le tātou waso. Ia olo tūrai le ne fiafi. Ia, ke noe tasi ale aunga e peona te ieli tātou whamoe moe. O te sau male nu leo to amua. Ya e pangale o le tu mai le kapipi. A ola la wanu la le nu o lutina. Ya wala. Le tu mai le mato sui. Am. Ai o te va via le tato talisia. Fe so swani mai le. O tato au fia nepu. So swani mai le tato. Tato siva.
Ia fe male o pule fa il mato tu malo fa le ata. Fa oso me fa le ata. Ia afa ke pa wia e o le pe le upu. Ia lo tatu si vale ma fa lalo fa tai o la mata li. Lua se la tana. Ua mama Malo fa tai. Lau fiona to filau. Ya, e mai mo tala mai au. Awe, ya. Malo to filau mo fultua mo foi le maulu o tato fianga mo fal mo le so ya ole sunga ya leo male fultua ya Maria ya po leo ma Maria po Maria foi ya fa doni mai tu le sunga le fifeu ya falani to filau a mai ya falani to filau ya ai fa sauri me tu le tato no ile umuela ya lau fa utanga malo tuai ya wan fa mo ne ya so mo fa ralo ya kai mo la vangor fonga daso for pai ala slasio o poco le ngai kula ya la con ile e fi mai ngalanga ten skalai re fonga daso e pupus ka ko kai yo kula ya mal fa ralo le ngai kula yo lo ongei o kan kompoleo ia o kisau mai o lo suafa mai I ngofuari si mako ainga foi ia o lo ngofuari foi sau mana o ainga ia ama aftai ia o maore ia make ngofa kasi foi I konga fofoa le o kulale koe male lava ia la fai masiva wale fai pule mai I ngofuari kangange foi fai pule le mingskao leo le fionga ya fawaro Harry Schuster ia a fai o yangi kama mfangao me se foi gam kamal alala ya pia ia ngungu ole siva gaye kwaka ko siva walka ko ainga fast after oye kala kwai mako masiga ma ngange me se foi ma fanga Leongo salam kala. Malo aftai tai le. Saronga mo tringa I. O tringa ama. Ya wa ya. Kai ma dia uku. Ko vai. Kau si wa ru ko se du sa meuka. La uftelinga ama ya mo fama mo le so mo futua mo le inga
I o le avanol nei lau sunga le li feifi au. Sunga ia Reverend Falani Tofilau. Ia wale whamamau le nei aso. Whaftai pole awanoa. Ia o te whaparuru whongo le aso. Ia ele o au whaifi au, whapore bole o au le awhifi au. Ale whaifi au. Ia oa palatu ele to e whaasiri si leo leo o mo na pae le maurunga o Samoa le iaso i whetalainga ma saunuanga. A lo tūlai le iaso ia wa alofa fōi le tūri tabo e le whaaboi boi le iaso le whonga le aso. Ai o lo tūlai. O le whaifi au, o le songa ia Falani Tofilau o se lupe whaalele mai le whai thio anga o iwa thio salvalasi thio Tofilau a iwa iai a inga le mare toa la le fo e lo fale tua ia o malu lava lea ia tui sa vailu la inga sa tuala ia o lea o tau sila fia o so o sa moa o lea la faila na siva e so soani ia wa o lo manuia mai uma sui o lai tu malo mo le fa ia o lea bataile la so soani mo le fast i le lima se lau tala ia evaluatu ma le whaaloalo me whare tua o le te akono o koe kasio o lo whawhanele malu le sunga ma whiaraiga ia sumai e sau noa a sai mo le amanoa na lo whaftai ia oe anu kuru whaiti au le so ia sio mai kar mai au ka kau siva pakasi tato wai yule mtato fia Yo. Tai foi mo le whamagau le nei aso i lau sunga le ave whiau o le sunga i le liwhai whiau ma le whantua ma le pai o le kalisia. Ia, lau whteleinga ma lau tuai, ia o le awanoa le nei, ia wā le whamagau le. Ma liu mai ma le tala mai o au, ia i le lautou fala e tala ta malol fongoleaso mole amnoa mo no fa plowa kur kalanga mangale lo fioi sunga pa ia la fa fengai ngale ku mo la ko fa ku a meso sul ko inga fa ton pa ia la silasi o sa mo wa fio mai ma liu mai ma su mai awal fa mo ma la la mo sua awal fa kan sia mai fo sa mo pe nga ia ni fia ko ni aso ai li fesa o kala o se kala mo mo na va ku pe ka ku ai ni aso se kala mai sa mo o ko manguia fácil ya ko kesi gen fa ma lo va ftai mai se pat mo le ah ko ngai ai ko kel fongi ya sa mo mai lo kai la uri nga sa kai ka ia sa winga lo ku fa fo li winga le ko pa que nga fo ya ka ko ma lo va ftai fast e mo ka le pula mo kai al vai a fe o pa ia sa moa mai o ke fa poi li ia fo ila au ku mangu e fa inga sa mo fa inga ai meso kai sa masamo ku mangua se ia pa ia kai ulo nga fangua nga ka wilo i malo a ngai kula malinga yaso fa kai la bangoa o mau ngai kula fiafi e fa ilo leo ma fa ma fonga ka mori o le pa io ngai ngu o le unga le fio ko iva masa fio ko iva man ko fio so e lai ma ka ma lai ma kalenga ki o le unga e le fa lo fa nga lenga e kia o lu lu vinga ko si fia
le sual ko o ma sa fa inga ku pai ma le feo nga se ka kia ai mesel mo ke mungu mo te plaka emo o lo fi wa ko ya ko apa u wale se ku fa inga salam ke vanga wala bo ke sala fio ya salam ke vanga salat pa ya inga falang ilang ya mes foile e sai murianga aku foi sa voi ku leongo ia na fo ke swafa mai isala fai le safo kula fai ile mai le malo le fio le lua mal ko limbo ngal a fio alo mari ko fio ku lagi ngambolo ut le na kio safo kula fai ke le usunga ia ko pawal ngo ke le ila ko ngo lo ko gongo sa le aulo a ko se kaimi ia ngo fo le ia al ngai aso mal ge fa mo mulia ku fa kai ol ma ko wo mai ia el opositivo ma panga ka ko ai ngel fast ol mu nge olun muanga e ko kasia swing al wai el hita bibi aga ko vai uma mga ku kilo ngambuli muri wai e kulo nga fa ia e ka kaula ma ko wo foi la ma ko le hita bibi ai pe kai ese o ese nge kai o ma ko nge ma ko ke la ngoinga ma ko ka mai ma ko kau soa va kasi kau ka venga ba ko fia manga se malo ye sui malo aftai le pe ko si sin ba fo le fongo le aso mal fo ko la mi mo ya kasi le un buega ol ma ko mai ku ba kasi mai o nga ma ko le o mai mo a uma fai ma ko po kala mi fa o mai wale fa mo ka ko ainga mo ngaku le ya wala ma ko ambakal ma ko fa mo po ma ko si va le afe kala afkai ya fio mai fa ku kangai o ia ka kongu mai sa mo sa ko le sa pili ke de ka ko kumalo kongo ka ko ainga ye pamuya ya yo mai makala mai au awa foi ele foi bo ke yangan fa ini fa bo ya ni mai makala mai au ai no ko ai bo ko kongi manu ya kio le kumua mai no foi no grupo man sa fa inga por musala esa le au no mana fa ku manga si bo ngai malo aftaile sa nonga male sa ngai de pa yol tanto no ya ole avano nei lo telinga suluape Nico ya au fasa uni me tua le telinga ya le aula foi vai lili pe mai ale siva mal sa nonga telinga suluape ya malo le usai malo foi le lava pale malo le fatotoa wal fa mo ne yaso dapat pa yo foi nga renga ya sa mo pot pa te tele le ule o to mama fa ta lo foi le su le join fa ton fa pe foi o yo le foi nga renga mo la tu fatua fata lo fa le ofisa o le tatu a inga fatu tua i le tua sa mo tas fata lo fa foi ia maulunga o si tatu o tunu maisela le fata lo fa pitoa
ina yo uso ma tu fa fine ile suafa fa tu ile tua sa ko tasi o levan tato le mafuta tele ia ile forno le tanwai la le fatalo fato ile tele mal fa lo vaiane ia au tu taulangi ala to faise se siva tawala ile si o matu foi tu malo le fanga ma fasela ia o sui tauva ia masina lupe kes ia le o to si fiolo ia foi le fale velave le matu sui ia o tato te pole ia lona lua ia foi le o lo tamal fasela o lo tina o le safa isa voi ia le foi ele sui lea o le tia konko inga ia sewa muli fasi toma ia o le manatula e fia lango i le famo mo o tato bainga le ala le o mai le nei aso ia le ase me un fine fight ia tato sosoani di tato bainga e tu sa male famo mo sai ia ole te vai atu lo ia siu ta male ia ngasa su ngasa ia ole ia ri taulangi ai nga sa tuala i tuai mai ama toi fanga fasela ia o te vala au atu le ufionga ngasa ia e te suma ia e te sa wale tatu famo mo ne yaso amata tatu siva le onu se la tala malo aftai mais patpati ale causa ale yo ya ngasa martenga ya wale maulu ale ya telege ya suape le larka ya ile olor bakua ya femoki male kwa bao balu kaulaki suape ya male fama mole so ya ole tabama tua ya le aula fu ya vailili ya lo wa vanova aulo le nei ya fafta tele la sunga le polo ka tsanga e fa fero ya tu le pa io le tasa la ufiona le che ha conto ina ya me si foi ya le auto ino e wa ave ia ile fa mua alo tanto fainga malo o tolo tapo ia faiva ia wama no ngamu ia wasa mo ata ya o au nei ele o sa mo ale o to fa fonga mai o te lo sa mo sa o ina o lo to rua ina ia o lo sa mo ia o le mea fo ile o fia wa avea o fai ma seni sa mo o te no fo ai isi asa te wala tu lo to lo fe me la mai to ina ma meo ava ma
au fala ngatu o usula unofo o sa fa ia toi le Australia e fai me Samoa unofo ile suafa le aula ia o fa ftai fo ia I le anu a o te le lon te ngato le anu o lo tu malo fo ima fai me lo matu ai la fo e la tai fo sama le fonga papa ma le nava en la fo yo ifo ma ava e o falo ngot fo o usule le uso le matu nu uma le tu malo le suafa fu ia vai lili ave fa tai fo le nu o te le yo atua ia ile anu a le wala tu fa suafa to tasi dale nu tele le fa tali ia to e o sarani e lopo se fui maonu wa le wo fui ava lili mai se vai ia wo to lo na fa le fa nga so longa o tanto o le uno tu pual na le la tu fa tali ni sarani pola so la tu tu pal pala to ma wa te le yo fui sarani le la vo tu fa tali ya tu nei o le tai mea fu ia usu I foi ia o pati foi le o le a fai la utapo inga ma fai la usiva e le fu se vai o te au iai o lo fai ia tu la epa o te lo fo ia Naomi ai si le tu o lo fai le su yo mato tu malo le na fa lo fu lo su te mai tai wa na lo wa tai wa ave lunga le ngo le suafa le tu malo ia na to so li pala le tatu watu ia ole a fionga te mai tai fai pule e le o so na loto o le loto o le heita al pipi tai ta a wa vena ma me ta mai nai le suafa ta ua o le atunu o ia fo le matai longa o le atunu e o ia se tina ia na te tau vea suafa o nuu ma inga ma le tu malo ia o maua laloa ia ono whainga whaportiki le fuela o toi sau nei le tai au o le o maua le leise whilo inga al tanto tu malo al fast whapefo ilia le HLPP o lo o tauwhi pe mai al whamsilonga I vaenga I lua o lo no vinga paule me le sau ni ei tanto o le su o le atomic bomb tanto malanga lo sa mo pauana le wala pupu fa mole o to ina ma au fainga luenga haya le atomic bomb makako kako malanga sa mo kasia na le kasia le pomu so va kasi le pomu por uma ya le mata la usiva le lima se lauta la ma lo fa ftaide te le ngale aula ya pole yo me voy a fa velili pero tau tal il fa mo so ya yo ai bukalo me ya au ka ku ai yo li sa manga moi ko kwa yo no la van a le nei fa ftai fa mo ne yaso le lamo vale yo away yo malo le sau no malo le sa fa tai foi le anga le nei mal fa mo ne yaso ya o ye le fa mo a fa lo le tu lai tasi ya ona tanto walu le li talingo sua ile ne yaso mana tu foi wa kau mau ya ku le malo si le malu tayao ya wa kau le mingoi mai ile kako mafukanga ri yaso ya awal pole le la ta pena mal tawftanga ya wale fa mo le so ya fa ftele aula
tai leanga lelei. Ia, o le avano nei, sa auni mai a la so ai whawai ina, whai wa ili, ta vai le lua. Whawai ina, whai ta vai, a wa ili ta vai le lua, a mai a lea so mai tua, loto lelei, isi umu, so mai ai ma so se misa to mata, ia ma tole a foa tuita a lili, ala pia. Ya, o tato whana, ya lea la so mai, ma le whalo al tele. E a whatala whātu I le mamalu au fia mai le nei I tula matango fie I le whamanuanga le tua whatala whātu I sunga ali I whawhiangainga o lo ingoa o whawaina whai pesa vai le tawai le lua ma le ala la whanga o sa tapuala o te whamali atu fo I le tatou ainga ono o le o mai o tama o le nei I tu malo le nei ala la whanga ai watele le malulubu ai ua o mai ia te mai tai e mo ia le upu e sa le ina ila o te mai tai so se me lava ta so ai e vi ia lava le tua ilona alofa malona le o te au mai le upu le ale fa fe ngai ale presidente o sione au sange I le fa manu ina o le aso fanau e tasi o le fas male fa manu o le limes male ia tau sanga o Samoa ile Ezekiel fas ko mal fitu ole mai tafe mai ile malumalu olona winga o famanu yanga le tua o lo tafe mai yete oe ma ole ne yaso ole alama le mea ilo aamalo lima yetu fatasi yata tua le mea mole vi ia ole suwa ia alamai tamai tai la le o satipuala alamai ina o mai ole afai mato siva ole amasaina ile lima sela tala Taile. Kama si patpatela ile sasa anga leo le a foli atu le fatua ya fawaida. Ya male manu la kiwanga wa ya tato wa inga I sasa kuala. Manu wa pale anga. Matango fiele mafaye upuna fa. Mai si pati mole sasanga ya wale famo mole ne yeso ya piano fiatu o fu le ngalo ya olo mata na nofo mata tapo mai ya sa moa o live sa o yel tanto famo mole ne yeso ya mai se foi o le lalo langi ya toa ya walo ma au mo lo wangale lei ya le fatino ino le famo mole ne yeso fa ftai fa vaina ma ngai el so onga o le va alo rua le wa uma fa vai a fe merkala foi de masa ngai la finga fa vai le tua le fale lu le papa na fua ile loto ya lo fa male loto le lei o lo wa no le nei ele so ngakua o lu le vale fa vai na maloto le lei ia e ia lo ngaka wa ya wala watu mal fa lo ile ya wai ya Aleluia vi ia le tua ku male ai sa ku ya ile ku kau fara fe ku sa ma ku kala ma lo le ang lei fa ftai mo fa mo le so Hallelujah. Hallelujah. Praise God.
Ele leile atua. Taimi uma. Taimi malava. Leile atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God's so good, man. God's so good. E mamua o nau fatalofa ala ia sunga toina fatonu. Fatalofa ile pa ia man mamalu o le nofa fafengainga o latu fatua. Fatalofa ele pa ia o Samoa. Fatalofa i tupu mai. O le au leo i o pa ia Samoa. Ale nei tula. Ia o tau whaafonga i le ingoa le tangata nei tu atu. O le ingoa leo le ingoa e sau me le tuspa ia. Tai. A tau fia sila fia le mesa wai le ingoa le mafu anga ma wai le ingoa lea. E maua mai le malanga le tama leo Iosefa. Le maua mai le ingoa leo loto le lei. Ona le loto le lei o Iosefa i ona uso mo na inga mo na tama. Na mawhai ai ona toi whaola ina no na inga. Lea lai mau mai le ingoa leo loto le lei. Ia a o lo ingoa. Matai mai le nuu leo le tuma lo leo siumu. O mano. Mano loto le lei. Ma lo faftai. O le sio ngo matai mai le tu leo le ainga o sia umana mea. O malanga maleali. Ai tanga la fatu susa le sota inga ingoa ya. Pai mai le ngolenga mai ile le ainga la umana mea. Malanga maleali i loto le lei. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alua oi. Pai. Fai mata to toe. Ai awar fai ma. Falo kole se mea ka pele la. Pau. Ola saure ta ko ta mostanga. Ai fa moi moi. Ile lo foleri. Ia foa ila utupe le loto marie. Ia e fai la tala. Se tala malia. E ese tama na oi fumono na tali in New Zealand. Ole tamala lea. E fumono na tali. Ola ititilo na tali pe sfuluano tau sanga. Oi folole in New Zealand ole afino toina. Ino for palangi. Ya. O malia in New Zealand. Mo wala ngadwe ngatam titilea. Ya. In the morning. Wa feala mai. Ai saule palangi fai mai le tamatiti de. Good morning. E te lol mentupu. Na maule mafofo le tamatiti le de upule. Olo le trapi ole. Farfenga wenga. Ai wole te me toya atu e piki mai le tamatiti de. Anga punga kam kiki konga ka vale fa mai. Good morning. Hello afternoon. Ole mele o tupu tato malo. Ole fi afternoon vai ngale ye. Ngar fi good morning an mele ye. Ole fi o ese au fi good morning ya. A bia tu sava mo. Se yo akur vai nga fo. Se good morning mai sa mo. Amen. Amen. Hallelujah. Ale tu malo le sawai. Ole tu malo le sium. Ale. Ole tangata ne tau talatu. Koe kasi lau minguki. E full falatai. Full falatai. O le tinar falatai, o tamar falatai, o koen mam falatai. Full falatai. Ai le ola mai siu. Ai vai le saule si tamalo fai le talafa mai. O le salva le tufa mai le ya ato me alofa. Ai te ufa alongo tamalo so vai. Pai mai ala ai ato me alo fa lela tu fa mai ngol valele. La tua ta malo so wa ina fa tali me pa u ye la. Pa u ale ato support malo so wa yalulo. Ai te ro la fiuchi mo fa ka di ako. Kere lo por ale ako le fa ka di shu. Ala wa alu mo ta malo so wa ya. Ta malo na le tu mai nei shu. La tua fa ya va mai so wa. Ave la to shu. Ai fa tali shu mo te por ale ako le fa ka di.
Kalo fai asium. Kalo fai asium. Kere lo para le akore fakari. Ya lo wa abere el fai vale ako asium. Malo, tai. Tai mano. Malole. Ole alo siba. Ya. Kalai ka marsawa. Ole. Lo matua ino ya vai lua. Salu. Male to inga ngoi atu tanga le vau pa mata. Ole lo matua leo vai lua salu. E uso male lo matua leo o matau aina. O se baba la lata. O matau aina e whana ua le teine o ipu. Le mala mai le tu malai mai le sunga ya laudi. Ala matua vai lua. E whana ua o mato tina. O aula mana yo uso mana yo tu whawhine le. Ya fionga ya lolo ngō mai i Salani. Ya male fionga ya tu tanga le vao. Joana. Ya male wharetua ya mo wena. Vai ono. Ia o leipu nei, ele seipu e awala atu so se mea. O leipu e awala atu tato ainga rfas. Na lo, waf tai. La uli, o lo ainga nei sium. Tai. O lo ainga nei sium. Ai fai mai le tu se ngā luenga. O yai. Fai mai le tu se ngā luenga le taimina suluia ai saula le malama lamba o le atua. Ola o ye pe saulo ni sawanga. Ai sui alo saulo ni malama le tua. O ina sui ele ngana saulo ile ngana sanga ngana ai saulo ilo na taimi. Sanga ngana saulo ile taimi na ile fasio tangata. Bale fusio tangata. Ana failo ele li. E alo e avelona ino longa e suafa lona inoa ino ese. Ole ngana wanganga i saulo, wangana i le suafo Yesu. E leo koe nganga saulo i le fasio tangata. E leo koe nganga foi saulo i ave tangata i fatpupui. Fafkai saulo. Ngana saulo i le fatua tua. I le fatua tua. Ina ia vapeona fatua tua tala ki saulo. Malo, vataile. I le tala ina o finga ngalo Yesu. I le laulanga. Fatotua, lauli, o le siva nei, a vai lua, salu, ma tu tanga le vapa mata. E ala atu lau ainga, e o mai sium, e ala mato siva, e a mata, e le lua afetala. Malo, lo vaftai, mai se Amene. Aleluia. Ka mai se pese fa umi. Ya, lau fa fonga la uri, lau kauranga ngai yaso, mango, ya, ko loto le lei. Malo fa kekele ya sawia ngasa sama sasa wa makura ya yuli ya sawia lalango malfamamol le yaso ya manatu ele utoi mamau ona se mai leo tatu tawatanga
Ia fa to fi ma dia fo ile nei vai ngol tato fa moi. Ma ga fo sia ko vala kiki. Ai wor fa umia ke ne pe a ko o riskemi. Ya ma lo fa tele de fa mo le so. Yo aso fa penge ile ya se ka ka ile fia velo ila ofe. Aso upu maso sa fia finga. Ya aso le fitala tala no ai ma le faali le loto fia. Ya e fa tino ile fa mo le ne. Ya so ma lo le papale. Pa io le finga venga le tama fa tono. Fa le tua mai se le mau lungo le ne ya so. Ma lo le tawata i ma lo le unsai. Ilo ko ikele. Yo vai de ko kikia ma umangi ka pere al foko ake sulkas. Kai kai siaso. Ya leo le ata pena ma lie melta tu ta moftanga. A fa sauni mai ya sose misa to mata. Fal tua ya sose misa matafa. A to mata a fa sauni mai tua to le afoa. Tuita lili. Al pia ia marefa alo tele. Ya, fa mai le tala le tamale mai matang yo ki fai popo. Place. Ya, fa tulo lava le tutalanga le, fa tulo le pa ia male malu au fia. Ia lo tulai. Ia oi, o au o sose, ia o temisa mai falatai, so mata mai vai sala. Ile meolo vai singango mua lo au mai ele suile le sunga ya eti maiava ya maute tua oi ya wotu lai mai le type oi au sio ainga lo au fole la sui mai i mangongo malo sunga ya au apa au ya ai wo oh ya le sunga sui forma fetalai se tau musa tau atuni tulanga maulunga langa la titile se le lo tua ya awe ke popole awe ke ya vaenga ole ale meu foa i mai e tama kai ya foa ya tu mole fas ya lo fsilo tama o ele fa umi o lo ngoa a fa mai ya o lo ngoa o so se ala la fanga ya lo wi o so se ala la fanga lo no winga ya o tat ya fia fatasi uma tato sui los fun maleono fas ya alo fa mai tu lai mai tato savai ya tato sivai manono ya tato siva lei fa ftai oi banawa tu ya fale tu ya Green Valley loto tele o mai tato siva tato wipu fatasi ne chu malo ya se mai bakpaki mole tawanga makamofie amata la wipu liba salatala vai fa tai sose tai le fa moi malo le sauno yo malo walo le so sumai makala mai au se mai ka kosiwa fakasi yo Vale. Sí, mamá. Yo. Malo sose fina ya po sose mea po sose la fanga ya malo fa aftai ya ile fa me so kala malie kala walo le ya so marka ko fa moi yo ngai kala malie e kauso so ma ngai ko ka ko fa moi ai fa aftai chili tatou te sua matala noa ya ai tatou te sua i lunga o
tātou wanga whatamali ia ma le tātou wanga I masani ai whawhatai tele le angale lei ma lo fo I le whamoe mo le so ia awa le angale lei ma le au fwai ia tole a fua tuita lili ia olo wawa no le nei ia ona so mai lea ma vaele ia so mai le ia ma fau pizza ia e uma lo le koru lea ko e lima lo I se vai le laka mai li kai kai daso ia le ka ki fieva ia Manatole au le to ya sa seina sa ma faing ta o le tatu wotnu Samoa. Mai lava ile. Malai va se I paia le film pulito. Ai pa wa le paia ma le malu le fainga wenga. O lo wae malu to we ai le nei. Mo te fo yo le tofu o le ho. Ya me se le fainga wenga tofi. Ata lo fa le paia le fainga wenga. Ata lo fa fo ile paia le lau. A me se lau fitala inga le fonga le aso. E yo Samoa, yo le anu nu watuia. Manatu le ua umo na sa le tele o ngasu o le tae au. Na le to yo isa whamtalanga. Opa ia o Samoa, ua umo na tu lau pua. O le mafua o lewa o mangoto. I le to e sangole nu le ina. O lo iai le u foe le loa. O le tatu watunu. Ia, le lantung tafa. Yo ilea. Fatalo fatum lo fa lo pe yo lo fa ngal wengal pe yo Samoa le mamalu le lo fitala inga le fongo le aso ya me se fo ilo to fa la vea ma le mamalu lo to ofisa yo Samoa mo le fia ya lo wingoa to le foto italili ali pia le nuu le unwenga fa le latai ya ole la falsiva le to fa mtala talaina le mafu angol le ni aso Samoa wo tosi la fia le to tu nga o yai le tatu o tunu e wi no tosi la fia ele ai o tele tu se me ele au yai le tua na to te si la fia le me o sa wai malie a fenoa le tofa Samoa ile o pose lilo aya o maia se tu ma se fa ali le memoni le sta lo tongo le tato tunu uma le me ele fi malolo tato te le to fi o tulo na no fa penatu o mo ile fi o pa ia le tua mana tu la fono mala na ami o ton si tau te ina ile me o ia ilo tato o tunu le mata tia o fa inga fa te volo se tulo lo fa inga luenga o lo wa ia ile le tato o tunu si val nei o wa inga uma e vo la inga sa fa itu ya fatalo fatu ai salfe ai mai se ai ngasang ilau ia olo tina o le ngatai ai ngasang ilau ia olo tama ai ngai uta ia pia melea de ulmoenga ole mai se tato a fatasi se so swani ia mol ne foi fa mo fa pe foi le fio anga fa la tai ia au e inisio ia nei mota ia tato si vane ia mata si val tala tala ma lo fa ftaile fio ma tole poa tu talili vale tenga sa uanga ya soya kako kumalo maya isa si we ka no na kai alu kwa de manga patera ya su mayo tele maya yo Lalo
Hey, ho. Alo faftai le sasa. Faftai sau noa. Ya malo foi le fambo le ne yaso. Lau kling lau fion ko le foa. Tuita lili e wan fambo le so. Ya vaele. Ya olo wa noa fa aulo le nei. Lau klinga e po lau fionga. Ya po lau sunga foi le di fai au malo malo. Wan fambo le yaso. Mangako le ngai aso lea wa aku ele kaukai wa lea wa ka oko le peau lele e mai le paia ma wa lunga o le fai ngaluenga kofi le kua sul sunga tai sunga le toina faton ai mai se le paia ma wa lunga o samo poto le ne yaso ai o peo no motu le pa o silafia i lo tula yatu o vaele o te sau mai a fioanga o le fangoli i sa maunga o le nu o si o tama o lea o te mtai mai ai a lo tina o le lala fanga o lauli i momuano u fa malulu atu le paia maua lunga o le ne yaso ona wa e manga lua maenga leo te iai ole la fionga ya tuila epa sailele o lona fale tuo e tau songa tina o lona tina molo tina ai mai se vol tina o si o kaseni lai tuo mai la fionga o lauli ole e fa malulu atuai wa ole mato wai na maua ma lo ta seni le malanga me ni kaso o le ma te o mai e lango ia le fast malo faftai o le fesi o lau filifilinga e te manu ai o lau filifilinga e te malai ai ala na o le ala amata le masiva o le fa malu lo foi le fionga te telefono le fionga e sunga ya tawai ia o lesi famoli lea o uma na matala noa le ase me maua ya tau ai le mato itu malo ga kai fo maunga numela lua ia o paulavo se me ua maua nei mal to lua mal fanau o lesi tu ole a wala tu le tu mai tai par mia ya firme ai mai se foi ole le li fai pule ya to lupe ia ole nisi tu na ona to silafia ole sunga tai fono ole kalesia e kafakasa ole lupe fa lele le fianga o lauri ole ala na ole ala tam fa toi si ole se me o maua ia so soani le fas malo falo la faftai malo faftai le tanga fa lo wa ele wal fa bo le so música sawia ya sumai mkala mai au ka ko siva fagas mai tato waya yuli Yep. Ya lama til pasamos.
Malo faftai taile talinga vaele wale kalinga mal famol nge yaso ya ole ya ole sunga le iloia ya pizza mio ya ole te falo ina la faloa pe o te la foi sabilia wa lele uta oto le upea wa atue foi tautai no mapuelo feloa mal matila le papa ao le pa ia mal malu sa mo potpoto so chungol fatonu ya taina ne foi le fengorang pa ia le tuam patua ya mese sa mo potpoto ya e momono fa malulu so anti masiona to lua na faleo ina mua le siva e tawala ya ama tauta ia wa ole olo grandfather ia ama tauta ia e uia na ese awala e faleo ina ia tato ipu ia tasial angam fa moe ma wa u te malanga mai no fale te lana o ma silau no fale ni sini ia ai morsila fia ia le na le upu maltala al fatino pese fulu tala pe dua tala ya bia le il melo fatino kai le pulne ya kang wasa tawala ile sunga ya ngasata valio ol no fali ya na tolu ano fali ile tetele fatu ye tono fali ne na ol fatua ya sustina fanga fua po tupola ya e voi se uso fareti e malanga mai sa mo lo no foi atia e no fo male tu fino il mato foi pule ya ngasata valio ya lewa fa wala il mato ipune ya so ya fa manuia le li o ame o matato fa ya ne ya so via le li ya lo tangata tai ai la il mato siva e tolu afe o ye tolu se la tala na lo va tai pizza ya mole fa mole le yaso lo fai taulanga lo voi mole lango kwal fa moi ya kako moi ko ali ya le rumoa ma kako kumalo ya vaya kako siva vagas sa fa ftaile so noa ya malo foi le fa mo le ne yaso ya se o manu fanai o lo ava no le ama ya se o manu fangai ona so mai le ma lupe matasila fui mono ama e lupe matasila fui mono ona so mai leo alo matama whanau ala fionga iai ala fioanga i whala asiu wala ka maiku mana maungafa malu wharkor uma loa siva ia e tolu ia sau loa markako karinga sua ia au kokoe i loa manga i siva ia pe koe wha ia o ngā pō i leo le wha mwemole so muona fata lo foi pa io lo finga ruenga ya me se foi lo fio mar te telefono mal lau ya male pa io lo tatu ainga o una tu te le sau taluai
o la lava e saunga le mua si sui al mātou. E le inisi o ele o o fa msinonga. Ia mor sila fia o le tamal nei o le faifai aso o le ua mea asa ma le faifai isi. O le tu malone o lo tu lai pa le sa ftalaia langa aia. Ia fa ftaia a tarsia ai fai ma o ngai ia sa mo po a wa malolo pe fai ina fa tamari ele ia masesi e to afa he cha pipila ia wale ropo yo la tora asu langa aia ia langa aia ia o le ala wo sau e fai sei ia e ta wala i so se tu malo o so soani tatu ainga ia melale ia lava se fai se tasi ia a matala ui purtor se la tala malo fa ftai tai se mu fangai ia wan fa mu mole na yaso music so we so ranga le krenga ya fa seman panai ya war fa mo le ne yaso ya le wa saudi mai ya lupe matsila fui maono so mai le ma walo matamfana ule fianga fale asiu so mai itua ya tia soti so mai itua te vanga Mikaele Yosefo yo ka ko fanga le la so mai ma le falo al tele ya la o fionga lupe makasila ya lo wa no fa aulo nei o la o fionga fui maono moa pa ia Samoa la uleto ta apa io pa ia ona wa no kwa ma vivi o sa ma o fainga e no wat te fe te utala ne ya to sa no le fionga ya to le fo o le nganga na e mana o le ufi a fe le papa Samoa ole upu alupe matsila vai tua ya ngalo koko upu la vale toa pai Samoa ya ngalo koko ya tulai mai lo pale na ole la fera siva e ono se lauta la Malo fa tai ya sa no ga fionga ya lupe matsila fui mono mai la fionga wa ngalwe fa le tulo salomo ai ga sa tale ava manu wa le fionga ngafta mai mtala mai
malo le sau no e chol tama matua. Ya va pe foi le maulungo le chancho no. Fale la taima salani ya. Lau fkelengi sale wa ngomo. Ya po le fa ko kanga wa apuluma. Malu ya ki oele. Malu farkor ya. Lua va ngofa au lo nge. Wa dai ngo ma vaenga. Ya makua nge. Afkai Muenga, ole vangoa. Ya mua nga o vakalofaku le. Pai ala silasi Samoa, mai ai ma nga kele se o lava se piko kiki o ngako mafuka ngai ngei kula le aso. Mo foi o vakalofaku ya o falu penga. Lo ka ko mafuka ngei aso. Ya ngaku ya le lava le mo por pau silfia. Ya Orngai kanga kula ya e whakawha alawa. Mai leo ko whafonga le sa muanga le ia o alum kam whanga u whale asiu. Kei. Ai ma Paolo ngai ngu. Ki whawhikaya koe Paolo mako ngu. Ia whale asiu. Mai marko sila fia. Aga le ngai Paolo le ka ngu ngai whamoi moi. Kei lawa. Leo whawhikaya koe mako Paolo. Jos Paulo al makawangu wale kawile Paulo ko fianga. Mar Silvia Samoa e fai lo foi se vai. Yo vai que sa mai fale asi. Ya o lo Muenga. Le ngu osio kinga fala kai foi le ngu osio. Ma le lawa ke sua fa mai fala kai le ngai. O ke le va ngongo mai le Muenga. Ya o fakakia lava iku ya. Langa o anga ngumua. Bari e o ko anga le so ha ya o le ke le o ka ko ba ku masanga ya ai o ma ku kula ya se fai se ma ko so soang tai fa mo moi walo mo ka fa nga u ngai mu ma ko le o la fo le ka la ngaka be o ko Silvia Samoa o ma ko mai kasi o ma ko faku kasi o ma ko fa mo moi kasi o ma ko loko kai la ma ko ku fa kasi la kasi ale ngo ma ke o mai ave fale asi a fesile sa mo je si o mako feksa wa kasi ale ngo kika ua oi fale asi ya la le kalo mako mai vai so mako sa ai me so mako sui o le ko au mau ngei o fa pe o mako sui le a ver fam singoma ale ko fa ro o la foi ya no a ver fam singoma e o mako la ka ngaka ya la le mai so o le po le lo ya la kul makoka o se lo ya va ko skari po se lo ya la va bo isa mo ya wile la makoka mfaya ya o ke va la wa ko le makoa ya mkalam ka va ele o lo pul pui ai ya ma ya va mka mapa o ia e sa o le piko ngu le o ko fa ori kai o le mako fa le lua lo ya la sa pulu malala ri ya le farko sa va o amul fisla o la ko la ke pui il ko fa ori la le o ma ko sa le mai ai ala o kal pa va ya fi mai nga sa ai la ai yuli ya pulu o farko mo sa va fisla ai yuli ko yem Paulo mal wal ka ko mu alo que le lope fies ma ko pe ma kale ma ko si se o kilo que o pusile nga mai ka me ko ngu amakal ma ko si va ele fasi ko wa fea malo afkai lo que le gagai por lo que le foi le vamos ya vale fa bo que ya su mal falcon amai como no va fa mai sur cama pa ya peso lai ma polo malui cago falcon ya yo vaya a buscar la malla out cago sigo le malone capega malone loco bu malone loco acubu malone foi le fai caulanga malone fa ya
Saunoa, Faftai Sansa. Ya malo Faftai le Fagukanga le Vangomo, ya por Klingfo ya ngai. Ya marka kongu fale siu, malo le lalango, malo fo ile famemo le so. Ya wa sa o ale kala le wa kau ya ko la sori wa o ko faya le mesi sidi ya o le ko esea le ngu e poko fakas ya wa maka ngo fiel fa mo le so lo ko masi vai mar kala mai au ya wa mo lunga le ngai yaso ma lo fa aftai ya fkelenga ya tia soti a mai ya tia soti a o fa solo mali mai le kako ka mafukanga ya mai ya tia soti o nga so mai le ma te vanga Mikaele Josefo ya pe mai ya tia ya o malo fa aftai lo talai ngalo moanga fa mafonga ta molineas ya o te fatolo ga tu fala le a fa nga pa ya le tua ina tofia le tua ya fa pe fo le malu laulau afono ya malpaia samo potu ya ole nu nei o mataut ole mo fa le tasi ya samoa ole fa malunga foi le malo ole lava mai le ftalai ngai le to tama tu ole nei tu malo ole ftalai ngai se wa muri facile tu la i mai tu malo ngai nga numela lua ole ki a ko inga ole i ku malo ngai ko kangi ya wo sa we fai se ipu awale talai ngai ase wa muli ya ole toto foi mai vi ole ainga nei ono mana tuai le ya oia ni so tongol fale nei mai ale funu tano se pa ia punale ya fio ai le fio ngal lilo maya pato ole tato siva nei awala tu le ya talai ngai ase wa muli ya mai tu malo so to rua ma se ai ngai ole fio ngal nei o tu malo nei ole safapito ya fia me ia ma safata lua safata mua ia wai ni so safata mua ma le fionga le palmia te mai tai palmia fia me tato siva ni la fai ia amata la siva ile lima se lau tala malo mau aftai soti aftai lang lele ya music sui alo hoile kapinga con pamo mo ke yaso ya yo mai mkala mai au ka ku siva Ja.
Ia, o lea wa whaftai mo le sau noanga. O lea atu i le tātou sunga te whono, sunga le lia wao, ia la vea, whaia se wha mangalo, ia o na alo leo le teringa o le sua i le nei vaenga o le mawhtanga ma le whalualo. Whaftai te rere tua i lo wanga le nei wa mātou lata si ui o le nei wha moe moe, mātou taritonu lava se no lava oe wa e pso soani mai e re tonu nei wha moe moe. Ka fo i lava le inga ia te oe ta mao i lo wanga le nei wa e wha tupu le alofa i o tangata. E fo ai a wani wha moe moe. Au mātou wagaia fo le alofa o la o fio e ala me ai o tino. Na talia e mātou talo i alofa mai e wha manuia i la tau na saunia ma tā pena. Mātou ai mana tua atile e pēra o wha o la tanga Yesu, whaafitai. Amen. Ia, alolo i le talinga le sua vane le fio le tama fantono, vai o le whainga luenga ma whalitua, mai se o le mawalunga sa mau potu. Ia, pia foi le fionga le tia konko ina ma le whalitua. Ia, o la kakao singa pesi lea, a o alo ma le talinga le sua, ia ma vai foi ia foi, ia ngon kako whanga solo lea, a wale kau whai uinga le whamamole. So ma le whalo alo, ma lo whaftai. Tātou au sewa mole se mai ani pu me aina se lua i lunga i tātou whaili wha mole.
pe le karingo sua age le pa yo whainga luenga o lo kele lava le kako kau mafa lava ele i maua ni ma kau awinga sa kau mafkanga ya kau ngasia ngea lo au ya kai mori mori yaku lau kau mafkanga lo foi le anga le lei fa ftaile yoga ki a con coinga mal farkua male vai ole ainga wa kari lu ma fale ma fa soa le anga le lei le wa kari sua le fenga luenga ka ko fa kamar ko fa kom fale tua bai se foi ole paulunga I ka pau mainga mana go fa ko ko fia sa mo ko o ya lo ko fa kau Fafkai kele le ma au le fa loalo fafkai le anga le lei wale kaulanga mal fa bo le so ya sa kai vi sa au liuli ya o ma ko e ka boli boli le ya o le wa kali sua le fa bo le ka ko ba kanga e ale lo wa anga le lei ma lo fafkai ya ma lo fu ka fa ili mo le fa fuengo le so ya o verso makukala ya ai o sau isa fai poi ponga fa rua fa kholu ya o su se fa ili ya fa so kai mai ka ko lau ya o lo ya ka ko fa ili ma o se pa o ka mo fie kele ya wa so se fa moi ya ma o foi nengalo wangele kringo sua Eo mafai lo aku e ingi se fia awa winga le alo mafangau le kuranga ka musika ya fafso kai le kako fea onga singia sa fea ngai male ka ingo le la au dingai kai au wavi ingo le li sunga le li fai fea ya fa pe foi le sunga le pasta o le musika le sa kai minga kako pese ya o le sunga le li fai fea ya ai sa fa ya o ngai fa kua anga le ngai fa kua le ka kana wani ia ana wo fe mi kai lu ma ka ko ya ai ma lo fa te tele mo le fa mo a ua ka lengi ma le fa mo le fa so la fa nga luenga ya ua manguia o ka yao Ya alo mali e pere karingo sua ya lele yo le fa fonga mai o le siko fa dia ya fe kau ya o nga ko alele ma sao ya lo karingo ko mo fkanga ya wa ready mai foi mal ko fa dia ya o nga ka ko wo ko le fa ungo le fa moi ya o te vanga Mikaele Josefo ya uma te vanga Mikaele on a so mai le masunga le li fefau ya Reverend Peniongo pe mai a te vanga so mai le ia mafavai ai ono ia so mai foi le ia male Capital Town ia o le faputonga le Capital Town o le fast support ia mai le kalesia au pa ia waso ngatai ia le kalesia mamona ya o le lato siva sa molea ya ko faranga pe a mai ya le pe a mai le le taringo sua ya ma lo foi le kako piko ngui ke portau ki nga lava le mamau ya le lava o ki dia lo mai le sunga le piko po ma le pristua ya ma le malu le kalisia au pa ia waso ngatai ma le titai
ia ua le fa'amoemao lenei aso malo le lalago fa'atasi ia malo fo'i le fa'atoatoa i le tatou fa'amoemoe. Ia e ua lava nei galo o lo'o matamata na nofo mai matapuaʻia outou faiva ia ua le fioga i le tamaitai palemia o le tatou atunuu fia me Naomi fioga le sui taitai le malu maualuga i le nofo a minista o le tatou vaega fa'aupufai ia ma le vaega fa'aupufai o lo tapuaʻi mamai mo mai matamata na nofo e pe upu e fai le moto o le aiga tauaana a o fa'atino le fa'amoemao lenei aso mai lava le fa'amalumaluga le tatou tamā fa'atonu suga i le tiakontoina ia mai se o faiva o le fioga le teiteifono fioga le fetalaiga i alavea fa'apea fo'i le mamalu o le laulau afono ua outou faiva sasa'a o lenei aso koe kasi ase kakou pese fa'alogologo ia oga kakou koe se'e akule fa'auau le kakou fa'amoemao legei aso sa moa malo le olasai malo tapua'i malo fo'i le papale ia ua le tatou fa'amoemoe silasila atu ma le vava'i atu ma loutou silasila mai e se le manaia o pe o upu fo'i e masani ai le tala lenei manaia uso ae fesila fa'i le tala lenei ma le fealofani ia malo le tauata'i lenei aso malo fo'i le olasai ia ua fa'amoemoe ma faiva o lenei aso Vai lava lo tatou tamā fa'atonu vai o leu faigaluega ma faletua le maualuga i tapa'aumaiga o tamā ma tinā matutua e fai ma sili'aga o lenei fa'amoemoe mai se sa mo potopoto ia malo mo faiva fa'auau o lenei aso
fai mo e ko ai mangule fai nga malanga mangule le mai manga kua alu mamu mai kama kua awe ke fefe loko ke le oe na lupe le afalele ki ke ele fini ki ke ele pia kamo e sabule mamu ia ko anga le loko ko anga kakalo awe nge ngalo na kuspa ia oi se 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 awe ke kangi ke makaula ile kuole langi amaro si oe le koa kaule kaua mo samoa ia wakena kau kuana ke ulu moko maloa ngana e sa weka faka faya kuya Aftai le faili, aftai foi mole. Le aso le wa mai tau atu le wa pare nga wau le tani ngol sua nei pa ngol aso le o foi nga lo tofi le tua e mai se foi pa io tatu wainga atu tu le tua sa mutas na to e papa ve lo tatu por calambe ona le voi to to ana si ve se lo na si ve to la le ya sa ni mai ya sa sanga io te vanga Mikaele Josefo ya va pe io le sunga le pai fe au o Reverend Poniono so mai ma fa vai ai ono ya le ma so mai ma capo tan fa sepora ya o to fa le fa solo mai para la fa time Ya, waftai le noi, la sunga pola naso. Mo mo on fata lo fatu la sunga to ina faton. Ba ia la fo nga lo tofio le to mo la fatua. Ya me tfoi lo fionga tia tung to ina fatua. Ba ia sa mo pot le yaso. Ola le to e pasilia se tala te vanga le yaso. Ole ma o mai mo si o tolo. O ma o ma tele fas ma te slow. To slow ma o ya ole nganga ne ya so pe no sa no tai au yo ole alofa lava ole alofa le wa laina vi fight siva ya ole olo wa fine fo ya olo ma paolo ila tali o fai pule le ole atinu wain ya lo fine na dasina ala ma sa va mai ole olo to lua sa ma ile nu le ola ma lava ia o le tamaleo mangele le tulai mai ai e uia na le loa le au moli maule langu o le lima sfulkala ia au ke le lo pola le lima le langu le lima sfulkala le nga ave ai ia le la fai masiva le ya amate le tasi le afitala aftai ma lo aftai te va aftai le ngale tai fo le ma au ia fio mai o kala mai au ya o mai ka waku wa sa ya lo karingo sua ai lo fenga nuenga yep away allo
malo le sau noa, malo foi sa fa tu sala. Ya wa fa mol ne yasu. Lau telinga ke vanga. Mane pa yo le ngali. Ya, ole vanole lo su le fai au. Ya Reverend Penyongo. Ya male fa no tele. Ia waftai atu le whongo le aso mo le matou of noa. Mo le silifia le au fia le nei aso. E le oa o le whaiwhiau. Oa o foi o le si awe whiau o le whaiwhiau. Ia o le ala leo le tuatu le awa man whalualo. Whatulau le paia whata wha le malu nei. Sua lau sunga le toina whatonu. Malu whaltua. Paia e lau whainga luenga tofi le tua mo tau whaltua. O le whala na ta ai mai le langi. O le whasonga o ao ma le atuao, ma roro sai fumanuia ma le langi maa. Ia e tainane le paia o Samoa o potopoto le neaso. O le tuatu, tula iatu ma le whaloalo, ia e whaleo le sosoane le sunga le whawhengainga ia Penyongo ma le whaltua ia e tofi. O le sunga ia Penyongo, o le konga mao io I lava ia le sunga le whawhengainga, ia e olo mao paolo, e uso maa keinge ma le whewheau. Iwe, oi, se fa sa o la tala, e uso le fare tua o le fai au, ma la teine. Ia, ole, mangaya I or kumor ka kumafkanga, o manku ai le palo ka le si e ka le si sa fai. Palo ka le ka le si e ko inga makua la ko loku, e fai ma ko miki o le lo for fai au. E le os ko inga le ka le si ko inga fa kongo ko inga Samoa. Te te le to ina lon tofi o no lea. Ele le fa po por coinga. O lo le asamo mo le lo for fese au. Sa lo to ina tu si le lo fa. O man ku si le lo fa. Fo le coinga fa po por kupe. O fa po por coinga fa po pues fa e vai nga fa po por coinga kupe. O fa ku nga fa se lau. Fa ku nga kol se lau. Mar fa ku nga lo se lau, mar fa ku nga muri se lau ka la. O or kai me au ele la wele lo fa. Ele I mafaya fa po por coinga le kupe o le coinga fa popo. Ano lor ko inga laule alofa fa uma laule alofa fa pe lor kala ko inga. Ole fa yo lo to ma au ala le to singa o tato matua fa le nganga le ne sa. E fa se la tol se la lo se la mo se la tala. Malo. Ole la test ile la polar va ver la ko fa popo. Fa popo pe fiel menga. Ole sunga ya Penyongo pe un feku ya sumai yo tato uso I tonga I motu I tonga I vavau. Ia wo foi a vau ia wo momoli me lo foi fas o le mata le por suma fa fenga ele afeka la le ale ko so fa popo kai lava malo le ta wanga fa lalo yo ko ko makua ya sumai matala mai au na to ai uri sa wanga ka ko makua fa le nga so ngale ni fiao ya leo maua mai le malo telo tonga ya ai tato siva mai
malo sa malo sa noa. Ya mai spat tele wa le sa noa ngane tatu matu falenganga. Ya leva ngoi ke va ftai taluana matal da to fa moi o ke diva yang o ki fa do se si da son ngai ke masalo wa ole mo ki fa do le o ma ku si va ve fa wa le la so ko ma o ma sa pe pira ya mor silfia wa o lo ingo o se yuli o te se yuli mai sa pale ya mai yusu ya o se tina e sa mo ngu ka wa ma ale sa ka wa ia au se mana mea ia kenga mkamkangi mor sirfia Samoa pa wale o kenga le se ele mau foi le ala tunu fa mai nga malo ia o ele ngone manga ia la ngola kenga nga ka wa ia manga ia ngale ia lai lo umai kenga mkamkangi ese se ele mau na avese o se yuli anga pa uele ulu ia le mo foi se yulu kenga le ia o se kolua ia esa lo se yuli in makam kangi ia ma fale la tai ia mnatu ia lofa mai lo uma kwa ku persiva fese wa la malaya o i ia la makasiva lom kwa lima se lautara ma lo afkai fa kai kolega se yuli ma kwa ya kona kui ya bango wa kua wa ma mo so Vaya buscar en Bella Caco, vaya Yuri. Tío Samoa. Yo voy a hacer Yuri, me percua. Vale. ¿Qué le apioa? Malo le sasa malo le so noa ftai foi le sasa fatu sala ya ole sasa nga le fionga ya siuli mal fitua tawala le ile fionga le fai pule ya le atino ya mai le tu malo flata ya malo ftai siuli malo le lango fa ftai fa mo le so ya la usunga le kopo po le pristua ya ia o le avanoa nei o le tatou kalesia o poi o aso gatai ia leo asu mai sunga oi o le sorry o le sunga ia favai ai ono ia le o foloa fatalofa atu le paia ma le mamalu nei afiafi mili patia se kwa o kilpaki ia o te sau mai le nu le fasta ota ia o lo tolua e sau mai Mount Red ia e tu sa o lo nga fai antu pu mai nei Mount Red ai na fa na foi solo le sipito lon tua ai o la lo tu lai te fa tu lo watu le pa io la fa nga ruenga me sa mo pot io le sui el nei tu malo o lo tu mai le chapipi ia o lo uso ai ono fese a sio tinale o lo mtawama o le la fa famsno me la le sa wenga i o te talo te so soni mai
si ka kongi lo ia lo tawama wa fam si ia ka kia ainga ia ai la alo famosa mo ai ona e fai ngo fia la vai te ole sunga ile ilo uso ya sua pe avange il matunu o su olo tu la mai apo on semo ile fala lili ia ole uso tu ofi fo ia tia ia ole ala te bava ia tu ia ole fal tu ala vale fio mai asua so se time ia mat feido te fa maru si agora na le vala molea male sunga minsta ia me se fo ilo tu ma fale nganga ya sime ona ia na fa na mo lo fo tonu fast outa ai on nel tai au sa uso e fala nga ruenga le no fa mo wai se le ni mo ne yaso a ola tu o la nga sa mo e fa nga ruenga fa mai se malie o fa tu e sole so tale la va ai malie no ta ai malie mai sa mo ne to ai malie mai nei ia una tini fanglang o sangi tai mai le mo wai se na fa se le ni le a matai le usival ne fiafi ai ole te talo atu sa mo wa poto fasto uta o I tonu ale fa maina ma vaele tupu no ina ma vaele tupu tapulo aia a tonu I la se a maila pe te sino fasi pito la vai fasto a maila ta la ta to si fa ta sai yo tu ala tu la fiong fimono et sa al ta si von ne fa me so le to in fato fa ftai se ma tu fie fa ftai lo fa ftai yo no van fa por de yaso ya lunga walo songa ya vasco ves el país el kaulagi lo fa ftai fa vai ya pole lo fioga yono telinga yono ya wa fo ile fa mo bole ya so ya lo sunga ile paia mal paia le kalesia I Cape Town kalesia au paia waso ngatai ya o lo to wa no fa au lo le lo sunga ile pikopo ya pole priest foi ya ole paia ole kalesia malo ia ina chau mamau ya leo wa alo mai lo papau ya leo ka ko fisila fai wa le ulo ngafa wa le u ngafa au le anga le yo le tua hip hip hey malo ia o te momuaro faftai le sungare le msio tato waso por fonga tato waso ona le me fu le au te mafo fo ye so tuturua ma fale mare tlenga no manga so tuturua am salpo ona matua pele ya lo chelo le ia a ne yaso ia o te mare tua le upo foi le na faya to tolo marifi le na fa pekia am tangi atu sa mau avero tumbu tamaya o sa ta se lu o ta sa fai to lu ona fa pele
O le tātou sā ua whauto o tele nei aso. O le mātou siva. Ia, e leo au o se pikopo po au o se peono tau silfia. Ai o mātou lava o sui o le kalesia skriso lau pai o aso e ngatai. Mai ke potang. Malo fa. Ia o mātou mo foi nei. Mo le tau silfia. O le sa fai lava la tau siva ta itasi ai tu malo peono la tau nuina. Ia le foi lava e le mātou le ngona. Ia e fai se mātou siva foi le tau era mātou. Anganga la molango le mātou foi tu ainga. Ia se fai atosia o tu mai tala le kiti lea. Ia ase yo taratala no umbia waru no pa ora no tute. Ia sa ye no ngari masalo po sile fia ni sila mati tua e malanga mai le tule i sabai. Sa ye le fale lo foi le o le ngari foi le o fipe mtomi. Ia ona malanga lo le finge e ave ya popo e fua. Le fua foi le tur fua lunga e fa pe. Tur me lunga e fa pe. Ia na tula fina matilo tilo ile tula mela por potoruna eu ia fa mai lora tala atomi fa sul pauna ia foi malor fina la fatta de toina fale foi atu lo ia toina e vista men boi mai fa sul pauna fa sul foi tupe fa mai toina fa sul pauna fa sul foi tupe ia wono for toina fale toru ma fa lom tua se matua e fa vasi tele e fa fiana fa mai ar tala ale alum tu oya au fa tu dai fa pope ato oya tele no fa fa mai toina sa wa nga fo lo me lo no fo toina fa le paren ele mo tari fa mai toina fa tari ato so la tu to sa we aro tu toina tu polo fa mai lo inga lo fa wa fu na sa wa toina fa pe fa or mele la sa wa dai sa sui no fa mai toina sa pa pe te dia sa famaya lum tua luma tot famaya ina tar fa ya or melana ya ai ole le sa fam talanga yo oi tulanga masadia dengan ngana la tulu ya ore ko inga sa va les ko inga ka ko ya le masalo pe ai so to sabi winda le vilo na o me lunga sa fa tu ina fa pe finau le manu malo tu samala tu la fono yo auto ne yana vilo na sa fa le sa utar no me lunga e sa tele foi la tu no va tu me afi mo tu tang sala tu se le vilo ya ato no lai mai ar ta tu ai ngar fast yo la mo ri mau le ato to ai mai sa ta tu ai ngar fast wo ai itu tono na mato ainga boleh so fia lo to lua yo wo ai o na minga la tala boleh so fia la ngar wenga boleh so fia ya me fai no da o le tari nga re fai un ne fu sinonga o le leisa ta me fai o ta fia mau se tala le ma se tala mana ya le fu o ne yaso le ala me o mau tonua ya o ro ingoa o fai mata wesele ia o te sau le tu malo le mate so ai male fongraso ia fasto tai ia po tuila foi na o to se fia tuila mape ia po sa vai foi ile mena farfa ia tu mua ia po sare ma foi sare ma mua ile mena il fai pule mate ngo fatas ia ai ile nga foi tela utala ya nena lima cara amatel siva ya siva nei ya o tala watu ile pai ole e kalesia mai ke botang ole e kalesia special pai ya sa ngatai ya sumai ya ole na le afetara malo mata siva ya aftai malo va aftai vai mata tai la galilei ya malo foi le fama bol ne yaso kasi le kanga alu ka wanga siva ya soya ai foi levando vai lunga o tumu what you feel le total ya tato rui fasto sai ya voy a buscarlo vaya out
Malole, Lord Sasa, Malole, Sao Noa, Malo Mata, Malo Mesido, I Mau Pelo Malosi. Why, Koyinga Kai. If after full touch of Calicia, my capital town, ya wale Famamol and Yaso. Ya Ole Siko Fale, Lela so I. Ia o makako o akule ili si ui ma le kauwha ai uinga o le wha mole so. Po asa tau ai, a mai a po asa tau ai, e o na so mai lea ma whasa valu a lefa, a mai a whasa valu a lefa, o na so mai lea ma le lofi, toi tā. Ia toi tā po toi tū wha ma lulu pe a whai unga le sa o le wha le uino le suafa ma le wha lalo. Ia po asa, o lo wa vanol nei men falo alo ya mo no o fastai de fonga de aso mo lo wa vanoa ya e toto pele pa ia fata farmar a fiora fa na to fiole tua mo to fa tua na ta foi leo pa io samo io tu langa fa lupe e te tono la to ia fa video pa ia samo le o iso leo ni le ato na vela mala per fa memor tato wa ga le so ala na lo tu lai pena si la fia fo le tato a posiva mo le na o sa wai foi fai la o siva ta wala foi so mato sui ia fa sta ile tua ro ma o fa me o ro fo fa feta la iso mato sui sa ta mo fai tu e ma se pate via ile tua ne aso o a pena to si la fia sa fai la o siva ele ai manisi o le mato tu malo sa ia il posiva le sa fai mo a sa fai la utala e chao pipi un malo mato tu malo fa sa le angu me la todo e ui ana he tau pipi au te taritonu e fai ele tu le va venga e pe ona yeri tatu fa mo e tatu le la o pane me le suio nei tu malo fa sa numero todo ile fonga o tatu malo samo e ala fonga vitala le sunga ya pari ma lo fa tai a lo sa va nei aso lo sa va nei aso e mana tu ai le upu fala i au ale al tama fa tonu ile aso le o tatu fai mai wa so ore pa ina wa loku na tasile nu Samoa e tau lago le tatou fa moe moe be a fai tasi o tatou loto tatou te fau pele pa se o ina o mai le atu le tali o tatou mana o ngale tu atu ile ma Samoa o la tala ya te o tu lo le pa i o le aso o tatou o le awati pa e le o tatou se au solo pa e ia le va inga na solo le pa a tatou Samoa a inga fa tu ile atu Samoa o tatou o vala wina ile atu e ati le pa ya vai se patsi e solo pea ai ati pea tatou la ngol tatou vala wina na ma lo fa tai a tu atu ina o le ta otto ai le manuia o le atu e le ma fen tatou fa mtata la ina fa ma le ina yo tatou loto pe atu la i mai ile fa nga ma lo o mono fifilia le atu le fa tu atua ile atu Samoa o tas ya vi ia ile atu ne ya fiafi ma lo ma o la usiva la ta wala di tatou ai nga fa tu atua i Samoa le sunga te mai palmia ma tatou pati Samoa le ai nga fa tu atua ia ta wala atu la usiva nei tu la aso ma au o po asa leo ta ai ma le fioanga o sapali o lo tina o fale atiu ia o matu ainga ia mai afenga ia amata el masiva ile lima salau ta la faftai hello faftai po asa ta ai hello faftai le le
Tei le fa moi male la langoino le yasu. Ya. Fale atiu saba pali. Ya lewa tato siva nei. Eu na fai lo acho ele. Tu ya kuasa. Sa malo sa no fa ftai la sunga puasa mal feltua male malu tato no ya wale famo vol ne yaso ya fa sa valu wala watu male nganga fa lalo ya lo wa no nei fa sa valu alefa ya wale tato fa moi Mai festivalu au leoni meitua ia le alofi toeta ia ona sauni mai ile itua ole Kinge kuai St. Mary's ia ma pe foi kai keli malanga mai kinge kuai St. Mary's ia ma lo on sai ia fa kaya mol mako ngoa oke mengaku pa ia mamado ngi yaso ya ole ale ya isa maku fam kalanga ai ole ala ole kulai onga ole fia so kau au ma fia so sangi foi e ala ile fam mo so ka ku ai nga fa ku ko ile ku sa mo gas ya o unga nga ma o mai ma sha u baby red and blue like ko yo oh ma unga ma o mai e kusi se ma so son ai ke o fai mai so ko ro le ai ka o fai ka siva o le ale memo ya por fo inga leli ai ma ma sagifo so se me ma ke o e ma ke o ko fai len ma fa ka se pe o fa ka o e ko mu ma pule e fai po e sa o fai ka la ilunga e la unga ko ma fai se ka la pe o le so ngai o me o ma la ma ke o e ma lo ya la fa la ile me ma ke o e la unga me makeo ai pau ani ole asu e wo malo il mafaka un fa ai o kikiro kunga ai ole la kikio le mase le ge fa il masi na le la fome e pepe le se ba ka lo sa we fa ole me la le pepe ele ko ye asu wa ma ngoi lunga e la ave ka me ka wa anga el mai pa ka o me ka ke o ai e amor sine fia ya olo wingo alefa ya o ke sa mai le fianga fala kai o lo kama ya o lupe matasila lo to vale ya sa fa so fa ngai fo ya o le so fo le ai no so kama de o ke sila ya o so tina ya o le fale vai fala tai le fino o le alo so sa ya le fo te fa sa valu ai fo i ai nga sa fa sa valu ya o so o to lua e po sa o pepi ya o le fianga le sa ftalai le fo sa la ya o fa so fa ino ya sala ya o siona kasene o sala vai mili le sa alu fo ile katu ainga fa totua ya le ala fo na ma o mai ya support ya o siona tua a yo faniko sa so soani tua al matunu
Faniko to paia. Le ke luanga go foi. Ya. Ole ala na no mo elo sia me nga le ala o te mita. Ya. Ole a fai masiva. Ya. Faili ole amata masiva to se lauta la. Malo va chai puasa. Va chai ya por la unción lo que parecila. Ya, mane tua. Ya, vale, vamos con ya. Ya. Vaya vocalo, vaya ao. Tato vaya yuri tato siu patas. Sa malo sa no ya le lofi toita ya olo wa no le le wa le tanto famu moi aftai le pula tasma ale yaso molo no ya le vale la vale pa ia male balule su le sunga faton papele lo le ofenga benga le tua ne tula ai famele tala le tamalo sa tawale sa tutui e afoi le oti fa lu ses ya masalo la ma to mi sa tawa ya le oto tula e to foi luma pe o amo le ati le asol nei o le la fa pe on tala ngia le sunga faton tai o tulai ona usu ma sia usu e fai se siva ta wala si o mātou tama. E mo iwa fai langi si o mātou tama. A si o mātou tama sai tono palimene. O ia sa fai ma fai pule ma le tu ma lo le sa tawa. O le ala ma natu e ma le uso. O le a fai le siva. E ta wala si o mātou tama o manuoto e ta siui. Mai le a fio anga o rufi rufi. Le ano a maa. O ia fai se fai pisinisi la ulo le mātou e tu ma lo. Ai, o ia sa fai pule ma le tu ma lo le sa tawa. O le ala mātou no e masio uso. O le a whaile e le siva. E ta wala si o mātou tama. E lima se lau ta ala le mai. Ma lo whaftai le agalelei, whaftai le fuai. Whaftai le toe tō manatu ngā ruenga le lei. La sa pau whawai au wata e au manuia. Ya, kako mui lupi lupi ma ia po amo a maa koa. Ya, se mui e kakara mai au. Ya po le kuma lo kot. Malo whaftai le lofi, te ol faltua, ia male sa anga matangu fie. Ia, lewa no nei ol maftanga o Kingi Kwai o St. Mary's. Wale le pa ia le mama. O le mama. O tatu laifu, ona ole.
Ole, nisi auso St. Mary's ole tono le malu nei. O fate ia. Ona o fa pe mai. Sa if you face mato siva. Ole ala. O te ke kolo sela. Wa ve aya o masoi. Afo ye. Fa ye sa mato wipu. Ta wala tu lele. La fionga al palmia. Le fionga le tu mai taia. Fia mena omi mtaafa. Ai mai se ia le fatua ya ana rosa tu. Pona vea nei ma ya tu pola, pona vea nei ma Minister Finance. O ana rosa o se tasio o tende tuaia St. Mary's ma tu auto sanga fatasi. O ia foi se tama fa na tono la moe vai moso. Ia o le mato sivala e tawala le itina lava le tono le fast. Malo, chai langa le leng. Le ala fasa mo fa pea. E au le ina ilawa tina. Sa o le leng. Ia o le ala, o le mata fa ya e ala. O le mata siva le. Wa tonu wai manatu au so. Fia me male. La fionga le palemia, pa pera fionga ya tu pola na rosa. Ia le fionga ya leota tomata. Ai mai se ia tasi matamua. Ia tina uma ta tonu foi ia tonu foi tatu tele lo ale bala ole tua o lo no foi mai foi ini su ia tina e o foi le fai pule lumana ia ole ale batu siva tele tuai uma sen Malo, sa o le leng. ia mata siva tele tuai sen beris ile afeta la Malo, va tai mai spat patele. o mai lo siva Ya wale. o le te fai la o mai uma sen no se tonu siva tato siva la Malo va tai le lofi, kai ma fonga ta moli o le maftanga I tene tuai St. Mary's. Ya, fio mai makala mai au. O le ngaka e au lo winga I lau. Ya ai pai ma auri e ma folfola me uma. Ya la ina ko fa kakala. Malo le sai li malo. Malo le lofi fa tele me se foi o le maftanga tene tuaia St. Mary's ia por escopa ia malo lava le fa mo le so ia wa ma wa lunga lo ko wanga le si fa foka poi le fionga le sa fa pito le pale mio le atuno ia me se foi o le no fo ato sala le vaenga fa fai ia walo to fai va lo fili masasa e ala I fe au manga luenga o puno no wai ile a onga I Samoa. Ya, ole toi siva muli ya lea le maua lunga o Samoa poto I ono tato fa solo atu le taua lunga ina o fa mo le so le pa ia o le laulaua. Fono, ya, tau le papa, ya, su maya matala maya au, lau o fionga tau le papa, ya, Vector,
Ia o lo wa no le nei. Ia po lo fionga fo yo le tasi o lo ia. Tu mati e ti el tato vaenga fa fai le fati o le ngako Samoa. Ai fa pe fo il kako mafkanga malu ngai sini Australia. O lo fina wina. Le to mai na fa so e le atua e ala I fa manuanga. Ma lo fa aftai. Ia po le fai pese lau I loa le kale sia me tisi. O le ta ia lalo le to so me popoi. Ina ne ina malo I le ia. Ai la lape ai le va tapu o mai o no tu pai loa. O le ava fata ma le tau pe le toa. O e longa ai le fa songa I ona pai lo loa. O le upu le tua ia mose. Ka kala lo pe laue. Ia. Le whako ako wa aisa o ka kai ngoia mose. Ia, upula tino, ua whesanga I sing oula, ua so tuli so fata le mamalu le vai moato. Ia, ta oto la ia whaafale oto pa ia sam whai ngā, o te le ngafu tau lima ina, mai le anga tonu ina fo ilo neto ngata whaatau wā, ina ne I lape pe sasi se upu po sa tala, ia on whaita wina lea mamalu le moato. Ai ina le umi. Wa umi mita le yasu. Moa wa umi mita le lofo le tua, wa mafai ona aulia mai le yasu. Paftai le tua. Lua. Ia ito tele ia o mamalu la tunu po members umo o le fast supporters group. O las faraile le tene na ato yaile na usia le fast supporters group le fast full wafe o members. Mai o le foi a inga ia e mo e tele twai ia la fai o members o le nei a inga I lo isi group o le lalolangi I le social media. Mai vi ia le tua I le nei whamanuianga mai e to tolu ia admin wa unei ma to lua o loi alala mai New Zealand ile but anyway o lesi me o te mivitai le la fato a fa public atu lo ingoa ma le me o te sawi o te sawai wa o te matai sa la fai mai funga po tala papa o le foi maua o tala papa Brenda ia matai mai foi ile nupa ia mai o mita mitanga ia matau o le fofonga fetalai ia le nau to silfia so mai le I tumalo le ia ina ne umi te ole lava se me ale o kele ku ia ai fa pe a fai o tou o lo yai I to tonu maftanga le fast supporters group international a fai o to foi e so mai le tumalo le fa sale anga number 3 le ye le fonga fetalai a fai o to foi ia fonga po ia me le se o no sa tuala ai le tele no upi ya sa tuala ai o ta tu siva le sawia faftai malo aftai lo fio tau papa ia ole kasi go si o te ai mo ka ku su ho ye wale ka ku vai ka fai ia malo le anga le nei ia le pa mo le so ya kako buko ngapo ya por kako kumalo ya supaya mkala mai au ya wa au wale po kala yo mauka yo
Malo amo se pat sele. Wale sa sanga pole si besa mo le fionga ya tau le papa. Ya malo foi le angale le mare tau la langoina le fa mo le so. Ya manatu le o tato wo mai ile fai ungo le fa mo le nei yasu. Ya ole ua ole asauni mai le sau noanga fa Samoa. Ale fionga le tia kono toina le telenga ya to manga ma le faltua a mai le telenga ya to manga ya ona so mai le ma le telenga ya to filau ya po le fionga ya to filau ya ole toto ale ya ole te olo al tato mafutanga ma le falo al tele ya mo tele atu le nga fa aftai ela oftelenga le fe mole se foi la fionga le tei fono tu sai mal proclamei no le tato fa moi ma no fa aftai fa ma no foi fa talo fa tu ila usunga ile ma fa tonu la usunga taifu ya me se foi il paio la fenga venga mo to faltua ya me se foi il paio lo Samoa i tupu mai ya mata mai sawa se paia le loto pa ia foi mai malatele se pa ia fa sauli ya pa ia foi mai ai tai sam le tu manua se pa ia fili popultu o Samoa o le atunu wa umona tofi ya fa fatai le tua wa tatu o mai si ui wala talata fai u le tatu fa moi ya malo fa fatai malo papale malo le lango malo le tunu le tatu fa fio fai on tatu fa tasi ne fiafi wa mai at fo ile si fa moi tato posiva sa fai mo moli fo isa moa ile tato vaenga fa fai o fas tato lango lua se lau todos fu mo tupu afe e fa ta se mal se lau afe na moa tupe sa moa i mitiafu sa mato fai tau fa tau wina manisio o tu fa fine na moa ile limas fu mo tupu afe sala tupe Australia ya mo ile se lau afe na moli sa moa ale fu o tu ma au le nei aso le tangi mai o le tatu vaenga fa fai ono ofia ngai mo fa masinonga fa fita tele lango i le tatu vaenga fa pai ai mase fo i la tu lango ina le sunga te ma fa tonu ma le ofenga wenga ya ma no fa fita o la tu pulelea ia le lava le moto le pa o si le fia o lo pu i masani o le tangata ma lona tupuanga i o tangata fo i mo lona fa sino manga la wa amata mai lo matua ya lo matua e swafa mai fale alili o salangi fale alili fui mono sio na tu ngane le na alu le palot se ma sto ino fui mono vi inga a mai ava vi inga ya ile manuia le fa moi ya manoro sa mama langa i lunga Brisbane fa ile siva ya sa ule mana ho wa to tele foi me fa nei ya na ma to wo fa ile siva lunga ya lango ai le to ngange lo matua pe tai ole manuia ia ala tu ave fa msilonga a ma no la vel talo la i yo tu mo wala la no le ola tamale wai ia o wi o tu sa mai falla tai ia o te matai le angai ia mate angai fa tasi mal tamale ola uli ma tu chino fa le angai na ia o te nai fo i ma tu ainga ia o te ala tang mo ia e falva au ia o te matai la le to manga o le o te la e nei o no te fia la vo te tautala mo alo e fai mea ia mo moto silfia ia pepe no fai atu ole anai matu shota ia malauli a ole swafa tang moa ia matu shota ia male taman leo o wei ia po ole ia pe ole tasine li mtau ia shota ma ia ole lo to fine o lo china ia le to ina le o leo e fa na ua le tamalea ia ole matu shota ngai ta tonu al ta ofi o to telefon la tai wala lango ina nei fa moi ia e fa malu ruo fo i malu le tunu ia ele tu mele fasu ia te mato ia a to fa ngata fo i male au le malo
ia fa malulu pa wale o matou tala asu malu puenga to finga talo kau fa ia e mo i lava le saunoanga le topo le ngala umai la ngai tangata i e tua ia i tangata i e tua o le la tu te fatto ni mai le ao le malo ia o le turto i le lona mamalu nya firfiria ia tu ia i le tua a mai le tua e ma losi le memoni ai le ma losi se me le moni la tu fa mo le tua ia mai le tatu fa mo ia o te fia le pese nei o le matou nu o te alu ato se mea o te sivai ta le pese lea e le fia sivai le matou nu ana o artanga to te fia sivai le pese nei ia me le fale la tai sa langi fale arili ai no so to lua ia fio mai matala mai au ai mai se matou mtanga wenga ia o to sila o tia konto ina mtanga runga fasale anga le tula i mai le o fai pule ana ru foi le sti atonto ino le mtanga wenga malua ia ele i manuia o lunga i Brisbane la foi tau la mua ile sti akonto ino le flenga ia fiu o lolo i Melbourne la foi tau la mua i le flenga ia ape le foi ti akonto ina le so enga o tupe nei ia ai me so foi tau fai atu o no le nganga maulunga ia tongi fafola fonga ia fai tau tato pese hello ya fio mai atala mai o ani me o toi tanga ya fio mai atala mai o e la usibat ya mai ka ko wa yuli so wanga fio mar ya ko inga mar fua malo le fio ga i fare la kai e a fe lima se lau fa mo le o le o afe kale a fe lima se lau mo o limo toina fa tsaila ngale fa tsaila ma au tsaila au ma kolai tuma ya ko inga mar fua ia ka ko mui fare la kai misalagi ia pone ka ko kuma no a ko ya ama ia fio vai kala mai au le o faile ti mar ka ko ia ko inga ia tele wa sa sanga le fionga le tia kono toina ma le faltua mai se le malu mawulunga le fionga i fale la tai ia masalani ia malu ele mafai ona toe popoina i se famtalanga ia pe toe tau wau talaina
Ua uma ona pa ulu fonua me uma. Ma lo le fa mo le so. Fa tai foi. Ya. Lau fionga to filau. Ya. Ole te olo al tato maftanga. Ya ole tasio ole to fili ole to manu ole tato. Vaenga fa fai. Le futelenga ya ole fit. Ya. Le futelenga ya latino. Wayne ya. Leo le a fai sa anga le nei vaenga ole. Fa me moi. Ia whaftai lawa molo wa wanoa. Ia ai o te tautala lawa i le whaaloalo. Ona o te iloa e te leo i la tua tu whisili. Ona e whai usaina le tuangani o ne tangata. Ia ai ui lea. E te lea o peo lea upu. E te lea o le tangata iloa au le la au. Ia o le matou tuangani matua lea. O lea tino o whamuina Wayne Soalo. O le mātou tama e sau mai si uwhanga i whale la tai. O lea fionga lea ia taefu. Lea lai tango mua, taula papa, sewa muli leo. O lona tina, o le si uwhanga whale la tai foi i le ainga o lea lai tango mua. O le matau tina, e mai i vainganga, o le tina o le matau tina, o le vainganga i whaleata, o pisi la ola, Stanley. A o lona tama, o nuu whila wai, mai vailoa i whaleata. Mo le tausi la fia, o matau matua ia. Ia malo whaalo alo lava. O mātou mau te o mai vainganga e peo na sau noa le sunga le whawhianga inga o le mātou nuu. E le iloa mātou e ntangata. Ia e sa o lava le upu. Ia e o lalo lava e mawai malo. Ai whawhitai tele mo le tau whisoswani. Mo le a matala mātou siva e le tolu a wheta la. Ma lo whawhitai mai se batpati. Whawhitai lau whionga to filau. Ia po le teu o loa le tātou maftanga. Ia ua le whamamo le so, ia, sa moa kule maia. Leo wakaku na laka i siwi o le whamamo e. Tātou aia yuli sau noanga le whantua. Lea whai tūrangi, whatoni mai ana. Ia ao, tāpua i mai matamata nofo. Ala ua sawana. Fionga i le ni whekule. Fionga le pisa. Ale. Ya le atino. Wai pon. Yo. Sawia. Yo. Aftai le lalango, aftai foi sau ranga matango fie. Ale fionga ya tau filau, ya wale fa moe ne yaso, ya pole teu o loa le tatou mafutanga. Ya lau fionga i le fonftelai o le auto institusi o le mafutanga. Lau fionga fui mono,
ia o lou avanoa faaulo lelei ia o le faletua o le minista o le tatou vaega faupufai Samoa ma le faalolotele. Ia faafetai lava mo le avanoa e faafeiloa ai atu foʻi le tamatoeina faatonu ia mai se foʻi le mamalu i le aumalaulia o lava i faafeagaiga tau le lagi ua mafai ona tatou mafuta e ala lenei aso faapea foi na faatalofa atu le afioga i te akono toeina ia manisi o loo mautofi totonu o le ekalesia o loo fai ma faamuamua i o tatou olaga a lenei tulā afiafi ia vatu foʻi le faafetaitele la o tou lagolagosua e ala i lotou aʻau foaʻi ia e maisi o fofoga afiafia faaalia lenei aso o lea manatua e lava le tala asio matou aiga ia toe lupe a fai le mea silisili o le viiga lava le atua foaʻi mea ua foaʻi mai mo tatou toe faasoa atu nai o tatou tagata loo fia maua pe le fesoasoani e pei ona iai le faamoemoe o lenei afiafi ia o le aamata le siva ia e fai ua o mai mamao lava mai Samoa i le tupe se au tama e fai e lana siva e awal soasoani isi on tama e faafe tala lo faafetai lau fioga le faletua o le fioga le miska ia po le fioga le lifeipule ia lau o fioga fui maono ia salani panalili lanakaiai mapakasi ia fio mai a makala mai au ala lau sausaua lau miska faafetai le sausaunoa ia faafetai foʻi le sasa malo foʻi le foeina o lelei aso ma le tatou faamoemoe ia malo foʻi le lava papale malo le olusai malo foʻi faatoatoa o lea ua tatou tulalata le siʻui o le faamoemoe ia ao lea lava e folau manuia faamoemoe o le so ia viia le atua ia koe lua aga i siva ia e kokoe ia o gakakou iai le faamoemoe o le so lea o le a mavae ia foe ia o lea fatoa tau mai le fioga ia kaguvasa ia tolo ia oga sa tuatuanoa i feʻau magaluega ia valau atu ma le faaloalo lau fioga tanuasa ia paia ua le lalakaʻi o kaimaliuku foga le vai ia pola puipui ai ia le maualuga ia salmuleaga ia faafekai le luega ma lo avagoa ia faamalolua o foi le fas oga ua kaupega mai foi oga kua la aiki foi faamalolua foi o sau le ua la maeʻa le kou saviga ao lau ua mai ia o siga fesoasogi foi ia ua foi ia le faamoemoe le fasting aso ia faamalolua foi siga seleiga le kouselau ia fesoasogi foi mo le faamoemoe legi aso faafetai faaloalo kai le agalelei kaguvasa ua le faamoemoe o lenei aso
Ya, sausa ko pese faili. Ya, kako kumalo marka komu. Ya, wai ko sa ngome ko ngai la wako. Ya, sa mai wa ya. Sau so wa ngar pio ya kambasa. Taito Masa, Dawe na wa tautua penga lu tau mai, ya ai fafte tili lilango, me se foi lo au foi mare au mafola, ya wale fa mo mol tatu vaenga fa fai fast, ile nei foi yasu mare fa. Lalo ya leo tatu ya ile fata fiti ole nei yasu. La ufionga li tete fono, ya la uftelenga tawai po la uftelenga lavea, le lio le tu. Ya olo wa vano le nei male nganga fa alo al tele ya fa tele trainga le buenga yo solo ma va lu le nei aso fa tai le so mai ya e tu lai mal fa lo o te fa ta woina tele sa no ngata lo papa le na sa no le mo sola me wa mi mita lava wa mi mita lava ono le rofo le tua pa pena ko sala ngona wa ya cha umana tua fo le la unga ale missionary le ifiti le la wa ma to la sala tene ale fa punga la le o le mita le me wa ngutu lava le tua ono la na ona o yo ya to fa ngo fiel ma to in wen ma to in o mi mita le tua ila na ono yop ono fa to tua ya fa pena se le ngono wala ngono la vale me lu mo le tua ma le nga fa ma u la lo fa tai le tua wana ole le tasi sta to fa mo sa mo wa mo fa le sta fa mo la po o ma le foto e foi nei fa mo va ia lava sulo tino le nga fi me le nga fa tai no to fa ma lalo lu mo le tuo ono lo to wanga le fa lia ne yaso o tumu foi ne yaso le tato fa mo ele o tai fono ele o le to ina fa ton ele o le pa io le la te tai o le tuo to tas on manalo na nga o lu fia o tau ma pa tupu le tua no tau au ma fola pero fa tupu le tua le rofai ya i kupito to te mena tua fo ile talanda na ese mai sara elu mai kupito ma le ano le oa esa fa tupu le tua le ya lo rofai ya i kupito na to fo ai mea ya Israel le na la to ese mai kupito ma le ano le oa ono whainga le tua leo stasi la fa penal ni fa mo le ngona la le loto maulalo le mo le tua ma le nga fia fa aftai le po ia ma le malu wa fia sunga i fa fe nga mo to fo le tua le sunga to in fa ton e mai se le pa ia la whainga longa tofi le tua o sa mau poto pe ia no foi atu ele nga fa tauri maina se leo tawai ia lo to pa ia mo lo to malu
Awa tau sila i le tua mafuai on tātou penei. Mafuai on tau au mafola mafuai on tātou poto, o tātou si whaatasi rivi inga i le tua. Ma sa sao ai nei tupe tele, a wāre wha moe. Ia, o le rotula i atu, ia, o le mātou tuma lofo i ele o tu mai ele, lo wha le tonu pe ana sao noa le uso o unga. Ia ele a whainga le mea. Vai pe ana, no wha longo lo i le, wha le tonu ole, tātou mālo le amatanga mai a ele tai whae palo. O wha longo a pe ia o whoringo o wha le tonu tātou mālo. Mele nā leino o te whialu le te tū le mea a me tonu. Mele o sawe o tū le tua lauri. Lauri an mari atoa, o se tasi fo i o tama whanau o nune sa fotu. E peita ia e leo langolango ina al matonu. Eo i o lea i e pule ar tangata i alon whiringaru. Pau lava o lea whaafitai le tua. Le wata ata mai a ata o tau le lei al tato whainga malo. E a tau no e taulu tolu ware whiringaru le tua i. Whaapasino i a maisere. I a whanga whaupwhai i a tonu manui a sitaini. Ia. A nei tele na wase talale. Peitai fono. Ia ele tuava i a mana. Leanga ua whainga tāwhai na awar tai fono le. Ia o i tū le wae to wheo tū mai. Pei ua ulangona whai ua u tia o le waiangia. Le whai o le whionga i atu whilau o tō tōri. I le si o tū. Ia le whionga le ngā whatasi i le si o tū. Ia o le whawhitai. Ia whionga nei o le tū mālosi mai lango lango le mātou lau lau. Ia o lo tō rua e sau mare nu o whato. E lata mai a ia pia. Ai aru ia e lua vai aso e te savata. Ai o ne. Ia, a se o tō rua la. Ana whanau se vai le nu o papa ma mau. Ai le io o ai ai. E na ola ana ia i o whato. Ia o le. O le afa whine o tui malatu sa ili. Ia le se o tō rua. Ia o te sau mai le nu o sa foto. Ia ma le nu o le whangori. Ia ma le nu o paia. O nu na. Ia pe ia sa o ia opue. Le titia ia o le la aula o tangata. Ia mera le. Ia la whaini masiva me se o tō rua. Ia wala o tō i se o tō rua. Ia. Sai lau. Sa uia. Ia mai e te sa sa. Wa ese asa i lau o ia o le sa o tamai tai o tui maratu. Ese tamasa i lau. Tamasa i lau o sa tamai tai o fui mono. Ia o sa i lau le i ua whatu. Le sa tamai tai o tui maratu. Ia. Ia mai sa i lau. A sa sa. A le lau pa yeruri. Ia la amata ta siva le lua fe lima se lau. Au lau ma mea o dai. Malo whaftai. Sau ruanga i le. Fionga le te teifono. Ia, fio mai mutana mai au. Lau fionga le pertua. Ia, ai yuli le mai ulunga o Samoa Board Poto. Wa le fato fitio le famo i moe le nei aso. Ia, fio mai makala mai au. Tato tu e sisiva fatas. Au o tato iei le si ui o le famo i moe le so. Yo, yo. Yo mai, yo mai. Yo, yo.
sala. Ella lo fue. La ella mika i Samoa. Simua, yo. Alu. Awe, ya, simua. Esa sanga ya ka lugar fa mo so fa ka fiki ta wagar ka ke si lu to lu fa malo fa tai li sau nang lo fiong el telefono mal fatua ya le pai ole ma lungo wa fionga tu malo malala fanga ya wale fata fiti o le fa mo le ne yaso ya ele to tauselu ya la ile fa fitu leso a wo malie le fa loalo wo malie mata i vava ai malie talinga e fa longolongo i sasa anga fa tausala ya le o tato ya ile si uyo le fa mo le so ai le ka wo lunga inga le fa mo lo ka ku ka mafa kongu o le whaka mao le mafukanga ma lo le whaka o koe le nge yaso ma sangi upo le akungu le u whakili fue o le ae a wau whaiva fo lau i le so whakili lau fue wha e lo kako whaiva le ala wha e lo kako ka mafakong a o upo e masangi iai le kaukai o le ngā kaifale e leo le laua mangu a le fa muri aku pala waku mo le fa lo alo ka ko ma fa ko ku fa kasi ko au mai se paki ka wa lunga lo ka ku ma ku fa le nganga fionga le sunga le ka ma fa kongu o le fa ka ma o le ka ko ma fukanga ka ma le pulenga ka ma fo yo le makanga luenga au wale fa mo le so Mako ka puai sa mo le nganga fa alo ka ko wa yuri fakas wa le ka wa lunga leso ba lo foi le so mo fa ka ilava alole fa te utai lo muenga ya ba luo tatu ainga ya audio dia stai me va tu se na ngona le yaso be on sa no lau ya wa Arwani ya so te fia siva. Ioe. Aua. Ule anga me whai ngā ruanga. Ioe. Au mai masi o to lua. Mātala vauru ngā ruanga. Ma lua suru iwa nei tau sanga. Ma ngā lua lau lotu. Ma mai o mā losi mā vai. Ya au ule anga whaia vai nei taimi. Le lopo le leo tau singo ma uere ulotu. Ya, pole mafor ngā ruenga o whea ngai ai. Wa e palasia i vai. Ya, whtau maneng ta oto silo matua i onu vai. Toa arua vai aso talun te mai. Ya, sa tau ka mutau na tuli ufa le tonu. A reo fo e lo ma uia e fo le teimi o te o ai format. Ya, ne yaso, ya. Ele tau whai loa ma ua e tātou nofo. Mai lisi ta maono mātou nu, ya e saoa. Na mo mori mai loa ma ua i rima o Mount Druitt, le ai loni ma a inga. Ya, o leo o tausi ma ua e leo lotu. Ya, aoro ma ngā ruenga foi, ta ruana ma ngā rue. E le tangoa silo mo tua isi alofa, o si o mātou nu. Ya e, whaasoa e a uru ma alofa. Maria ai o lana mea watu ilo na lima e whail whaatau mea na
o va ai se tina o le leisole ai se tina e le lei maria io la me vatu na o se mea ia fisiri mai vatu leo se tupe la fona o masau ne farmasi ala o tilo mea ia pe fia se mea ata o ngai ne yaso ia dia o lo mutua ta lo faren fai nafi la le sau tupe avatua ia la fai ta siva le ni o maainga o ngā le tua ia tatu ainga i Samoa whatuatua Samoa o tasi ia o tau mwhaingan neia ni vaenga o New South Wales ia soa ni lo tau tangi mai tu samare wha moe o whainga malo ia o ruma peo le tua manao mo le talo wave mai se aso e mo waito file mu ia o mato ta po iatu ia fia montala fia ia tu samare alo fai vai le yaso ia tu samare wha moe a lo fatu ainga New South Wales ia tatu ainga i Samoa ia manu te leina faiva ia hangare leile tua ia mawalto file mu ia le papani pomu ia peona mele no fai mai eide aula ia le yaso ia fa mole ma aulotu ia tatu tanga luenga lo fenga luenga ia o ma ainga o tou ai longo to ese mea ta lo fai alu le yaso to la fotupe e wala vai alea e mau pena le yo vai o la ta le ni lo siva ia to fa le to no mai malo mo tua ia e wana o vai se sapa me ia la fai ta wala ia maria ia o paua sa o la unga le fe au sa fai ta wata vitam koriata la tua ta vita ia tu mata marve fe la tua le ma ta wal mauru ta vita wala o tu lo tua ele se mauru men o muri u me sa wale ta sa wa ta lu mai ya la batal tu ta wolunga le asu maria ya lau ya na to lu afera Malo faftai, mai se pati Samoa. Ya bara watu so to dua vai dia. Ya martato. Papa ya ma sila batua. Ya mai faltato siva. Ya fionga ta konto ina marte telefono. Ya mesera o fenga luenga. Ya o ta walunga le yaso. Ya yo fa moe tato maftanga le yaso. Ya malole no le fiong ele sungele ya polotoina ya sumaya bakala maya au Samoa kako kawalunga le ke kako ke ainga ngafa kako ke peso ka ngafa ole kala le lei maleanga ngu lo kako payarna ulai mai kako siva fakasi kawalunga le mama gole so
kaku ainga fa pai sa moa kaku ainga le fionga te mai kai pare mia wa fai malo le kapua yu le wai malo fai wa ka ma fa kong par malo le lo ma kong Malo le sasa fa ftai le sau noa yo tatou matua fa lenganga fa tamao le tatou mafutanga nei awa le tatou vaenga fa fai tapu ai mai Samoa malie sau noanga fa loalo le sasa anga i lau sunga le tamafa tonu mal faltua mai se foi le ai uli le pa mo lunga le fainga luenga malato faltua mai se foi o le lango sa mo potpoto vi ia le tua wa tanto yeli si uyo fa mo le so ya ole a tau fa mo popole vaenga o le ma au malu to wanga le lei yele manatu e le si lore fa mo le so Telitonu e tale liwa e popo e si vai ma si taufi. Leanga o lea e mamaru kaue e fionga le kai fongo. E fiko i kongu e ai au auke o le whamu e mo le so. Pawa lea o le lango le whamu e mo le so vi ia le tua i le whamu e moe. Whawhikai le kapua inga mbao a walo kaku a inga whau whai Samoa. Fionga le kamai kai pale mia, sui kai, ma le ngofo a mi iska le maua lungor kako vaenga fai fionga ili fai pule. Ma le fionga le fonga fukalai, fa pele sui fa fonga le mauka. Ma lo fa kai kele mor kapo inga. Wae fai vau le so, pe upo i masengi ai. Fai vai kapo ia, ea e malo. Au kou sila maka ngofo. O alo faiva le paia o le lau. Sunga li ka mafa kongu le paia o lau whainga luenga. Maise o sa mo poko. Ka wainga mako wha piko o ngafa sa mako kalo se kaimi. Sa ngoa wha aloalo le fionga le kai fongo. Anga kongu wai sa mo poko. Anga kongu wai le kapua ngofo le kaku wainga whai sa moa. Ya a ole avangoa ya fa kai kele ile fionga kai fongo pa io le lau ya ile manga io so maku vai ela lango el fa mo le so ya karsia Samoa marka ku vai ka fa fai lango wa Samoa ole fa malosia le aunga upu le pese le kalisia me kis fi nga wa fiu awa ka ko ke fiu Koko ele akua mafa kupu ele akua le saumalu e fakuai malama mo akaya aka apel mafukanga fo lau ilangi ma so ifua manguia ka mafa kongu mal falkua so ifua manguia pa io lau fengalwe so ifua manguia ka pa au mainga sa mo poko so ifua manguia ki akon ko inga mal falkua fionga kai fongo mal lau ma wole malos ka ko ke la langwai se vai lege yaso fa kai kele fa kai uai umanguel fa boy ya or kala le wa mo fa ka wa ya wale ya ma ia foi se vai e lango ai le fionga le kai fongo mal fa lor ke manguel ka poinga i Samoa manguel ka ko mafukanga fa kai mo lo wa ngoa Ya, kaka wai singa pesi kasi fa mole se kau fa ma popo la kiki a singa me va venga le lomi foi le fia ngai lo maku e kai mi ngai lomi ia fa o mal fia le fiafi
kau ia male maopopo le galuega le ofisa. Ya vaftai na to lewa. Wa mai ale tom foi ngal lau lewa. Wa la ta pena foi le. Fionga ngaftasia pe foi le. Tatu te uloa. Fionga totoli. Ya la ala winatu lo to maau ne yaso. Ya na watu ele smatu fam talanga mulbuli. Ya na tu watu ele to ina e fa umar tatu waso. Ya le. Pasi silanga le fa lo tele vaftai. Ia whaftai la walolo avanua. Ai whafafunga ia.
o le tau maa au le nei aso. Le amata mai e tatou donations po o lātou na whesosoani mai. Le ala i tanga mua tāwita ma mata whio tina taefu e 5 se lau tāla. Le maunga le whao seu e 2 se lau tāla. Tawata e 2 se lau tāla. Tia whau whale o mawaenga anae 2 se lau tāla. Misa i ofi 3 se lau tāla. Lupe matasila pausue 2 se lau tāla. Samuelu komiti e 1 se fulu tāla. Fofonga o Papa Schuster se lau 1 se fulu tāla. Fui whalongo mai sangone se lau 5 se fulu tāla. Ngā ono Simeone Schmidt wha se lau tāla. Peace Filemo atu tol se lau tāla. Tunu mafono aito fele sauni wha se lau tāla. Samoa Otasi Asalemo tol se lau tāla. Siu Malomi Alangi Tāwana 2 se lau tāla. Liluma Yava Imeleta Lesoa se lau tāla. Katie Granfield 2 se lau tāla. Tasesa Ulu 3 se lau tāla. Maria Lesina Tavai se lau tāla. Tua Letoa Lino and Ana Rosa se lau 5 se fulu tāla. Sau Foiti Pasa and Amelia 3 se lau tāla. Nuuli fui maono, mai utulai lai fale alili 3 se lau tāla. Se yuli antilea pelas matalosanga na whanua pelasio e 2 se lau tāla. Sue ese tui, ainga le tai, mapalauli se lau tāla. Tui vai ti, Sinapati and Francis e 2 se lau tāla. Felice, sosoan mai le 3 se fulu tāla. Uno nau whainga, 5 afe, 4 se lau, 5 se fulu tāla. 5 afe, 4 se lau, 5 se fulu tāla. E iei fo'i lātou na wha o mai lātou le stala i le so. Whai mata welese e 2 se fulu tāla. Mana umi welese e 2 se fulu tāla. Olo nau whainga, 4 se fulu tāla. Ere today. O siwa, o sau noanga whasa mua nei. Sunga le whai toi ina ia Reverend Simeona, malo whataefu, 3 afe, 5 se lau, 3 se fulu ono tāla, 7 se fulu 5 sene. Reverend Nuo Sala Kauli, e afe, 4 se lau, 4 se fulu tāla, 4 se fulu sene. Reverend Tualangi Ayek, 4 se lau, 5 se lau, 2 se fulu tāla, 4 se fulu sene. Reverend Namosua Mareko, 1 se lau, 4 se fulu tāla, 4 se fulu sene. Reverend Sumeo Leota, tasi le afe 2 se lau, 3 se tasi tāla. Reverend Falani Tofilau, 1 se lau, 5 se fulu tāla, 8 se fulu sene. Reverend Peniongo, tasi le afe 2 se lau, malfit tāla, 2 se fulu 5 sene. Taito Tivoli, tasi le afe 5 se lau, 1 se fulu tāla, se fulu sene. Ngalua li Iloi, 3 se lau, 7 se fulu tāla. Fetau ima le mau Keneti Masina Lupe, 1 se lau, 2 se fulu 5 tāla, 8 se fulu sene. Nanai Taipisa Ulungia Filipo, 1 se lau, 2 se fulu 7 tāla, 8 se fulu 5 sene. Samoa Filipo Ulungia, tasi le afe tasi se lau, 7 se fulu 2 tāla, se fulu sene. Fepulea ai se mau mai sale aula, 4 se lau, 3 se fulu 5 tāla, 5 sene. Si vale ainga sale valasi mo mangele se kati, tasi le afe tasi se lau, 5 se fulu 8 tāla, 5 se fulu sene. Lua manu wao seine, tawasa, 4 se lau, se fulu 2 tāla, 8 se fulu sene. Taula papa poinsiana taefu salasu iwai, tasi le afe tasi se lau, 5 se fulu 5 tāla. Po tasi peleti, leo no fofua, 4 se lau, o 1 se lau, 5 se fulu tāla, 7 se fulu 5 sene. Ta ala fui maono, mai salani fale alili, 8 se lau, se fulu 2 tāla, 2 se fulu sene. O alo ma whanau ngā tai vai, mo la ulu ma posua ma pesone, tasi le afe tasi se lau, 5 se fulu 1 tāla, 7 se fulu sene.
Papale I fui maono, fase la walus fu fitu tala. Falea lili mua, tasi le afe tol se lau mal fitu tala luas fursene. Oloi Anastasia, fitu se lau sful walu tala, fitus fursene. Tau tua lelei fitu male ainga, lua afe tasi se lau onosu tasi tala onus fursene. Tau fete e niko male ainga, lua afe ono se lau luas furfatala ivas fursene. Multicultural Fast Support Forum and Baxter Healthcare, tolu se lau tala. Whangafua masieni, tasi le afe fit se lau walusu tolu tala limas fursene. Le lofi ayomata, lua afe fitusu tolu tala fast fursene. Le ainga fido mai sa fotu, tasi le afe lua se lau fast full ono tala luas full limasene. Tofi lau amosa, tol se lau fast full uiva tala. Leo Maria, e iva se lau fast full tala limas fursene. Ole afio anga I leo moenga, tasi le afe tolus full walu tala, tolus full limasene. Sulu ape niko, fit se lau luas full tala, fitus full limasene. Fui ava ilili le aula fui ava ilili. Lima se lau fitus full fit tala, male fitu limasene, fa tasi male full tala New Zealand. Fa vaina feiva ili tawai le lua, ono se lau full lima tala, male fitus full sene. Mano loto le lei, male ainga o tutanga le vau pa mata ma vai lua sa lu. E lua afe se lau luas full ono tala fast full lima sene. So se misa to mata, ono se lau fast full ono tala tolus full lima sene. Tole a foto italili ale pia, tasi le afe full tolu tala limas full lima sene. Va ele, mole a fionga le palemia ya fiame, fa pele minsta ya toe lupe, mai nga ngai whamaunga I lua. Tol se lau walus full tala, luas full lima sene. Fau pita mo nga seata vale lio, lima se lau male walu tala, limas full sene. Se manu whangai, vatau sili, tol se lau ono su tasi tala, fast full lima sene. Lupe matasila fui maono, se laus full ono tala, ivas full sene. Se lau, se full ono tala, ivas full sene. Fit se laus full ono tala, ivas full sene. Famaluluat. O lupe matasila fui maono, fit se laus full ono tala, ivas full sene. O aloma whanau, mai fale a siu, mo feso lai a puli tusi upu. Tolu afe lima se lau, luas full tolu tala, ivas full sene. Tia soti, mai ngangai maunga lua, lima se lau walus full lima tala, luas full sene. Te vanga Mikaelo e Iosefo, mole atinuu, mamangele, tasi le afe luas se lau, luas full ono tala, tolus full sene. Se yuli tawete, mole atinuu fit se lau tala luas full sene. Fa vai ai ono, mai fastu outa, tol se lau walus full tala, tolus full sene. Ole Campo Town e kalesia le au pa ia o aso ingatai, tasi le afe tol se lau tolus full lima tala, limas full sene. Po asa tau ai, mole a fionga le palemia, mai lato uma le fast party Samoa, ono se lau tolus full tasi tala, limas full lima sene. Fa savalu, a lefa, fa se lau limas full ono tala, valus full sene. Le alofi toita, manuo toita si ui, e ono se lau tolus full valu tala. St. Mary's Old Girls Association, mofia me, fa pia muli pola ana rosa matamaita I uma o le fast, tasi le afe, lua se lau luas full valu tala, tolus full sene. Taula Papa Victor, ono se lau fast full uiva tala, tolus full sene. Tanu wasa tolu,
tolo, fase lau ma le fata la, malus fulseni. Le afionga tia kon tue ina, to mangana nai, lua afe, fast full valuta la, tolus full limasene. O le nei ainga to filau, poin seria tai fupen, tolu afe, lua se lau, fitus full la, ma le limasene. O le tusi, fui moono Gabriel on semo, fa afe tasi se lau, ono su tasi la, fast full sene. I o le tai fono, la vea tawai e pa a mosa, tol se lau fitu su tasitala, tolu afe, fitu su tasitala, ma le limas full limasene. O le au fa inga, o siva Samoa, ono sfulu ono afe, ono se lau fitu full fatala, ma le se full sene. O siva Samoa e ono sfulu ono afe, ono se lau fitus full fatala se fulu sene. O donations po me alofa, lima afe, fa se lau, lima se fulu tala. O le sitala, e fa se fulu tala. O lona o fa inga, ili aso, fitus fulu lua afe, se lau ono se fulu fatala, ma le se fulu sene. O lona o fa inga, fitus fulu lua afe, se lau onas fulu fata la, se fulu sene, faftaitele lava. Ya tu fata se wao Samoa mai se patele. Wa lo to ma au ma lo to wanga lei. Lea ua longo fa fofonga ya ile fa mole. So ya la fuatu ile fiona ile taitifono ya wala na saunoanga e anga tonu wai le famu mole soma le fa lo tele ya o te tu la ile ava male minga tele sol tuina lo to pa ia mo lo to mal Samoa lewa ai fa ta mo soali inga ne yaso wa pa tini foi mala e nei tai au mo nei afiaf wa motiva foi upu e pa le sela ngona fia wa pa tu mulia le ranga fia ne pia ai mo mono fa ftai le moenga Paftai le lango mai. Paftai le tanga ruenga ne yasu. E lava na pau wa tuere mafa. Muri atu paftai tele lo lango mai. Paftai lo payuso. Tatu ainga lava nei be yano foi atu yau. Tala inisi yaso tatu fono. Ele nga fatau li maina e so leo. Lo to pa ia mo lo to malu Samoa. E nga sao lava le sao noanga sunga ya male toa. E tupu umatangata umo Samoa. O tau lava o tupu matamari o Samoa. Au tau whapepe ane lava mo tau longsa ia se tala te fono mo lau mo lo mato whatau wa. Ono lo tu sila i le tua. E nei afi pe ona iai ia wa a vera lo whatau wa e whai ma whongata mori. No le fionga le nga ftasi. Le fionga ya foi maono te porao. Ia a mese foi le o tato foi lo tusi. O le fonga tato maftanga. Mese foi le fionga totoli. Le fionga ya to filau. O le tato te uloa. E foi ia masui a mese foi le tato fatama. Le sunga to ina faton. Sunga ya tef. E mai se foi lango sua le te leinga ya le mwenga vea ya foi masui le lau matou te umori atu le matou nga faftai e ana foi atu wa motiva foi le ngana e fa leo ile nga faftai ono wa tumu le loto fia ma le ori e vivi ilava ile tua loto ma le nga faftai le tua o ia foi a mesidi. Wao tau pa ia Samoa
E te tonu ape o i se tala ala vea pene o iai e le mawhai an toi vai a whala oto. O pa ia o Samoa, o pa ia lava o ainga mo lato tamba. O tama foi mo lato o ainga. O ainga o tupu, o ainga o nofo, ma ainga o papa, ma ainga o te whaiwha. O leo songa e atu mbua mapule i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vau whanati. Ia taina ne foi sua ma le vai whanua, o fo mai tu lang sa ole ma sa le au bua. Ma le lau niu ne sa e rua. Whātui o le motu ma le la au na motasi. Le taman manua tene. Peri tonu apa ia na o Samoa wa whanga poto le nei mauta. Ile no fō le alofa. Apa ia foi whale tua. Pa ia e sua lau whaingalo nga tofi le tua o whioi o tala lei. Ale su mele su le to ina whatonu. Le sunga le tatu whatamaa. Sunga ia si meona tefu. Ia le foi e fio mai le fio ngal tia kono to ina on fo tasi o tanga ruenga. Niu sao e lese sifu. A le foi a fio mai ma su mai sunga e whawhengai nga taulang. Mo lato whaitua. O pa ia na le tua. O pa ia na le wa whanga poto e tofi olo nei. Ia mai se foi le lasi o Samoa poto. E mori atu le mātou nganga whaftai, mari ta elo mātou loto manga. Mori atu le nganga whaftai Samoa. Whaftai le tātou wainga. E o moni are ta unga o tātou la inga. E wā tere lava mea Samoa ta te whaalongo iai ma aru iai. Tele ana to e tau e misa. Ai ale tātou wai. Le ai ma se fuere. Ma se mea langa pe, langa vale se. Fina ngalo stasi. Mele mo mori atu ele nganga whaftai mo le nganga whipia. Nganga whamaro. I lo tau sila i le tua o tau amana i ai nei tangata whatau wae tu lai atu. Ia alofa le tua. Lo tau ma aure nei aso. E le mawhai e se mātou upo na tongi. Mana o le tua i ai o na manuia. Le tua e au ta mau ainga malawa. Na toi whātutumu atu meo whangau ngawina. O le ngata i se leni, o tau taimi mo tau awanoa, a o tau mawhafo. E pea na whai atu o le masino le anga leo le tua. E whaalia lo tau soifua ngā rue mo lo tau soifua au auna i le tua. E mori whaftai tele lo whianga tia kontoina, ma le whatua, ma le nofualo, ma le ainga. Mai se lato uma na whatosoani. E le tau mawhtanga nei asu. Na lewa tali le sua to ina mare, per tua. Leo fai ngalo tofi le tua. E mai se foi le paia o Samoa poto o tata wainga. Pato tua i le tua Samoa tasi. Haftai wa, taritonu wa, lau le leima, maria lo tau whaaloalo lo whiunga tia konto ina mare, per tua mare, ainga. E mamori foi haftai tele i la whairi. E oso ia Tangaloa. O Tangaloa o le alo taito i Manase. O ofo mai au au nanga e whaifua le tātou whamoe moe. Ia o le sao foi leo lauri, le mare toa. E ona ia nei aso. Mori whaftai tele Tangaloa ma le mai se alo taito i Manase. E whai tale fio taito mo nalo. Mai se hori talenga ia tau asa. Whaftai le tau tua, whaftai le gomna i le tua, e ala ne wha moe. Mori foi whaftai le se o se tonga, mai mo pēna u rofa tonga. Whaftai tele se tonga o le uenga tata wata. Thank you so much, my dear friend Tonga. Thank you for your available time that I just call you in a very short time, but you come along and take our things today, like starting from the service and throughout the whole thing tonight. Thank you so much for your time and your wife. Not only you come along, but you spend some money as well. So thank you very much. God bless you.
And thank you so much for your kindness today. Yeah, oh, the umaya yo yelfaftai. Ayeshe me wole o yesfaftai on the vai la wona. Leise me lilo si le fanga le tua. O le tua pulu tele na te sila fia me uma. Ia lo fongia le tua. Ia fatu tumu me o fanga ngawina o no lo to tula. Ia e faftai foi mo nei no fuanga. E o lava o le su mai matu fale ngang. Ia e u foi le tong ia a le wa wala mai foi au faftai. Ia mo na faftai mo. Ia moni la foi suma ya na mosua after wa le tele an foi fueta to fono ya sa ya after le sua to ina bo fam telefone ni no fuanga onore nei mota wa fa no ina mo tato fa moi ia muri sa fam telanga e tono lo tapo e mai tato wa inga Samoa no fionga le parmia no fionga fe mem na ami mta afa no dolua e mai se foi le sui parmia no fionga sala tuala no ya mai se foi lo fionga fonga fetelai mas sui fonga fetelai ya mai se pa io le capeneta fionga mista e mai se tato foi pule uma ya mai se foi o tato uso wale manuia pa fetai lo tapo inga ia na le manuia lo tu tapo inga tari tonu e mau anto ngā ruenga le leie pa soa tuai tato vaenga tenu momoa e ma lo whaftai lo tu tapo inga lau tau sila mai moa o tau sila le ma aua tato ainga New South Wales nei ia lewa momori whaftai a tari tonu lo tu talo mai ia o manuia aina nei whamoimoe whaftai whia me whaftai le tapo inga lau whionga parmia ia malora o sai malora la pale malora fa to o to mamana ma to tu ia te pele mu panga ma to taro le tua ia si time ona fa lora la mi tonu le tua fa mai ale ma to tala le mo le 12 te tele lo to tapo mai a or faiva ni sa ole se a war fa mo fia so soniatu tato waiga o lea ia aware pole lo soi fuor tato matai langi o lava me ia tato me foi lava o fai me uma ia mato tara le mo le tuai fa tele tato waiga Samoa ia mo so se tafore lo langi o lo mai mo mai nei fa mo lo lango ina le vaenga ale fas ia fa mo wi atu le tua pafta yatu lo tapo inga mo to no frutalo mai le o tau rimaina le fitus fulu afe le tupe o nei ia la fa penafo e no mori atu Samoa ia o alfa mo le tato wa inga Samoa le fiunga parmia sui parmia mai ser capeneta ia mo tato wa inga o mai Samoa pa to tua le tua Samoa tas ia la foi mes mato tala na fa o mato lo tama to ina ia le pamtalanga piano foi wa motivo le ngana fa o poise ngana fa tai o le foi si o puerto e silia tu fa tai na le tua si le fia me uma fa maria le tua le tua le ia soi fua mai maria Mai ar kaya sa yakin ba kay braço. Wa fa mano
te yo masa ya i mai ai o no garo pio ra kai sawa ku mo te ya pa ia mo me kai ma ku na wana le uia o a ma ku le uia ai kai pla e mo ya ku fa kai gele lo ko ma pa kia mo ko ma sha ia fa ku ku re ku me o fa ma oi fa ma ku re ku fa ka la o ke re ku ma o e ka se yo fa ku ya fa ka ke la ma le agua ka ma fa le ma ma ku ia o ko sa mo de yasu o ma ko ma o ma fo fa ka ke la ma ai pa mo re ora nana fa kai e fa fo ia ka ma fa la yo e por ku ia ke yasu a wa la se ko fa na ko se fa ko ka fo ai mai se le pa ia ai ba le ai yo tinga lo ko ka ko ma fa la ai ja ya ma la na so ama fa na ku ma le pure fa ko ka se ma ko ma fa la lo ko se ku amor ka ko wono ia fa na pia ke no ma fa la il capo kai kai ai mai se no wa fongo le mamma ka ma ka ma tua ia mai se foi malos pa kai la mo se yaso ko fongo ko le vai para moia ile lo fo mara na le le tua ora lo tanata so tua mai moia foi sa moa ma foi nga duenga e o le au le to e aloina le o nga sami o umona fola wa sa fa fetai ese ara wa fetai e bulie e te lenu au sala o usa foi nga duenga e morta to ta poinga ta to le faiva wala wi ta to fa mo o tongi pa ta u ave fa fonga le tua mo tatu ai ngai ye singa duenga fa le a u fa le nganga ye ile ne yaso sa moa ya wa ya ia ta ser fa afta o misiale de la u to fa afta ye tuai e tu rai mai le uso le sa uniata to fua after tele lava ole la penanga le ale uso le so statu fa mo lava ya mai afu nei o de fuole me le sa si le fua ata pena mai no po fa after tele lava ya le ngale le male fa matango e fia ino le fa mo le yaso sa mo el to fa le fionga te fono la ngale leo le yaso pe ono tatu fono ai ya ole a monato ye se temio na longo atu la ia ile tu lawo a pifolinga e to e fa mal malama le atu pe fie se tu pe o to tongi ia tatu loia fie se tu pe o to la ave samoa ele mfai lavon na tia le lau nei ia se temie to e fa silatu tu sai mo le to fai le fio ngal te fono mo le lau ya to e vala o fono se fia se sa ya e tatou te mafutai ma vatu se tala mal malama bo lo to silfia me la vane o tupe me ngulu ai mafutanga ya o matu manatu ele mfai no matu ale fai loina le angole afu mala e pe ona ma au ia ile ne yaso ole saunanga te fono pona me wo vai ele yaso e se lo to fai me fia ma ne ia saunanga ese o nofo file mu ai ele nei mamalu moni au pole tu no e mulinga ni ole ni foli o tu folinga fia o lava lea fa funga maia fionga palemia ya mare tatu ainga o fa tu sa mo tas e se le mata ngo fio ne yaso e mai fea
mai le tua o le whatupuina le alofa i hou tau loto. A upuia Paulo ia Taisalonia o pefia vatua. Ina ua maua Jerusalem ar foa ia lau Kerisano a Galilei. Mora popua ngā tia o Jerusalem. Matusi rau Paulo ia Taisalonia mwhai mai. Au mātou e tau anu mātou whaaftai le tua e le au noa no au tau. Le au soe. E ua alofangia e le li. Ua na whiri le tua ia te au tau nei le amatanga. Ia whaolaina e whaapa iaina e le nganga. Ma le whātua tua i le upu moni. O le nei se a fo i se whaafetai e mawhai. O na mātou pu ina atu i le tua ona au tau. Ua le ori umalava. Mātou te ori ai luma o le tua ona o tau Samoa o pa ule ta noa i le fionga le teitai fono a upu ia le nganga whaaftai se ase whaaftai e mawhai o na mātou tu i nātu ona o loutou wanga le lei e vi ia le tua o sa o loto loutou walofa o tangi mai Samoa e mana tua ia teimi o le polonga i Samoa whamai na e entu maro tai ma puea ma longo i pulotu. Se me ma nai tu o tatu ainga ma kapeneta o longo i Australia na mapu tai i lo auto mafatia le o mato so soniatu. Ala wharinga la angelu ia Paulo sa uia i Makedonia nei e so soni mai. Ainga o le tua o tatu o i Makedonia e tangi mai. Ma le mapu tai o tātou la ngona i o tau whonga. Le o whae e le tua i nei asu. Wha malo, whaaftai tele, le anga le lei. Le au tātou longo pui ari e peo nta watu. Se aso, se teimi ma se avanoa. E whaatino ai o tātou wha moe. Moe pau ai au nei tātou pei auto nei aso e wha i lo atu. Tasi le afe, o tutongi e le hola nei au lotu. Ya monia o aule foi fe au nei mo te akontoina mana ya o manatu laulau foi pese me alofa mo nei no fuanga o lo o tatu fa ngaina o lima se lau to tongi e tatu sotonga o au live le YouTube ya nei aso mai moa ma ya Samoa tolu se lau wa vatu ma taito tu sa e uian foi mai e foi fua ya o manatu le te fono mo laulau na se tawane ai o se me alofa ya ma se tolu se lau o tal sa ngatu ma le uso sa ngapatia fono uma aso uma ele misil te wina i fua fa i do tatu nganga fia no no wingo tatu pe out e ese mo de aso nei e luafe ta sit se lau la latu mo talo tatu tupe se temi tatu to e feilo yai ya o isi me umaua sa no fa afta ya ya te telefone ele to ya isa matu leo o alea ya o ya lo manatu ai nga fa tu ai no sa o lese sa uma ua sa fa ya le fa mo yanga le so fu ma le fa nau o tatu ai nga isa mo i le so mo mo yu nga le fta asisin tatu fu ya ele tala fe ngai ai tatu pese fa mo dia Tatu ainga, Samoa, ia whaafonga mai foia, fia mel palimia, ma kapeneta, i filia, tatu wamana ia foi, tatu lango, le aso whanau, ma le aso ifua, o le vaenga whai al fast, ia o lo tatu wai whatasi, ia manuia lo lato waro, whaiwa a whai o lea, ia tula i mai, ia tatu awis tatu whamanuia i Samoa, ia fia me, ia male, tatu ainga i Samoa. Geographer, please take the photo of the crowd, please. Not me. Yeah, to make that to familiar. The mayor of familiar nay, yeah, and tatu ainga i sini, mulas fanau tatu ainga fatu tua i Samoa, o i sini nay, mol tatu vainga i Samoa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Father.
Ya ora whaiwina ka tunga whtanga ni asu ia i se talo tala i leo le fideli. Yo fai so wa o Fasa o loto o mātou tangata i le alofa. Whapena foi ona te talaina a ao le nei a inga. Whatua tua i la wafio ina i atasi. Ma fōa i aile nei tāu langa. E tusa o le tangi mai a Maketonia. I la ua longo mai nei le mapua tai i. I lo rato fia maua se fesua swani. Te mai mātou te talo. Ua whaia ma le loto fia e lau whanau. Au mea ia na whet na saunoa i aile apostolo. Se a se upu e ma whaio na mātou whaafetai atu ai lau fio. Ona ole matala o loto ma a au o utangata. Wala au ia e whaapa ia le anga le lei whaitau langa. Whaariale ma whaamanuia ia i lato, ma whaatari tonu i lato. So se mea e whaia i lo suafa, e iai mau whaamanuianga. Alofangia lo mātou watu nuu i Samoa, ma fuafuanga e pe o na iai. I le ngalo i la mātou te talo, ia iai lo file mo, ma ia sa o loto ta ngata i lo walofa, a ele o le su ele ta ngata i lo na lava le lei. Amanuia le ia o fia te tala le file lei, ma tu amar fua. Kei tai saunga le mu i no fuanga. Ia manuia fōne nei aso malo loi, nei atu nu o mātou whai malo ai. Ia so i fua whaalo aloa, le tupu ta mai tai e peo na whamanatuina. Ia i le nei aso e nei atu nu. Lo na aso so i fua lo mātou ta mā. O mea ua le lei, whai mau vi inga. O ni mea ua le atua no lo mātou vai vai. Wha pale mai lo wanga le lei. O le mātou te talo lea lo mātou te mā. Ia i lunga oi mātou lo lava manuia. Lo file mu, lo alofa tele. Le tua le te mā, le alo male angang sa. Le i māso umae oi le whaavavau lava. Amen. Oh, no,
ia Samoa, tātou whaerau papatele, o tuia o tō manuia. O fua. Lei, ewa, whautu mai ane, sunga whaiwhau, ia, whiomena o whionga te teifono, lena. E tu tuatu i runga. Ia, le tānsanga mai foi, ia, tātou kueata whamole mole, ia pue se ata i runga i ipe a, mai ai whamole moe. Ia, nei, atu rana fua. Ia, te tutu lai whamole mole. Ia, mai se. Samoa tulai,
Talo palama Samoa. Now we finish our umalele maso kusila yo. Pakai lama mali kaele maso wangana. Maso lama lena. Kapo awako ile. Tajua mala kusotoani sio tato ya kuwa Samoa. Alo paanga